Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pat jok beuet nyan? Bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Nak moho jok. Pakon meunan? Oh, pakon meunan? Aneuk droen geupeugah lagèe aneuk yatim. Malam nyoe lôn tuan ka neuhadiri u gampông, peue gampông? Paya Dua. Di antara laén dayah, mana dayah rumoh ulama, rumoh baca Quran, masjid, lhèe boh teumpat nyang teumbus cahya u langèt. Nyang keudua, dayah nyoe asal kata sudut masjid, karena masa Nabi hana dayah. Jadi Nabi neusampaikan ilmu kepada sahabat di dalam masjid dan pada sudut-sudut masjid, sehingga muncullah dayah. Dayah teumpat tanyoe meunimba ilmu untuk menuju uroe akhirat. Nyang keulhèe, gampông nyang na dayah. Neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu khairan li ibadihi ba'asallahu liman yazkuruh." Meunyoe Allah geureuncana geuneuk bi gèt keu sidroe-droe ureueng, Allah geukirém sidroe ureueng untuk peuingat. Seubalek hadis lom, "Iza aradallahu syarran li ibadihi ba'asallahu liman yasyghuluh." Meunyoe Allah geuneuk bi brok keu sidroe-droe ureueng, maka geukirém sidroe ureueng untuk peulalè. Gampông geutanyoe nyoe Allah kirém ureueng peuingat, nyoe meunanda gampông tanyoe Allah geuneuk bi gèt. Maka watèe Allah geuneuk bi gèt, terimalah deungon lapang dada. Teuntèe kadang tanyoe na salah paham, simpang siur dalam peurjalanan dayah. Nyoe pun tameulapang dada. Karena hana mandum nyang lagèe tanyoe inginkan, ladôm banyak keumauan hana keumampuan. Ladôm na keumampuan tapi hana keumauan. Ramé gurèe-gurèe di luar sana, kadang geuneuk peudong dayah dan geupike-pike lé, ék ilét lé ureueng gampông, ék beungéh ureueng gampông keu lôn. Tapi ladôm gurèe geupeutheun, bah lôn peudong aju keudéh, adak ikheun ka keu lôn peutheun-peutheun. Seubeutôi jih gurèe bèk peugah salah u gampông, ureueng gampông pun bèk peugah salah gurèe. Karena tanyoe nyoe manusia punya kesalahan. Ci beulapang-lapang dada. Tanyoe cit meunan cit gurèe-gurèe. Bèk tameubeungéh, bèk tameubangga ngon na ileumèe. Bèk mantang-mantang tanyoe ka tabeuet di dayah ka na ileumèe, tawoe gampông kungku imum tapeugah hana beutôi lé. Bèk meunan, nyang hana paih tapeupah. Bèk tabangga ngon ileumèe, leubeh malém Iblih. Iblih 20 ribèe thôn seumeubeuet, tapi karena sombong geubalek nan lé Allah. Dari Azazil jeuet keu Iblasa, jeuet keu Iblih. Apalagi tanyoe Iblih 20 ribèe thôn seumeubeuet, 20 ribèe thôn, kon 20 thôn, 20 ribèe thôn. Itu tabeuet 7 thôn. Mong maté mong. Nyang kitab ulama mantong nyang ka tabaca, nyoe lagèe nyan maksud musannif. Maka jih bak ujong-ujong sabe kheun, "Wallahu a'lam bissawab." Hanya Allah yang tahu. Nyoe tanyoe kan teuh tabeuet tunyok-tunyok jaroe lam mata gob. Sang ka beutôi that nyang tanyoe tunyok nyan. Meukitab ulama mantong nyang geutuléh goh paih tabaca, geutuléh daripada tabaca dara padi. Simalam beungoh hana meurumpok surah. Meutuléh kumbang tabaca kambing. Nyang tapeumbong droe putra. Takheun hanjeuet uroe nyoe, hayeue hanjeuet tabaca Tuhfah, hayeue hanjeuet tabaca Mahalli. Imam Maliki gurée Imam Syafi'i. Watée Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geuikot beuet. Nyang seumeubeuet Imam Syafi'i, nyang ikot beuet Imam Maliki. Nyan ban geujaga adab dalam iéleumé. Geutanyoe watée gob seumeubeuet jak woe. Meuteuh peugah lé Barsesa. Syekh Barsesa murit jih Ipo Lawan, gurée na pih tanyoe. Murit jih Ipo Lawan. Geukhulwah, geukhalut, 70 thon geukhalut. Geutanyoe takhalut 45 uroe, malam 15 Ramadhan tatamong, malam raya teubiet. Nyan pih kon na meuratéb, gadoh lhôh-lhôh droe bak ceureumen ka putéh lom. Cupet lemon bak ceureumen nyan. Teubiet tôb ulée luwa bilék agak, trok lam bilék ya jari dak ada nyang meulat. Duek teuk cupet lemon, cungke lé bak idong nyang buet. Syekh Barsesa 70 thon geukhalut. Tapi watée maté Syekh Barsesa hana göt. Maka bék bangga deungon ibadah. Leubeh hayeu ibadah Syekh Barsesa. Bék bangga ngon Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura, pandangan gobnyan teumbus Lauhil Mahfud. Teumbus Lauhil Mahfud pandangan geuh, Bal'am bin Ba'ura. Tapi watée maté hana göt cit. Bék tabangga deungon iéleumé, leubeh hayeu Iblih. Bék tabangga deungon toe ngon ulama. Bék tabangga deungon toe ngon ureuëng malém. Leubeh toe Kirkirah, pembantu Rasulullah. Tapi nyang tanyoe takutkan putra, teumaté ék meureumpok bak iman puhan, nyan nyang meragukan tanyoe. Nyan nyang meragukan tanyoe. Uroe nyoe tanyoe bina keumampuan peurunoe gob. I gob carông dalaé, peurunoe dalaé. Nyang carông rukon, peurunoe rukon. Nyang carông kitab Arab, peubeuet. Nyang carông kitab Jawoe, peubeuet kitab Jawoe. Nyang tujuan sama. Nyoe hana nyang Arab peugah salah Jawoe. Nyang kheun lom, teungkuan. Jawoe lom jak. Nyang keu nyan akai. Nyang keu jeuet teuh troh ureuëng geujak mé aneuëk geuyue rajah bak tanyoe, até taploh seu-uem aneuëk gob. Ureuëng awai, Fatihah geubaca, geupruh, insya Allah puléh seu-uem. Karena beda iéleumé banyak dengan berkah beda. Beda, jauh beda. Nyoe hana beureukat. Kiban malém Iblih, kana hana beureukat iéleumé jih. Sombong. Maka jih tanyoe 7 tamah 3, 10. 5 tamah 5, 10. 8 tamah 2, 10. 4 tamah 6, 10. Mandum 10, man cara tamah beda. Dak taseumeubeuet kitab Jawoe rukon seumayang ka 13 cit. Taseumeubeuet kitab Arab ka 13 cit. Jadi bék tapeureundah, bék saling menghina, mencaci, merendahkan, bék. Apalagi kadang-kadang tanyoe tapaké laén-laén alumni. Alumni nyoe peugah ka salah alumni jéh, alumni nyoe peugah salah alumni jéh. Jadi meunyoe tanyoe teungku ka tamiyueh, ma ureuëng gampông ho jak. Nyoe keu nyoe payah takheun la tastalih, hai talih model nyan. Kadang-kadang tameurumpok aneuk muda lam keudè kupi. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Sehat, Teungku?" "Alhamdulillah, sehat." "Pane woe, Teungku?" "Lôn woe seumeubeuet." "Oh, gét, Teungku. Neuduek, Teungku. Neupajoh mi, Teungku. Neujép wie, Teungku." "Gét, insya Allah." Nyan aneuk muda nyang juthok-juthok sawét. Meurumpok sabe-sabe teungku, mata saboh teurak martabak, saboh teurak mi. Sabab jih laén, laén malém. Cit tamong keu nyoe. Jeulaih. Hana jeulaih, hana jeulaih. Nyan woe seumeubeuet kitab Sirus Salikin lom. Tameurumpok goh hana jeulaih. Padahai Sirus Salikin nyan peulom ka jilid lhèe peuet nyan cit bah tasawuf saja dalam. Tapi tameurumpok goh mandum hana jeulaih. Keujeuet tameuratéb meukeuböh-keuböh babah teuh. Bom sabah putôh-putôh sambông. Tapi akai hai tem göt. Nyoe keuh nyoe nyang keupayah tabeunah diri. Ureuëng gampông bék peugah salah gurée, gurée bék peugah salah ureuëng gampông. Sama-sama geutanyoe jalan menuju ridha Allah. Tanyoe mak-mak nyang kana gurée, terimalah gurée. Oh, gurée kadang roh geuék moto. Gurée roh geuék Honda. Gurée roh geupeugah rumoh. Bék marah. Kana gurée nyan ka geupeuduek bak makam tajrid. Ureuëng makam tajrid tanpa beurusaha péng dum. Sikalon watée geupeuék lé Allah, na soe sangka. Abu neukalon abu-abu tu. Buet khaluet meuratéb keudroe, seumeubeuet meuratéb, seumeubeuet meuratéb, khaluet keudroe nyang buet. Moto Lexus ék. Moto Lexus. 1 M leubeh yum. Itayok tajak u blang, luhok-luhok lam punyueng, Chevrolet meurumpok ék. Makam tajrid. Makam tajrid ngon makam asbab. Makam tajrid berarti meurumpok péng tanpa beurusaha. Nyan makam tajrid. Makam asbab baru meurumpok péng peugét seubab. Peugét seubab ilée. Peureulée péng, meukat boh jeuruek, peugét seubab. Peureulée péng, jak u glé, peugét seubab. Peureulée péng, peugét seubab. Nyang geukheun makam asbab. Cuma, sigohlom geupeuék bak makam tajrid, bék ék. Sigohlom geupeuék bék ék. Watée ka geupeuék bék treun. Nyan na lagak. Watée ka geupeuék bék treun. Sigohlom geupeuék bék ék. Bék singoh ka hana jak lé u blang, pakon hana jak u blang lé? Tajrid. Nyan meugriet kon tajrid. Watée ka geupeuék bék treun lé. Watée gohlom geupeuék bék ék. Nyoe keuh nyoe dewan guru, gurée-gurée. Droeneuh ka geupeuék lé Allah bacut-bacut, bék gadôh neuh. Bék singoh itanyong lé murit, "Ho teungku jéh?" "Hana lé geuh, ka geutarek rambu." "Aku, ya Allah." "Hana seumeubeuet lé?" "Hana lé." "Ho teungku jéh?" "Hana seumeubeuet lé." Iron ka geupeuék ka neutreun. Iron nyoe wan peugah teungku, mubu beungoh hana umpat teungku. Bu beungoh hana umpat, tapi pruet hana sakét. Ureuëng nyang umpat bu beungoh pruet sakét. Ureuëng duek lam dayah, ie kulah keu jih, tapi hana sakét pruet. Tanyoe nyang jieb-jieb ie nyang steril, apa, steril lom ie, tapi pruet sakét. Beureukat ie kulah, beureukat. Nyang keujih nyang golom-golom göt ingatan jieb ie kulah beuleu. Bagah gleh ulée nyan. Pakon ubat ie kulah? Kareuna nyang uduk i dalam hana tusoe. Hana tusoe. Allah geusöm ridha bak segala kebaikan. Ubena kebaikan na ridha nyang geusöm, pih hana geupeugah teuntang teuh. Supaya ubena kebaikan mangat tapeubuet meunyo keunong ridha Allah. Dua, Allah geusöm murka bak mandum maksiet. Pakon? Supaya ubena maksiet bék tapeubuet keu keunong murka. Keulhée, Allah geusöm aulia bak mandum makhluk, supaya sesama makhluk bék menganggap hina, bék menganggap remeh takot aulia. Iji aulia kon jeuet peugadôh droe mantong. Boleh saja aulia ureuëng jak u blang. Karena makna aulia inan ka gleh that até, ka zuhud bak donya, nyan aulia. Wali, wali. Hai tanyoe wali cit, wali murit. Wali tanyoe. Han geubi peureundah gob, han geubi menghina gob, han geubi caci gob, takot-takot aulia. Karena Allah setiap makhluk na nyang geusöm aulia sidroe, tapi han geupeugah. Nyang keupeuet, Allah geusöm Lailatul Qadar bak malam Ramadhan, supaya tieb malam Ramadhan mangat tajak taraweh, mangat meurumpok Lailatul Qadar. Nyang keulimong, Allah geusöm nama-nama nyang agong bak nama-nama Allah, supaya ubena nama-nama Allah mangat tabaca meunyo meurumpok saboh nama nyang agong. Teuh nama Allah, nyang 99 boh beulam Quran. Baca mandum, tapi na saboh nyang geusembunyikan, supaya tabaca mandum mangat meurumpok nyang agong di dalam saboh, geusembunyikan saboh. Até limong, nyang lôn neuk cok inan ma, ayah, Allah geusam aulia bak sigala makhluk, makanya ie kulah hana tatusoe su po jaroe bunoe nyang uduk. Nah, maka jih ie kulah beureukat, jieb ju ie kulah. Dilée na saboh rumoh ayah na sinyak dalam keuadaan posisi lumpuh sakét. Lumpuh sakét. Dua tinggai dalam padang tandus, hana ureuëng dua geuh ngon ayah, aneuk manyak lam kama lumpuh. Tiba-tiba lewatlah segerombolan ureuëng berpakaian putéh, jubah raya-raya, pakai surban-surban, lewat dalam padang tandus, itok-tok pintoe rumoh ureuëng agam bunoe. Tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe. Ban deuh geukalon ureuëng meusurban, meupakaian jubah putéh, iteubiet su lam babah ureuëng agam ureuëng tuha nyan. "Subhanallah, subhanallah, mujahidin, mujahidin perang sabilillah, mujahidin, mujahidin, tafadhal, silakan, silakan masuk, silakan, tamong, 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 tamong." Geuyue tamong awak mujahidin bubé raya, meusurban-surban, lagak-lagak. Troh dalam, itamong awaknyan mandum. Itamong mandum rata kama, ijingeuk-jingeuk mandum. Dudoe kheun lé ayah nyan, "Nyoe mumpung kana keuadaan karab meugreb, jinoe tapajoh khauri ilée, lheueh tapajoh khauri, uduk, lheueh uduk, seumayang, lheueh seumayang teuk beurangkat lom, beurangkat lom bah." Geuseudia makanan, geuseudia uduk. Geuseudia uduk keu ureuëng nyoe mandum, lheueh pajoh makanan uduk, lheueh uduk seumayang. Lheueh seumayang ibeudôh ureuëng nyang beujubah-jubah putéh bunoe iteubiet jak lom. Ka treb lam bak laun padum uroe iwoe lom. Nyang beujubah putéh nyan iwoe lom. Tok-tok pintoe lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang buka pintoe ka keuh lé ayah, sinyak nyang lumpuh nyan nyang buka pintoe. Ibuka pintoe lé aneuk manyak lumpuh, ikheun lé ureuëng nyan, "Ayah, na i dalam." "Nyoe nyang sakét uroe nyan?" "Iya." "Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin, perang sabilillah. Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin." Tamong u dalam. Lheueh tamong u dalam, geubi makanan lagée biasa, duek-duek, roh itanyong lé awaknyan, "Nyoe sinyak nyoe nyang sakét nyoe peue ubat neubi?" Geuklik ureuëng tuha bunoe, geuklik ueh geuh. "Seubeunarnya sinyak lôn treb ka sakét. Macam ubat ka lheueh lôn bi, ka lheueh lôn usahakan rata tabib. Tapi alhamdulillah, watée saboh uroe gata tatamong keunoe bak lôn, wahai mujahidin, gata lôn bi makanan, gata lôn yue uduk, dan watée tauduk gata di miyueb teumpat uduk na lôn theun ayan ember. Leupah tabeurangkat gata, wahai mujahidin, lôn cok ie uduk gata, lôn seumanoe sinyak lôn, lôn bi keu sinyak lôn. Allah neubi puléh sinyak lôn sehingga jeuet dibeudôh nyoe keuh nyoe beureukat ie uduk, wahai mujahidin. Kamoe seubeutôi jih kon ureuëng mujahidin, kamoe kon ureuëng prang sabilillah, kamoe nyoe peurampok mandum. Kamoe tamong bak rumoh droen masa nyan hana jadeh kamoe rampok, kareuna kamoe tulak pintoe deuh kamoe kalon aneuk manyak lumpuh, han teuga kamoe rampok maka kamoe teubiet. Seubeutôi jih kamoe kon mujahidin, kamoe peurampok. Nyang membuat kamoe uroe nyoe teuklik, nyang membuat kamoe uroe nyoe meunangis, pakon ie uduk peurampok jeuet keu ubat. Rupanya ayah bunoe gét that-that até keu gob. Watée geubuka pintoe bunoe hana niet geumeubacut pun keu ureuëng nyang jahat. Asai geubuka pintoe niet gét that-that niet geuh. Hana teuingat keu ipoh lôn, hana teuingat keu ideuet lôn, hana teuingat keu icok ata lôn. Watée geubuka pintoe teubayang mujahidin, seunang. Nyan, rupanya dum ie uduk peurampok jeuet keu ubat, apalagi ie uduk teungku-teungku nyoe. Model beungoh geukalon ureuëng hana geulôb lam kulah. Nyang geuteungoh lam kulah geucok andok tamong lam bilék lom. Beudôh tanyoe meutawuduk teuk, peujeuet mamèh ujong ie kulah. Makanya ie uduk nyan na keubeurkahan. Peulom tanyoe ya bèk peugah-peugah gatai kumeun bèk, jieb ju. Insya Allah jeuet keu ubat. Makanya goh teuntèe hana taturi seupo jaroe nyang jeuet keu ubat lam kawan hana turi. Lagèe lheueh pajoh bu pakon geuyue piep aneuk jaroe sineuk-neuk. Sabab na sineuk nyang jeuet keu ubat, tapi hana turi. Tapi meunyoe tapiep jaroe ikeue ureueng beuet hana peugah sapeue geuteupeue. Tapiep jaroe ikeue ureueng hana beuet nyang hék teuh. Teungoh tapiep-piep jaroe kheun ju, meunyoe deuk boh bu lom bèk piep-piep jaroe. Teuh ureueng hana beuet kheun keunoe ureueng gampông. Makanya peunteng that jak beuet mak. Mak na beuet gampông? Alhamdulillah. Jak beuet, ayah juga beuet. Rugoe mak abi jauh-jauh geujak duek keunoe bak tanyoe. Syukur alhamdulillah, aneuk-aneuk kamoe ho jak. Seukian banyak dum aneuk-aneuk miet di luwa lalo-lalo wét-wét. Maka meunyoe na Kapolsek dalam, Danramil, Danramil nyang na dalam, tolonglah, Pak, neuseutôt awak nyoe meugreb babak keudè nyang iduek-duek hana ijak beuet. Neupeudong honda daruet di sampéng. Meunyoe Pak Kapolsek jak ngon Danramil hana payah meugeudhôt pih. Tinggai geupeudong honda geutamong lam keudè kupi, geusalop bajèe, bulat iplueng. Pakon, watèe geusalop na peue deuh. Deuh beusoe putéh. Nyoe kamoe teungku salop, di atah salop princun deuh. Hai plueng aneuk miet, hai plueng. Ikheun lom teungku deuk neupajoh mi lé teungku. Makanya Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, neujaga awak nyoe Pak siat. Lheueh-lheueh mugreb uroe Jumat neuwét sigoe, Pak. Neuwét sigoe. Nyang hana-hana jak Jumat, na, neuyue jak Jumat. Neubantu agama Allah deungon na jabatan. Enteuk saboh saat Bapak pansiun teuk. Watèe nyan lét-lét awak nyoe lé droen teuk, droen teuk. Maka jinoe seumantong na, meunan cit Bapak Camat. Seumantong beurlaku tanda tangan, neutanda tangan laju untuk membantu agama. Bèk singoh watèe ka pansiun, watèe ka meukhok-khok, baru tanyong bak peumimpin, "Abi, peue pajoh kuteken?" Kheun Abi hana lé teken, woe maté ratéb, preh meuninggai teuk. Jameun watèe na jabatan tayue teken nyoe hana tem, tayue teken nyoe hana tem, alasan hana nyoe, alasan hana jih, le that alasan. Jinoe karab maté baru seutôt teken lom. Preh geuteken malaikat lam kubu droeneuh. Makanya Bapak Sekdes, tuha peuet duek musyawarah, pat-pat dana-dana nyang jeuet ipeugét dari peraturan pemerintah, nyang jeuet tasisihkan teumpat pendidikan, tabantu. Sama-sama, teungku bantu seumeubeuet, masyarakat bantu péng. Mak-mak jak u blang, na mudah raseuki lam blang, intat saboh-saboh kaleng u dayah. Bantu dayah, kan keu teungku, keu generasi tanyoe. Dayah na lam gampông, aci buleuen Ramadhan gurèe hana geuwoe. Neukiban meulasah droeneuh singoh. Malam pertama seunang. Allahu Akbar. Paih gagak su. Bismillahirrahmanirrahim. Uman makmum. Ureueng inong kan geuteukeubie, tabeng geusalop, thoi imum. Geucukéh ngon, soe lé imum nyan? Nyan kan dewan guru bak dayah Abi nyan. Pane ureueng nyan? Aduh ni. Ku, ya Allah, gata that su geuh. Nyan latée ureueng inong, ya Allah, beu geuteumé buka puasa rumoh lôn, ya Allah. Makanya kok brat bahagia gampông nyang na dayah. Alian ikeue lom mak ulèe miet. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Paih brat teunang. Nyan ureueng gampông laén, apalagi generasi gampông tanyoe. Oh, ku ya Allah. Sineuk seulama idong dayah enteuk, pasti lam gampông nyoe na nyang jeuet dong imum. Yakin mak lôn peugah, yakin na nyang jeuet dong imum. Kenapa kon? Lam dayah hana imum idong ju jih. Kileungon, ingat tanyoe-tanyoe ju agak hi bacut. Ka hi teungku imum dah. Ka hanjeuet leuho hana payah meusu. Rugoe-rugoe aju sama. Akhé bak idong-dong lam dayah sampai ka iboh na Teungku Imum jih. Sampai ibeuet kadang lam dayah nyoe dari thon 2020 sampai 2028 singoh, jih iteubiet u luwa ka malem. Buet lam dayah, dayah imum wak uroe. Tatanyong pat gampông neuh, lôn gampông dayah. Man rakyat tho, hana lôn. Lôn dari dayah, woe rumoh pajoh bu gisa basa, woe rumoh pajoh bu gisa basa. Ngieng lôn. Man pakon ka mondok aju. Hai rumoh sampai dayah udah mondok sama cit. Tapi na tapi. Meunyoe tamondok lam dayah kan beda. Beda. Nah, makanya nyoe makna dayah lam gampông raseuki ron. Pak Geuchik raseuki ron. Mandum raseuki. Karena Allah ka geuneuk bi gét. Tapi dayah nyoe ibarat layang. Turi layang, mak. Meunyoe kamoe kheun Aceh Timu, geulayang. Na awalan geu, akhiran yang. Jadi, layang, mak, watée tapeuék lam angén lam blang, nyoe watée ipeuék lé ngon itôb lé ngon wateuh, nyan meunyoe layang ilakée beuneung, bi. Bi, ka ilakée beuneung, bi. Tapi meunyoe hana bi, kemungkinan banyak. Yang pertama, teusie jaroe. Yang kedua, patah tuleueng layang. Yang keulhée, putôh layang, kana neupeutheun beuneung. Meunyoe ilakée, neubi ju. Nyan meunyoe ka neubi, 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 iteumé angén ateueh, jeuet tiek aju beuneung, jak woe jak pajoh bu, hai treun lé. Ka iteumé angén ateueh, hai treun lé. Dayah sama. Geubeudôh Abi geupeuduek rapat kadang sithon sigoe ngon wali murit, ngon peurangkat desa. Geukheun sikrek, meunyoe na mudah raseuki, neupeugét kulah teumpat uduk saboh keu aneuk inong. Awaknyoe hana pat yue uduk. Mandum peutheun, meusaboh hana soe jok seumén, meusidroe hana soe jok seng, meusidroe hana soe jok beusoe. Mandum peutheun, kemungkinan banyak. Meunyoe kon maté dayah, gadôh Abi. Nyoe kon gadôh Abi, dayah nyoe meurôh-rôh. Tapi watée geupeuduek rapat, mandum soe seuôt. Padum Abi kira-kira ukuran? Hai reuncana 10 kali 5. Gét, bak lôn limong boh sak. Seumén. Bak lôn na beusoe dua bak. Bak lôn na seng 10 ôn. Bak lôn pulan. Ka abéh kheun bak lôn, bak lôn. Ka abéh mandum kah? Abi peugét sampai seuleusai ju, lôn tanggong mandum. Nyan nyang kulagak. Hana soe peutheun. Lheueh peugét teumpat uduk, uduklah para santri. Malem uroe kiamat, nyang tamong syeuruga, peuet droe golongan meuikot-ikot bak pintoe syeuruga. Mandum han tem tamong. Ka tamong, ka tamong, tapi han tem. Ka meukalon-kalon, ngieng lé u likot. Tamong ju. Hai lôn. Hai syeuruga nyoe kon neuraka peue hai. Hai lôn. Peue nyang hai? Masalah jih hana meusoe tamong. Kheun lam kawan, meunyoe meunan ureuëng syahid tamong. Karena ureuëng syahid gét that. Karena ureuëng maté syahid, nyawöng langsung geucok lé Allah. Nyang laén geuwakil bak malaikat. Jadi, ureuëng syahid tamong. Sabab ureuëng syahid watée maté hana seumayang, hana seumanoe. Karena darah-darah nyan langsung ju. Gét that. Meunyoe tanyoe maté, na seumanoe, na peugafan, na seumayang, na tanom. Ingat hana, dua boh hana. Gét that. Gét nyang phon. Ka ureuëng syahid, phon. Hai lôn. Hai boh hai ron gét that. Hai lôn. Peue jeuet? Malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Gobnyan nyang peubeuet lôn jameun. Geupeugah ureuëng geuyue muprang syahid, yue prang syahid. Geupeugah meunyoe muprang, meunyoe muprang, meunyoe deuh musôh bék plueng. Meunyoe plueng, meunyoe keunong rak likot kon syahid caheueng teuh. Maka geupeugah bak lôn watée nyan, meunyoe muprang beulillah, meunyoe muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, meunyoe muprang beulillah, nyoe keuh nyoe ma ayah, watée takalon teuntra Palestina muprang. Pakon ureuëng nyang geutôb muka mata nyang deuh? Karena ureuëng nyang pingin, bék itusoe-soe tembak pesawat, bék itusoe-soe tembak moto tank, bék itusoe-soe tembak komandan Yahudi, bék itusoe-soe nyang tembak gurumunan Yahudi, bék itusoe. Meunyoe itusoe mangat ipujoe, bak ipujoe keumang punyueng. Jadi ureuëng nyan hana pingin ipujoe-pujoe, maka geutôb di muka ka hana meusoe tembak. Nyan ureuëng nyang muprang lillah. Man tanyoe teungku, tanyoe kon tung, soe tembak lôn. Langsung lôn. Nyan lé teumak ho, bèk katanyong lé. Bulat tabloe. Ureueng Palestina ikeue moto tank keudeh. Bah anco badan lôn, bah putôh ulèe lôn, bah anco sapai lôn, bah anco paha lôn. Rela lôn peuanco badan, padahai badan nyoe meuhai, tapi balasan leubeh meuhai daripada badan, yaitu syeuruga. Cocok geupeuanco nyang meuhai, kareuna balasan leubeh meuhai. Itanyoe nyang peuanco hana mampu. Tapeuanco badan, balasan murah. Gara-gara hana jadeh ngon sinong nyan ka ék cong tiang listrik. Ék tiang listrik, grok uyueb patah, meuninggai, maté, anco badan gara-gara sinong nyan. Meunan cit inong gara-gara hana jadeh ngon teungku nyan ka jép Baygon. Tamong lam kama, cok taloh gantung droe, teusuet lidah-lidah, maté. Peuanco badan deumi abang nyan, deumi teungku nyan. Entah ureueng agam sidroe, entah ureueng inong sidroe. Donya kon ubé sandeng, Cikreuling beutroh Aceh Utara. Hana mampu jak panco-panco badan. Jak mita laén. Meunan ureueng Palestina keuikhlasan lam prang. Maka geupeurunoelah prang syahid. Cara muprang nyang meurumpok prang syahid, bèk plueng dan muprang beulillah dan muprang bèk meuharab, bèk harab harta ghanimah, tapi prang lillah, baru meurumpok pahala syahid. Dan nyang taprang nyan kafé harbi, kon kafé zimmi. Kafé harbi muprang, meuninggai, meurumpok pahala syahid. Lagèe Saidina Hamzah muprang. Saidina Hamzah muprang, itombak lé Wahsy, tumboh dada. Wahsy nyan lamiet budak berkulit itam, tapi cara tombak teupat that. Dudoe ka icok lé Hindun. Ikeue lé Hindun nikah Wahsy, meunyoe ék katombak salah sidroe di antara dua, meunyoe kon Muhammad Hamzah, barangkali jeuet. Meunyoe kateumé tombak salah sidroe, kah meurdehka. Ibeudôh Wahsy, itombak teuk. Cukôp jiôh idong, teupat ipo. Keunonglah dada Hamzah. Saidina Hamzah. Teuplah dada. Inan laju meuninggai. Rupanya ijak lom gohlom göt sép beungéh. Iplah dada, ipajoh jantong-jantong. Nyan ban brat that-that beungéh keu Saidina Hamzah. Sinan kheueh Rasulullah watèe geudong binéh janadah Saidina Hamzah, geukheun lé Nabi, "Preh eunteuk saboh saát." Maka watèe nyan kheueh brat nyang muprang Saidina Hamzah nyang keunong tombak. Nyan model-model nyang prang syahid. Geujeuet prang syahid hana beurangkasoe-kasoe ureueng. Ha, nyang prang syahid. Beda pahala syahid, nyoe pahala syahid beda. Meunyoe pahala syahid, watèe maté ka meurumpok lam kubu. Le pahala syahid, meuninggai tutong, pahala syahid. Meuninggai karam, pahala syahid. Meuninggai meulahirkan, pahala syahid. Meuninggai diilanyai gob, pahala syahid. Meuninggai sakét pruet, pahala syahid. Meuninggai sakét seu-uem, payah peuéh lam ôn pisang, pahala syahid. Meuninggai teungoh sakét baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, teungoh sakét lam rumoh sakét. Meuninggai pahala syahid. Teungoh sakét baca surah Ikhlas, qul huwallahu ahad sampai habéh, pahala syahid. Sidroe ureueng agam galak keu ureueng inong, han geuteujeue peugah-peugah sampai meuninggai, pahala syahid. Sidroe ureueng inong pun galak keu ureueng agam pun han geuteujeue peugah sampai meuninggai. Ureueng agam galak keu ureueng inong pun han geuteujeue peugah sampai meuninggai, nyan pahala syahid. Man lagèe awak nyoe teungku cok gampông imè sampai trok ujong blang, teukeudi mupok honda, ék syahid, nyan hana ureueng peugah ilong. Pu syahid, pu caheueng nyan ho. Makanya nyoe nyang pahala-pahala syahid. Lagèe meuseu pih meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Dak jeuet bèk neuklik, teuh meuninggai sinyak bèk neuklik, neuridha ju keudeh. Neugusuk mantong neuk seulamat tinggai beuh, seulamat jalan. Sinyak memang ék noe azali beuh, ék noe keuteuntuan, ék noe neuk teken kontrak lam kandongan lôn beuh, ék noe sagai beuh, seulamat tinggai, seulamat jalan. Singoh preh mamak bak ulèe titi beuh. Ha, preh mamak ayah sampéng. Preh mamak lôn hana kayue preh. Entah teurakheun preh mamak, entah saboh sidroe kah sinyak. Nyang ka tamah bèk uteuk preh mak ngon ayah. Ha, meunan. Jadi, meunyoe meuninggai sinyak, ipreh droeneuh. Meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Nyan pahala-pahala banyak 40 droe mandum. Tapi meunyoe meuninggai syahid, nyoe agak sulit, karena bak teutempuh agak payah, musyikkah, payah taprang kafé harbi, beuikhlas, beulillah, banyak maka jih meurumpok syahid. Kheun ureuëng syahid, lôn han tem tamong. Pakon? Kareuna lôn malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Oh, meunyoe meunan ka keuh tamong ureuëng haji, sabab haji nyang gét that. Karena gobnyan dua pengorbanan, pengorbanan harta, pengorbanan badan. Berarti dua boh korban. Berarti harta payah korban, badan pun payah ba u tanoh suci Meukah. Berarti meunyoe meunan ureuëng haji tamong. Keu ureuëng haji, ka, nyang haji mabrur, droen tamong phon syeuruga. Hai lôn. Hai po hai, ureuëng syahid meuhan tem, droeneuh. Hai lôn. Pakon? Karena nyang peurunoe lôn sigohlom jak haji, lôn malée lôn na ureuëng peurunoe lôn. Sabab geupeugah, meunyoe jak u haji, bék rôh-rôh péng leumo. Pakon? Karena leumo tapeulheueh, ipajoh padé gob. Meunyoe tacok péng leumo nyan, tajak u haji. Trok bak Ka'bah, muwak-wak lagée leumo muwak-wak lam padé gob. Alheuh nyan meunyoe jak u haji, kadang meunyoe rôh meupeubloe tanoh blang, lakée idhin bak kiri kanan, kadang pulom tacatok tanoh blang nyan, tamé cangkôi cap buya, ikab ateueng gob bibit raya ikab. Watée tabloe blang 2000 mètè, watée tapeubloe 2200, 200 teuk pai teubiet. Nyan 200 nyan watée payah lakée idhin ilée, kadang na leubeh ata gob di dalam. Alheuh nyan geukheun lé ureuëng haji, "Ilôn han tem tamong phon, karena sigohlom beurangkat haji, ureuëng malém geumanasik lôn." Geupeurunoe cara tawaf, geupeurunoe cara sa'i, geupeurunoe lôn cara lempar jamrah, geupeurunoe lôn cara com Hajar Aswad. Alheuh nyan geupeurunoe lôn teuntang toh-toh watée nyang hareuem watée ihram, mandum geupeurunoe lôn, sehingga lôn paham. Maka roh nyoe aék lôn, han tem tamong lôn syeuruga phon, malée lôn ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Pasti ulama tamong phon. Ka keuh, meunyoe meunan, ka keuh ulama, ulama tamong, droen tamong. Sabab droen peurunoe ureuëng syahid, droen ureuëng peurunoe ureuëng haji. Kheun ulama, "Hai lôn, hai po hai droen phon." Hai lôn. Pakon? Malée lôn. Karena watée lôn duek i dayah jameun, na ureuëng kaya kok seuréng geuintat boh manok saboh papeuen keu lôn. Alheuh nyan teubeuleu Ramadhan geuintat jakrong, watée nyan geuintat lé bajée, alheuh nyan geujok lé seng, alheuh nyan geujok lé keramik, alheuh nyan geupeutamong lé tanoh, alheuh nyan geupeutamong lé hanoe, alheuh nyan geuintat lé beusoe, geubantu kamoe beuet, sehingga ureuëng kaya nyan geupeugöt balée beuet kamoe. Meunyoe hana geubantu lé ureuëng kaya nyan, kamoe kadang hana meupat beuet. Watée hana meupat beuet kamoe kadang ka mak woe. Na ureuëng kaya geukueh mon bor, geuwakaf mon bor keu dayah. Kamoe mangat manoe sehingga kamoe hana jeunoh kamoe duek lam dayah. Na ureuëng kaya geupeugöt teumpat peumandian kamoe, sehingga kamoe enak lam dayah hana teuingat kamoe woe. Alheuh nyan na ureuëng kaya geubantu dampur umum kamoe, sehingga kamoe beutah di dayah hana kamoe woe. Uroe nyoe kamoe han teujeuet tamong syeuruga, malée keu ureuëng bantu kamoe. Meunyoe hana ureuëng kaya nyang bantu kamoe han item malém, kadang jameun tatuho kana kamoe jak. Man soe tamong? Ureuëng kaya tamong phon. Di ureuëng kaya syahid tan. Haji han. Teumeubeuet tan. Sapeue tan. Syeuruga tamong phon. Wab dermawan. Nyang keujeuet nyang kaya-kaya ka han ék taseumeubeuet, tamita péng tabantu ureuëng beuet, alhamdulillah. Neukoh babak seuntang dua bak, neupeudong balée ata droeneuh saboh, bék neujampu. Tinggai tanyong, "Abi, teuntang toh lôn peudong balée saboh?" "Oh, teuntang nyoe, gét." Padum nyoe neubi lapak keu lôn Abi kan, ukuran 5 kali 6, beuh, gét. Neupeugöt sampai selesai, beujeuet iduek. Nyan wakaf aju. Nyoe pat balée nyoe lôn wakaf keu dayah. Woe aju, lôn wakaf keu mak dan kayah lôn. Seulama balée nyan mantong iduek ibeuet, mak ngon ayah sabe transfer pahala dari droeneuh. Tapi neupeugöt dak jeuet bék kayée bagah brok. Ka binan keudeh. Nyoe kayée enteuk ka patah, ka bocor, ka ini, ka itu, kan keramik saboh sidroe. Adakala kulah. Abi, neutunyok lapak saboh, lôn neupeugöt kulah saboh. Ah, padum boh seumén? Kon Abi, lôn droeneuh teurimong beukajeuet uduk. Oh, alhamdulillah. Kulah aneuk inong jeuet neupeugöt. Gét, alhamdulillah. Peugöt aju. Lheueh neupeugöt, nyoe lôn wakaf keu mak dan kayah lôn. Droen dapat pahala, mak dapat pahala, ayah dapat pahala. Innamal a'malu bin Biniat, kan lagak nyang kaya-kaya. Peulom mak nyang ka hana lé, ayah nyang ka hana lé. Bék watée na ureuëng mita seudeukah, jok. Seudeukah bacut. Lôn lakée meu'ah. Leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Ladôm watée na ureuëng mita seudeukah bak lampu mirah, seudeukah ayo. Bi seudeukah bacut. Göt preh lé. Di ureuëng mita seudeukah ka idong, neujok jok 10 kubalek sikureueng. Balek-balek ka meudum. Dum nan kriet ureuëng, ya Allah. Tapi lôn kalon sang gampông nyoe dermawan that ureuëng. Lhée thon di dang dayah kok lagée nyoe, berarti dermawan. Mudah-mudahan beumeurumpok raseuki nyang haleue. Amin. Insya Allah teuh tamaté beuseulamat iman. Dermawan mak, adak neukeubah peue hana guna. Bubloe ju keudeh. Bila mungkin beurangkat umrah. Nyang mak hana lé, ayah hana lé, sumbangan nyang banyak. Bantu. Cukôp raseuki droen kana ladang ibadat droeneuh. Nak beuet kamoe ho, seudeukah kamoe pat, tungku kamoe saho. Peue lom nyang na aneuk gadih rumoh, ka jeuet meulé keumang punyueng aju. Tungku le nyang gohlom kawen. Nyan, teuk tinggai meurumpok ngon abi sagai. Abi duri keudroe teuk toh nyang geujok. Hah? Sabab tungku ramé teuk. Ah, meunan. Boh kai lé mak, bék panyang lé bak tungku nyan. Jadi, nyoe dayah nyang keupeuet. Dayah teumpat tameurunoe iéleumé agama. Padum boh iéleumé Teungku wajéb tameurunoe? Lhée. Kok bisa lhée Teungku? Saboh uroe Nabi neuduek lam masjid. Ata kheun Nabi, "Al-masjid baitikum," masjid rumoh lôn. Watée Nabi duek lam masjid, tiba-tiba trok sidroe ureuëng beujubah putéh, ôk sangat leubat itam. Geutamong aju lam masjid, geuduek meupok-pok teuôt ngon Nabi, hana beukasan safir. Maksudnya, hana unta, hana guda, hana keuleudée, hana sapeue. Kok tiba-tiba teuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt. Sahabat takajub geukalon, "Soe nyoe? Soe nyoe kok bisa teuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt?" Kon cuma teuduek mantong, geuteumanyong, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun iman. Nabi jaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar." Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat hireuen geuh, lheueh tanyong peugah beutôi, soe nyoe? Hana meusoe lom. Geutanyong keudua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun Islam. Nabi jaweueb, "Nyang puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila." Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat sama-sama hireuen, peue jeuet lheueh tanyong peugah beutôi. Geutanyong keu lhée, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan. Nabi geujaweueb, "Nyang geukheun ihsan, an ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Geutanyong keupeuet, "Ya Muhammad, mata sa'ah?" Ya Muhammad, kapan kiamat? Watée geutanyong kiamat, Nabi geujaweueb, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue daripada ureuëng nyang jaweueb." Inan barô paham malaikat, barô paham para sahabat, rupanya nyang teumanyong dikeue Nabi adalah malaikat Jibril. Nyan barô paham. Watée geutanyong pajan kiamat, geujaweueb lé Nabi, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue pada ureuëng jaweueb." Rupanya malaikat Jibril. Nabi hana geupeugah pajan kiamat. Karena kiamat nyoe hana nyang tahu, cuma Allah bukan Nabi tak paham, Nabi kekasih Allah, tapi hana geupeugah pajan kiamat. Tapi na cit ureuëng nyang tuléh-tuléh kiamat, geupeugah 2016, hana jadeh geupeuseuk 2018. Nyang peuseuk lom 2020. Hana peue-peue. Nyan ijtihadiyah gobnyan nyan. Ijtihadiyah gobnyan nyan. Hana masalah. Nyang namun kiamat hana nyang tahu. Hana nyang tahu. Jadi gobnyan mungkin hana buet peuseuk-peuseuk kiamat keudroe. Nabi sendiri hana geupeugah pajan. Nyang na Nabi sebut tanda-tanda kiamat. Nyan na Nabi sebut. Antara lain tanda kiamat, ureuëng kasiah ariyah berpakaian telanjang, nyan tanda pertama. Yang kedua, berjalan tanpa alas, berarti ureuëng jak hana lé ngon tapak, mandum jinoe. Yang ketiga, kheun Nabi, ka ramé ureuëng geumbala. Maksud geumbala, ka ramé ureuëng meukat ngon ureuëng meubloe. Inoe sakana tanoh bina jalan, tambak aju. Gleng aju tameh-tameh meupeuet boh, gantung keurupuk-keurupuk, mita musém-musém kupi. Hana ureuëng bloe, cawoe-cawoe jieb keudroe. Cit ka meunan uroe teuk. Eunteuk maken akhé zamon, ubena keudè meubloe keuluwarga droe. Akhé zamon lom, eunteuk keudè droe bloe keudroe. Saboh keudè peugét keu kama, saboh peugét untuk meukat rumoh, saboh meukat, saboh kama. Adi beudôh éh, jak bak keudè, cok péng tiek langsot, cok bak manok dua boh crôh. Eunteuk hana sira, cok péng 1000 bloe sira teuma. Langsot droe lom. Eunteuk cok péng nyan beulanja peuduek bak sot lom, bloe keudroe, uek keudroe. Akhé zamon singoh meunan. Nyoe tanda donya ka kiamat. Inoe kan ka ramé ureuëng meukat kan? Alèh nyan, ka ramé ureuëng memperbaguskan masjid. Masjid inoe meupeulagak-peulagak aju. Tapi bèk na tham panitia. Cit ka ituntut lé donya nyan, ka ilakèe. Jadi ureuëng meukat pih ka ilakèe donya nyan. Abèe na tham-tham ureuëng meukat, bèk singoh na ureuëng meukat nyoe bèk ka meukat lé teukeu kiamat. Hanjeuet. Lagèe tuboh ituntut keuneuk maté, tuboh ituntut keuneuk maté ka na tanda, ôk ka putéh, punyueng ka kle, mata ka rabon, teuôt ka leumoh, gaki hana paih lé. Watèe tasôk silop, sipak-sipak ilèe peuet goe barô sôk. Hana langsong ju sôk, meunan ka meunoe-meunoe aki ka payah beuet-beuet. Ha, liang pih watèe sôk silop, payah tulak silop beumeutheun ngon tembok ilèe barô sôk. Nyan tanda berarti ka malaikat Izrail ka rab toe nyan. Jadi tanda aju, meunyoe model silop sipak-sipak ilèe nyan ka rab toe nyan. Nyan tanda geutanyoe keuneuk meuninggai. Meunan cit donya, tanda keuneuk kiamat, ka le tanda-tanda. Lôn ulang bak bunoe, mak. Jadi, pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi bunoe kan tiga. "Ya Muhammad, akhbirni anil iman. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Watèe malaikat Jibril tanyong iman, menandakan wajéb meurunoe ileumèe tauhid. Watèe malaikat Jibril geutanyong Islam, menandakan wajéb meurunoe ileumèe fiqah. Watèe malaikat Jibril tanyong ihsan, menandakan wajéb meurunoe ileumèe tasawuf. Berarti lhèe boh ileumèe wajéb meurunoe. Tauhid, fiqah, tasawuf. Dari pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban iman." Tanda wajéb meurunoe tauhid. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban Islam." Wajéb meurunoe ileumèe fiqah. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan." Wajéb meurunoe ileumèe tasawuf. Berarti tiga ilmu hanjeuet tapisah. Pertama, ileumèe tauhid. Ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf punya guru-guru besar mandum-mandum ileumèe. Guru besar ilmu tauhid Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar ilmu fiqah Ahlussunnah wal Jamaah mazhab peuet, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nyan guru besar fiqah Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar tasawuf Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Nyan guru-guru besar Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari, beliau awai Mu'tazilah. Geuhnyan memahami Mu'tazilah, alheuh nyan pernah saboh malam bermimpi Rasulullah meulumpoe keu Nabi. Nyang keujeuet, soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, insya Allah asoe syeuruga. Karena peugah lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn lam mimpi, lam teungeut, nyan asli lôn nyan. Dan Iblih barangkapeue jeuet peurupa, tapi Nabi Muhammad han jeuet peurupa lé Iblih. Iblih barangkapeue jeuet peurupa, tapi han jeuet peurupa Nabi Muhammad. Maka soe pernah kalon Nabi lam lumpoe, nyan asli Nabi nyan. Asli Nabi. Insya Allah asoe syeuruga. Teuma dubnoe kamoe, na pernah ka meulumpoe keu Nabi tanyoe mak? Hana pun tanyoe, hana ureuëng peugah. Asa ku ih malam lumpoe, ilée ya saya pungo ya, hana ureuëng lumpoe. Ilée ibu nyang ya. Hana pun tanyoe, hana jeulaih lumpoe lôn. Na nyang geuntée maop deh ku ih malam ku. Neupeugah kan, meunyoe peureulée meulumpoe keu Nabi, beuleu ingat keu Nabi, nyan insya Allah teubawa mimpi. Na sidroe murit ijak bak gurée, "Wahai guru, na lôn. Lôn pingin lôn jak meulumpoe Rasulullah, hawa lôn meulumpoe Rasulullah." Geukheun lé gurée, "Nyoe, nyoe, hawa that, hawa that." Kheun gurée, "Sigohlom ka éh ka pajoh keu masen." Ijih pikiran ni, urusan meulumpoe keu Nabi pajoh keu masen. Nyang beutôi ni peugah, "Nyoe, sigohlom ka éh ka pajoh keu masen, ka éh laju bék keujak-jak ié." Brat buet ka, nyang lagée nyan. Ibeudôh murit nyan, ibloe keu masen, ipajoh teuk. Iéh nyoe hana jak ié. Beungoh uroe, ijak bak gurée. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban? Peue na?" "Kon lumpoe bukla." "Peue lumpoe?" "Sang-sang lam lumpoe lôn, lôn kalon ié laôt kok jai laôt. Ié laôt krueng kok jai ié." "Watée sigohlom ka éh na ka pajoh keu masen?" "Na." "Na ka jak ié?" "Hana." "Ikah sigohlom ka éh tinggai keu ié." Makanya imé lam lumpoe. Kon keu Nabi tinggai, keu ié tinggai, keu nyang deuh. Nyan cara geupeurunoe lé gurée. Makanya, toh nyang brat tingat, nyan nyang imé lam lumpoe. Toh nyang brat tingat. Meunyoe brat tingat keu Nabi, insya Allah hadir Nabi lam lumpoe. Abu Hasan Al-Asy'ari lhée goe geulumpoe Nabi, "Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku." Lheueh meulumpoe keu Nabi, geumeudebat laju ngon bapak tiri geuh, Abu Ali Al-Jubai. Geumeudebat dua, antara laén debatan gobnyan dua. Kheun Abu Hasan Al-Asy'ari bak Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet, meunyoe maté, peue lam syeuruga, peue lam nuraka?" Geutanyong lé Abu Hasan bak Abu Ali Al-Jubai. Geujaweueb lé Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet meunyoe maté wajéb neuraka." Wajéb geukheun, wajéb neuraka. Wajéb, wajéb. Geutanyong keudua, "Meunyoe ureuëng taát maté, wajéb syeuruga." Oh, meunan. "Meunyoe aneuëk miet maté, ban lahé maté laju, maksiet hana teumé peubuet, taát hana teumé peubuet, ho geupasoe lé Allah?" Nyang keunan Abu Ali Al-Jubai hana debat lé. Hana geupasoe lé Allah, sapai jih hana peubuet sapeue. Nyang keunan debatan jih panyang debat. Sampai dudoe geubeudôh Abu Hasan Al-Asy'ari, geuék dateueng mimbar, geupakèk bajée dua lapéh, geusuet silapéh. "Lagée nyoe lôn leupas jubah lôn, meunan lôn leupas aliran Mu'tazilah." Nyang geukisah laju Ahlussunnah. Inan kheueh Abu Hasan Al-Asy'ari geutuléh Sifeut 20. Geutuléh wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama. Abu Mansur Maturidi geutamah geuh nyang tujoh. Jeuet lah 20. Geukheun teuk sifeuet 20. Maka jih guru besar Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, geuhnyan nyang bersanad kepada Rasulullah. Nyan Abu Hasan. Makanya watée ureuëng meurunoe iéleumé tauhid, bék lhok-lhok that. Nyoe ka brat lhok takeu ka tali seumayang teuk. Neujaga mantong, bék na kalimat, peuet boh kalimat nyang mengarah kepada Allah. Peuet boh kalimat bék mengarah kepada Allah. Yang pertama, kalimat aina, di mana Allah? Nyan bék na. Kalimat aina, di mana Allah? Nyan bék na. Yang kedua, bék na kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Kiban Allah nyan? Peue lagée meunoe, peue lagée pulan, peue lagée pulen? Tidak boleh. Hanjeuet na kalimat kaifa. Yang kedua, hanjeuet na kalimat kam. Kam. Berapa Allah? Berapa Allah? Jangan ada kalimat kam. Jangan. Padum boh kalimat? Peuet. Aina, di mana Allah? Kaif na mengarah kepada Allah. Karena Allah jangan tanya di mana. Allah tidak bertempat. Bukan di langit, bukan di bumoe, bukan di timu, bukan di barat, bukan di tunong, bukan di baroh. Pace Allah, ma'ana Allah sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet, geukheun makam muraqabah. Peue makam muraqabah? Ho lam tajak geudeungoe lé Allah, geuteupeue lé Allah, dan geukalon lé Allah. Nyang geukheun makam muraqabah. Saboh teuk makam syuhud. Makam syuhud, peue nyang takalon tayakini Allah peujeuet. Takalon boh u, boh u nyan Allah peujeuet. Takalon boh bak teubée, teubée nyan Allah peujeuet. Takalon boh plam, boh plam nyan Allah peujeuet. Nyan geukheun makam syuhud. Ha, jadi Allah hana bertempat, kon di langét, kon di bumoe. Teungku, watée tameudoa peujeuet jaroe u langét. Jaroe u langét kareuna rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka mandum di langét, maka meunoe doa. Ma meunyoe seumpat beureukat i langét, wahyu i langét, dumpeue, meunyoe i bumoe mandum, beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe. Nyoe kana idéh mandum. Meunoe doa. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doa, langét. Kiblat sujud, bumoe. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doa, langét. Kiblat sujud, bumoe. Makanya, bék peugah keu dalil, beuet jaroe u langét. Bukan Allah di langét. Maka jih na nyang meunoe, na nyang meunoe, na nyang meunoe, boleh. Barangkali jeuet, tapi nyang lagak gandeng dua. Ya, lagak gandeng. Na nyang meunoe, boleh. Na nyang meunoe, boleh. Na nyang meunoe, boleh. Karena Nabi watée geumeudoa, watée salat istisqa, geubeuet jaroe Nabi sampai deuh putéh-putéh Nabi, berarti manyang geubeuet jaroe. Boleh. Hai Teungku, tapi na watée Teungku Imum baca doa, amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha, nyan kiban? Nyan nyang peuduek jaroe teuboh pha, nyan doa pasrah. Iga nyan meunoe sidroe, "Ya Allah, neubi peujeuet, hana peujeuet, ya Allah." Pasrah that, hana meudeh meunoe nyan sidroe. Makanya watée beuet jaroe beugét beuet meunoe. Bék watée lakée BLT sagai gét jaroe. Tem doa beugét. Ha, meunoe. Leubeh lagak lom watée meudoa mét-mét teulunjuk. Nyan leubeh lagak lom. Mét-mét teulunjuk nyoe. Ha, nyan leubeh lagak lom. Mét-mét teulunjuk. Nanti na hikmah teutanyong teuh babi teuh seumeubeuet, teupeue hikmah banyak. Jadi, Allah tak bertempat. Teungku na lagoe ayat, "Ar-Rahmanu 'ala 'arsyistawa", Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Jadi kok bisa neubeuet bersemayam? Kan istiwa Teungku, mana istiwa duduk? Oh, istiwa duduk. Iya. Meunyoe istiwa duduk, aci boh makna watée geukheun lé imum-imum besar. Biasa meuseudang imum Masjid Islamic Center, imum Masjid Raya Banda Aceh, imum Masjid Istiqlal Jakarta, imum Masjidil Haram, imum Masjid Madinah, kiban geukheun, "Istawu sufufakum. Istawu sufufakum." Nyan meunyoe teumpat kheun tanyoe, peue kheun? Soe lé ureuëng hana kuteupeue peue tai kheun. "Istawu sufufakum." Makna istawu, rapikan saf, rapatkan saf. Cuma tanyoe ureuëng Aceh, makna ju langsong, saf, beutepat dan beurapat. Nyan ureuëng Aceh. Tapi meunyoe ureuëng laén, "Istawu sufufakum. Istawu sufufakum." Jadi, meunyoe taboh makna istiwa, maknanya duduk, watée kheun "Istawu sufufakum", peue geuyue beudah, peue geuyue duek. Watée kheun, "Istawu sufufakum", geubeudah ureuëng meuduek mandum. Tetap leng, "Hoi, peue duek? Saya yue duek." Ilong makna kheun istawu, lôn yue rapikan saf, rapatkan saf. Makana istiwa bukan makna duduk. Nyoe kheun Imam Maliki itu maklum, serahkan kepada Allah. Tapi ulama-ulama yang lain berpendapat bahwa Allah tidak bertempat. Malah tapeugah Allah geuduek di ateueh aras. Aras sendiri hana jitupat Allah. Aras sendiri hana jitupat Allah. Kiban tanyoe mengaku Allah di ateueh aras? Nyang ka sama lagée ureuëng peugah pancuri dalam rumoh, rumoh sendiri hana jitupat pancuri. Tanyoe ngaku pancuri lam rumoh, keu rumoh hana kutupat ilong. Maka meunan keu aras sendiri hana jitupat Allah. Maka Allah itu wujud, Allah itu ada. Tapi Allah tidak bertempat. "Laisa kamitslihi syai'. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Tidak sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama. Makanya Allah wajib wujud. Makanya Allah neupeujeuet arwah ngon malaikat. Arwah tidak bisa dilihat, malaikat tidak bisa dilihat. Malaikat, kita beriman bahwa malaikat itu ada. Jadi dum malaikat mantong payah tameuiman kana ada, bak Allah Taala bék meucéh beudeuh barô meuiman. Tidak. Maka Allah geupeujeuet lah malaikat ngon arwah. Arwah ka hana deuh kan? Hana. Walaupun ureuëng na bah malam Jumat keubah bu biôk bak dapu, geuwoe arwah pajoh bu. Nyang meunyoe biet-biet geuwoe arwah ka pajoh bu, nyang habéh eungkot bak geulakée. Mungkin geutamong lam kama tanyoe beulaku meugapeue-gapeue aju, ho, eungkot pat keubah. Nyan dagun laén nyoe na bak dapu. Hana nyan kon. Teuma haba ureuëng jameun kadang tanyoe han ék taboh pham. Maksud ureuëng jameun neuk malam Jumat keubah bu, maksud jih neuk malam Jumat khanduri bu neuk niet keu mak. Basa ureuëng awai han ék taboh pham tanyoe, payah tanyong bak ureuëng leubeh-leubeh lom tuha lom. Nyoe, hai dum bahasa ureuëng Aceh han ék taboh pham, apalagi makna Quran, makna hadis. Kadang geukheun lé ayah, "Gam, peue yah? Nyang na kajak sikula beungoh nyoe?" "Insya Allah na, Yah." "Nyang kawoe sikula kan, lé kapajoh bu kaseumayang, kajak u lampôh, kaceumeucah that beuh." "Gét, Yah." "Peue tacah, Yah?" "Ka-eu aju kayée-kayée nyang hana boh kacah mandum, kakeubah nyang na boh nyan." "Gét, Yah." Iwoe sikula, lé pajoh bu seumayang, iasah parang beureuti tajam. Ijak u lampôh. Iceumeucah aju, rambot hana boh ikoh. Bak drien hana boh ikoh. Balangsat hana boh ikoh. Abéh ikoh. Nyang na ikubah bak sagoe lampôh, bak jok nyang le boh. Geuwoe yah ikeudée geutamong lam lampôh meupép-pép sadoe ngon ôk. Biet-biet kah jeuet keu aneuëk saboh. Keupeue kacah bak rambot, bak drien, balangsat dum? Bunoe beungoh peudan peugah. Bunoe beungoh ubah kuceumeucah. Peudan ucah. Bak kayée hana boh. Manyang kucah na boh. Saboh tamboh. Ni kubah nyang na boh, bak sagoe lampôh, pat bak jok kubah dum boh. Geutôi ya ka peuke kah lông bui. Boh jok kubah. Seubet nyan soe salah? Hah? Mandua hana salah. Haba ayah hana soe ék peuphom, haba aneuk jih deungoe lagée deungoe. Seubeutôi jih aneuk nyoe sigohlom ceumeucah pakon han jak bak nek. Nek, nyoe ayah geuyue ceumeucah. Peue cah? Geupeugah geuyue lampôh bak kayée hana boh, geuyue koh mandum, geuyue keubah hana boh. Nyan bék kaya koh bak drien hana boh. Ah, ka na soe peuphom kan? Seubeutôi jih hana muphom Quran, hana muphom hadis, tajak bak ulama. Meunan, meunan. Bék tamubuet keudroe ju. Nyoe boh makna Quran keudroe, tabeuet mantong baréh sampéng dum. Ulôn beuet-beuet malam puasa, neukiban ureuëng beuet dum, papoh dua wateuh nyan. Inna qalu, tateupeue watée ramai. Nyang ka kai teungoh peuet, inna a'taina. Kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawo, ka jeuet neubeudôh jeuem ka poh peuet, inna kai beuet lom. Tikhan beuet, tikhan pengumuman. Nyang keu nyang buet. Nyan reutak-reutak nyan boh makna Quran, mang kana buet teuh. Makanya bék boh makna Quran reutak nyan. Nyang peureulée peugah, ayat Ar-Rahmanu 'ala 'arsyistawa, serahkan kepada Allah. Cuma nyang bék peugah-peugah, Allah nyoe geuduek di langét. Allah tak bertempat. Maka bék na kalimat aina, di mana Allah, jangan ada. Yang kedua, kalimat kaifa, kam, berapa Allah. Jangan tanya berapa. Allah ka lheueh neupeugah keudroe, "Qul huwallahu ahad." Pakon han wahid? Kenapa ahad? Meunyoe wahidun, pasti ada isnani. Tapi meunyoe ahadun, tidak ada dua. "Qul huwallahu ahad." Allah itu esa, tidak ada dua. Makanya jangan mengarahkan kam berapa Allah, bék. Empat, mata, kapan Allah itu ada? Jangan tanya-tanya kapan. Allah cit kalam ka na. Allah hana didahului lé hana. Na Allah kon kareuna na tanyoe. Na Allah kon kareuna na alam nyoe. Na tanyoe kareuna na nabi, tapi na Allah kon kareuna na tanyoe. Kareuna Allah wajéb na, tanyoe harôh na. Jeuet na, jeuet hana. Nyang wajéb na Allah. Makanya nyoe keuh ileumèe tauhid geuyue meurunoe sifeuet 20, insya Allah ka meumadah. Nan mubuet sifeuet 20, mak? Nah, sifeuet 20 padum boh? 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harôh. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, saboh harôh. 41 tamah sikureueng keu 50, nyang geukheun akaid iman. Jadi ka muphom ata nyan, insya Allah ka beureh nyan. Hai Teungku, meunyoe hana jeuet ata nyan kiban, insya Allah ureuëng Aceh jeuet, seulama hana geuteubiet dari Ahlussunnah wal Jamaah mandum jeuet, cuma han jeuet geuatô. Lagée tanyoe tanyong, "Umi, jeuet Nabi 25?" Hom, aci Teungku kheun ilée, enteuk nyang salah kupeugah. Óh tatanyong bang nyan bak tanyoe geukheun. Adam, nyan nyoe Nabi 25. Idris, nyan nyoe, nyoe nunggu. Ilyasa, nyan nyoe nunggu. Yahya, nyan nyoe nunggu. Boy, hana boy Nabi 25 nunggu. Jadi, meunyoe nyang beutôi geuturi, nyang geuturi, nyang ka jeuet. Nyang ka jeuet. Ka jeuet keu ureuëng. Sabab meunoe, meunyoe taseubut nyang kon, geuteupeue ju. Nyan nyang ka jeuet keu ureuëng nyan. Tapi insya Allah meunyoe tajok aneuëk bak dayah, carông. Tapi seulama ayah ngon mak bék beungéh keu gurée, baru carông aneuëk. Tapi meunyoe mak ngon ayah beungéh keu gurée, sinyak adak beucarông di Mafai teutap jibangai. Karena keujadian masa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nan turi? Hana. Seudeukeun turi, nuk tanyong pak meureumpok. Na tom neudeungoe nama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Nah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mak, gobnyan beur'uzlah 25 thon. Geuasingkan droe, gak berzikir. Além beliau, arif, kasyaf, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Meunyoe lam riwayat laén pernah geumeulheueh ngon malaikat. Cerita gobnyan lam saboh kitab, Adi teungoh geuseumeubeuet-seumeubeuet Syekh Abdul Qadir Jailani na tukang fitnah. Tukang fitnah lam gampông. Jadi, jak lom rumoh Syekh Abdul Qadir Jailani malam. Ikuré aju pageue jak lom putra buet Syekh Abdul Qadir Jailani malam putra buet ngon murit. Paih dilom teungoh geupajoh-pajoh daging ayam. Geupriek lé, geujok keu murit, geupajoh keudroe, geujok keu murit, pajoh keudroe. Nyang buet geuh. Nyang geujok-jok daging bunoe, bak ayah jih jak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Moho jok. Pakon meunan? Oh, pakon meunan? Aneuk droen geupeugah lagée aneuk yatim. Lagée aneuk hana ayah. Entah hai di ayah si nyak bunoe hana pike panyang. Beudôh langsong bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Tapi yôh, göt. Si nyak lumpoh." Tahu Syekh Abdul Qadir Jailani. Pakon kok tiba-tiba? Pakon meunan? Si nyak lumpoh. Kujok si nyak keunoe kon kupeugah lagée lamiet. Bék na peugah aneuk lôn lagée aneuk yatim, na ayah nyang pat, sép mantong kubi. Bék teuma-teuma droen pajoh neujok keu jih, neuyue buet peue galak-galak droen, meunyoe peureulée le buet neumaneuk droen. Meusikrek hana geuseuôt. Cukôp tasawuf ureuëng. Seungab Syekh Abdul Qadir Jailani, seungab. Ikah pih ka eu keunoe tulông, ka soe bajée aju. Dan neumik meumandang teuyah kreueh that-that su. Soe bajée aju, peue lom neuhat. Soe bajée. Cok bajée-bajée, pasoe lam tah lom. Jak keunoe teuyah peubeuet. Keunoe peugah galak-galak nyan. Bi makanan teuma-teuma nyang pajoh. Sang neugom hai tabi. Nyan tara pasoe bajée. Dan manyak nyan ie mata meuléng-léng ipasoe, ipasoe. Ya oh. Peue aju? Syekh Abdul Qadir Jailani meusikrek hana geuseutham. Meusikrek hana sot. Cok aneuk peue aju rumoh. Trok rumoh tamong. Duek. Duek. Rukon iman padub? Nam. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Rukon Islam? Limong, mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakat, haji bagi yang na mampu. Rukon uduk? Nam, dua thô peuet basah, yang basah lam ayat, yang thô lam hadis. Layan sifeut Allah nyang wajéb tameurunoe 20. 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harôh, wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harôh bak Nabi saboh. Jikheun, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nabi peulimong, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Daud, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Malaikat nyang wajéb turi, 10. Sôk bajée lom. Sôk bajée lom, bék ka eu tulông. Tah-tah cok, bék peusoe lé bajée. Cok sinyak peugisa lom bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum. Ha, ka leumiek takuah. Nyang bunoe ceukang takuah. Assalamualaikum, Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syekh, padahai sinyak lôn, alhamdulillah, ka jeuet idumpeue deungon beureukat Syekh neuajarkan sinyak lôn. Alhamdulillah, peue nyang lôn tanyong ka jeuet dih. Nyoe sinyak lôn peugisa bak droeneuh balek, insya Allah, alhamdulillah. Geuseuôt sikrek, geuseuôt. Kon hana lôn teurimong sinyak lé bak teumpat lôn. Tapi Allah ka geutôb até sinyak droeneuh untuk meuneurima ilmu. Allah ka geutôb até sinyak droeneuh untuk meuneurima ilmu. Cok sinyak puwoe bak teumpat laén. Meucoh-coh payah puwoe. Nyang lôn keumeuk tanyong, musibah aneuk hanjeuet ibeuet, musibah aneuk hanjeuet jima phai, soe salah? Salah mak ngon, meunyoe ureuëng chik sinyak ka neujok bak gurée neuyue peubeuet, bék neuhina-hina ureuëng peubeuet cara bak gobnyan. Ladôm na nyang ureuëng cit hana geuyue beuet, geujak-jak u blang keudroe. Malém ngon seumula jih. Yakin lôn peugah, mak. Gurée geupeudong sinyak tanyoe kon beungéh. Tapi sayang neuk, apai neuk, apai. Apai aneuk meutuwah, lôn kuharab aneuk, pabila lôn hana lé umu singoh aneuk, bak teumpat duek lôn taduek gata aneuk meutuwah. Mapai neuk, mapai. Kon beungéh keu teungku. Malah meunyoe tanyoe hana geupapai lé gurée, peunasaran teuh, peujeuet hana geuyue apai-apai bak lôn. Tanyoe kon tanyong, na pai lôn nyoe, dum. Ka duek malam. Kon nyoe rah ék lé mak. Kon teuh nyoe ék ka beurah tawoe. Nyang geuya akai. Laula lim-lim lakasura alim. Dak meukon karena-karena that jai ureuëng malém. Maka jih bék mayang-mayang ngon gurée mak, sayang keu gurée. Ulama salaf, ulama khalaf, ulama salaf, watée geuék beuet geumé péng keu seudeukah. Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe neutôb ayeb gurée bak mata lôn, ya Allah. Supaya pakon? Meunyoe teuhah ayeb gurée, tanyoe hana galak lé keu gurée. Watée hana galak keu gurée, gadôh mahabbah. Watée gadôh mahabbah, berarti tanyoe hana beureukat iéleumé. Tanyoe kon tacari-cari keusalahan gurée, taduek lé bak keudée, meunyoe meunurot kah kiban gurée. Hana jeulaih. Nyan treun beuet bak gobnyan. Treun beuet bak gobnyan, duek bak keudée keu gobnyan lôn peugah. Ilôn kuék sagai beuet até hutan. Meunyoe carông, leubeh carông Abu Jahal. Abu Jahal licik that, meunyoe udeb ranking that. Carông Abu Jahal. Asai Nabi seumeubeuet, sabé na ék beuet. Asai Nabi seumeubeuet, teutap na Abu Jahal lam kawan. Tuléh. Watée Abu Jahal jak u luwa kota, ikirém ureuëng iju tuléh. Watée hana Abu Jahal teumpat, ikirém ureuëng ijok catatan iju tuléh peue nyang Nabi peugah. Cukôp licik Abu Jahal. Tapi Abu Jahal ék beuet na tujuan. Peue tujuan? Jak lom-lom salah Nabi. Nabi pane na salah, maksum. Nyang keujeuet meunyoe na murit ék beuet teubalée tujuan jak lom salah gurée, cuco Abu Jahal. Meuteuôh lôn ka jeuet dipat dalam bilék bunoe, ka lheueh kumulang, kunak debat gurée beuteumé treun ngon punggong. Hana peue peucangklak droe teubalée, lam dayah numboi sa, woe gampông ék u buet enteuk. Bék mayang-mayang ngon gurée. Leumbot, leumbot. Kareuna até gurée nyoe hana mudah tacok, Teungku. Kadang teuék beuet taduek mantong reundah, reundah. Reundah. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Manusia nyoe geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Geupeujeuet dari tanoh. Peue hikmah tanoh? Hikmah tanoh reundah. Hikmah tanoh reundah. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan kheueh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh punggong laôt. Maka jih lam laôt ie hana habéh-habéh. Ureuëng udeb meureundah, ureuëng nyan nyang gét keubeurkahan udeb. Hana pingin gobnyan leubeh, seulalu pingin meureundah. Bah pun carông ateueh balée hana geunampakkan carông dikeue gurée, kareuna yo geutakot teupéh até gurée enteuk. Tanyoe tadebat gurée dikeue murit nyang laén, jatuh harkat martabat gurée. Sigoe ngon weueh até gurée ngon sigoe nyan ngiek-ngiek tanyoe trok yuk. Bék mayang-mayang, bék péh-péh nyan. Imam Syafi'i pernah berdebat, tapi debat Imam Syafi'i pingin meluruskan hukum, debat tanyoe pingin beunyungkap punggong gob. Tak boleh tanyoe meunan. Imam Syafi'i berdebat, tapi debat ingin luruskan hukum. Maka lôn peugah bunoe, Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geukheun beuet. Tapi Imam Syafi'i firasat tinggi, karena nyan kan aulia. Watée lheueh trok beuet, geuteupeue Imam Syafi'i geuduek likot, Imam Maliki likot taméh. Likot taméh, han geuduek deuh. Sabab enteuk meunyoe geuduek deuh, hana nyaman Imam Syafi'i. Geuduek musom. Tapi Imam Syafi'i paham. Lheueh trok beuet, lheueh dumpeue-dumpeue, Imam Maliki geuwoe. Watée geuwoe rupanya sigohlom geuwoe na geutuléh bak taméh masjid. Kalau pingin belajar ilmu yang banyak, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Nyang geutuléh geukeubah bahasa bak taméh masjid. Imam Syafi'i watée lheueh tôb beuet geujak bak taméh nyang geubaca teuk, "Kalau pingin belajar ilmu yang banyak, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i." Geutuléh Imam Syafi'i, "Kalau bukan karena Imam Maliki, aku pun tidak dapat mendapatkan ilmu yang banyak." Saling memuji, saling merendah, itulah ulama. Imam Maliki geupuji Imam Syafi'i, Imam Syafi'i geupuji Imam Maliki. Nyan alim ulama. Sama-sama pingin merendah. Maka hikmah tanoh rendah. Tanoh nyang paleng rendah, tanoh nyan nyang le teudong ie. Ureuëng nyang udeb meureundah, ureuëng nyan nyang na keubeurkahan udeb. Mak meureundah ngon lakoe. Adak beukreueh su meureundah. Engkau ka bunoe ka talhan nyang bak laba, meuka peusieng tan kawé keunoe kawé keudeh. Seungab, seungab. Kutampa ka teupeue droe keu, "La ilaha illallah." Meuratéb, meuratéb. Nyan meunyoe neumeuratéb, lakoe tamong lam kama jak cutiek droe, peue keuneuk meuninggai droe kai pinta lé peue nyoe. Nyoe watée lakoe lakée tampa, kutampa ka teupeue droe, ci, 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 tuam tampa. Ilong kuyue pura-pura. Igoe palsu saboh karang ipo. Seuréng suami kreueh-kreueh su meureundah, meureundah. Kacok andok keunoe siat, kawé keunoe, kawé keudeh ka mugreb. Ikah neumiet pih mantong inoe ka plueng-plueng inoe kusintok lam mon teuk. Pakon kreueh su. Phon manök nyang ka sintok lam mon. Mupeue lakoe lagée nyan. Peue cit meunan meuilée ngon aneuk. Padahai lam kitab geutuléh, ureuëng peumulia aneuk keu le pahala. Sampai keu aneuk Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pat jok beuet nyak? Bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Aneuk moho jok. Pakon meunan? Oh, pakon meunan? Aneuk droen geupeugah lagée aneuk yatim. Malam nyoe lôn tuan ka neuhadiri u gampông, peue gampông? Paya Dua. Lam komplek dayah saboh teumpat nyang teumbus cahya u langét, di antara laén dayah, mana dayah rumoh ulama, rumoh baca Quran, masjid, lhée boh teumpat nyang teumbus cahya u langét. Nyang keudua, masa Nabi hana dayah. Jadi Nabi neusampaikan ilmu kepada sahabat di dalam masjid dan pada sudut-sudut masjid, sehingga muncullah dayah. Dayah neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu khairan li ibadihi ba'asallahu liman yazkuruh." Meunyoe Allah geureuncana geuneuk bi gét keu sidroe-droe ureuëng, Allah geukirém sidroe ureuëng untuk peuingat. Seubalek hadis lom, "Iza aradallahu syarran li ibadihi ba'asallahu liman yasyghuluh." Meunyoe Allah geuneuk bi brok keu sidroe-droe ureuëng, maka geukirém sidroe ureuëng untuk peulalée. Gampông geutanyoe nyoe Allah kirém ureuëng peuingat, nyoe meunanda gampông tanyoe Allah geuneuk bi gét. Maka watée Allah geuneuk bi gét, terimalah deungon lapang dada. Teuntée kadang tanyoe na salah paham, simpang siur dalam peurjalanan dayah, nyoe pun tameulapang dada. Kareuna hana mandum nyang lagée tanyoe inginkan, ladum banyak keumauan hana keumampuan. Ladôm na keumampuan tapi hana keumauan. Ramé gurée-gurée di luar sana, kadang geuneuk peudong dayah dan geupike-pike lé, ék ilét lé ureuëng gampông, ék beungéh ureuëng gampông keu lôn. Tapi ladôm gurée geupeutheun, bah lôn peudong aju keudeh, adak ikheun ka keu lôn peutheun-peutheun. Seubeutôi jih gurée bék peugah salah u gampông, ureuëng gampông pun bék peugah salah gurée. Kareuna tanyoe nyoe manusia punya keusalahan. Ci beulapang-lapang dada. Tanyoe cit meunan cit gurée-gurée, bék tameubeungéh, bék tameubangga ngon na iéleumé. Bék mantong-mantong tanyoe ka tabeuet i dayah ka na iéleumé, tawoe u gampông kungku imum tapeugah hana beutôi lé. Bék meunan, nyang hana paih tapeupah. Bék tabangga ngon iéleumé, leubeh malém Iblih. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, tapi kareuna sombong geubalek nan lé Allah. Dari Azazil jeuet keu Iblasa, jeuet keu Iblih. Apalagi tanyoe Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, 20 ribée thon, kan 20 thon, 20 ribée thon. Itu tabeuet 7 thon. Mong maté mong. Nyang kitab ulama mantong nyang ka tabaca, nyoe lagée nyan maksud musannif. Maka jih bak ujong-ujong sabe kheun, "Wallahu a'lam bissawab." Hanya Allah yang tahu. Nyoe tanyoe kan teuh tabeuet tunyok-tunyok jaroe lam mata gob. Sang ka beutôi that nyang tanyoe tunyok nyan. Meukitab ulama mantong nyang geutuléh goh paih tabaca, geutuléh daripada tabaca dara padi. Simalam beungoh hana meurumpok surah. Meutuléh kumbang tabaca kambing. Maliki gurée Imam Syafi'i. Watée Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geuikot beuet. Nyang seumeubeuet Imam Syafi'i, nyang ikot beuet Imam Maliki. Nyan ban geujaga adab dalam iéleumé. Geutanyoe watée gob seumeubeuet jak woe. Meuteuh peugah lom, ilong jeuet ku. Nyan ban. Hana peue tameubangga that ngon iéleumé nyan, putôh teunteuk. Bék bangga ngon ibadah, leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Syekh Barsesa murit jih ipo lam awan, gurée na pih tanyoe. Murit jih ipo lam awan. Geukhulwah, geukhalut, 70 thon geukhalut. Geutanyoe takhalut 45 uroe, malam 15 Ramadhan tatamong, malam raya Dubiet. Nyan pih kon na meuratéb, gadoh lhôh-lhôh droe bak ceureumen ka putéh lom. Cupet lemon bak ceureumen nyan. Teubiet tôb ulée luwa bilék agak, trok lam bilék ya jari dak ada nyang meulat. Duek teuk cupet lemon, cungke lé bak idong nyang buet. Syekh Barsesa 70 thon geukhalut. Tapi watée maté Syekh Barsesa hana göt. Maka bék bangga deungon ibadah. Leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Bék bangga ngon makrifat. Leubeh hayeue makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura, pandangan gobnyan teumbus Lauhil Mahfud. Teumbus Lauhil Mahfud pandangan geuh, Bal'am bin Ba'ura. Tapi watée maté hana göt cit. Bék tabangga deungon iéleumé, leubeh hayeue Iblih. Bék tabangga deungon toe ngon ulama. Bék tabangga deungon toe ngon ureuëng malém. Leubeh toe Kirkirah, pembantu Rasulullah. Tapi nyang tanyoe takutkan putra, teuh maté ék meurumpok bak iman puhan, nyan nyang meragukan tanyoe. Nyan nyang meragukan tanyoe. Uroe nyoe tanyoe bina keumampuan peurunoe gob. I gob carông dalaé, peurunoe dalaé. Nyang carông rukon, peurunoe rukon. Nyang carông kitab Arab, peubeuet kitab Arab. Nyang carông kitab Jawoe, peubeuet kitab Jawoe. Nyang tujuan sama. Nyoe hana nyang Arab peugah salah Jawoe. Nyang kheun lom, teungkuan. Jawoe lom jak. Nyang keu nyan akai. Nyang keu jeuet teuh troh ureuëng geujak mé aneuk geuyue rajah bak tanyoe, watée taploh seuuem aneuk gob. Ureuëng awai Fatihah geubaca, geuploh, insya Allah puléh seuuem. Karena beda ilmu banyak dengan berkah, beda. Beda, jauh beda. Nyoe hana berkah, contoh Iblih. Kiban malém Iblih, karena hana berkah ileumé jih. Sombong. Maka jih tanyoe 7 tamah 3, 10. 5 tamah 5, 10. 8 tamah 2, 10. 4 tamah 6, 10. Mandum 10, man cara tamah beda. Dak taseumeubeuet kitab Jawa, rukon seumayang ka 13 cit. Taseumeubeuet kitab Arab ka 13 cit. Jadi bék tapeureundah, bék saling menghina, mencaci, merendahkan, bék. Apalagi kadang-kadang tanyoe tapaké laén-laén alumni. Alumni nyoe peugah ka salah alumni jéh. Alumni nyoe peugah salah alumni jéh. Jadi meunyoe tanyoe teungku ka tamiyueb, ma ureuëng gampông ho jak. Nyoe keu nyoe payah takheun la tastalih, hai talih model nyan. Kadang-kadang teuh meurumpok aneuk muda lam gét nangko. Neuduek nangko, neupajoh mi nangko, neujép wie nangko. Gét, insya Allah. Nyan aneuk muda nyang jutoh-jutoh sawét. Meurumpok sabe-sabe teungku, mata saboh teurak martabak, saboh teurak mi. Sabab jih laén, laén malém. Cai tamong keu nyoe. Jeulaih. Hana jeulaih, hana jeulaih. Nyan woe seumeubeuet kitab Sirus Salikin lom. Teuh meurumpok goh hana jeulaih. Padahai Sirus Salikin nyan peulom ka jilid 3 4 nyan cit bah tasawuf saja dalam. Tapi teuh meurumpok goh mandum hana jeulaih. Keujeuet tameuratéb meukeuböh-keuböh babah teuh. Bom sabah beutôi-beutôi sambông. Tapi akai hai tem göt. Nyoe keuh nyoe nyang keupayah tabeunah diri. Ureuëng gampông bék peugah salah gurée, gurée bék peugah salah ureuëng gampông. Sama-sama geutanyoe jalan menuju ridha Allah. Tanyoe mak-mak nyang kana gurée, terimalah gurée. Oh, gurée kadang roh geuék moto. Gurée roh geuék Honda. Gurée roh geupeugah rumoh. Bék marah. Kana gurée nyan ka geupeuduek bak makam tajrid. Ureuëng makam tajrid tanpa berusaha péng dum. Sikalon watée geupeuék lé Allah, na soe sangka. Abu neukalon abu-abu tu. Buet khaluet meuratéb keudroe, seumeubeuet meuratéb, seumeubeuet meuratéb, khaluet keudroe nyang buet. Moto Lexus ék. Moto Lexus. 1 M leubeh yum. Itayok tajak u blang, luhok-luhok lam punyueng, Chevrolet meurumpok ék. Makam tajrid. Makam tajrid ngon makam asbab. Makam tajrid berarti meurumpok péng tanpa berusaha. Nyan makam tajrid. Makam asbab baru meurumpok péng peugöt seubab. Peugöt seubab ilée. Peureulée péng, meukat boh jeuruek, peugöt seubab. Peureulée péng, jak u glé, peugöt seubab. Peureulée péng, peugöt seubab. Nyang geukheun makam asbab. Cuma, sigohlom geupeuék bak makam tajrid, bék ék. Sigohlom geupeuék, bék ék. Watée ka geupeuék, bék treun. Nyan na lagak. Watée ka geupeuék, bék treun. Sigohlom geupeuék, bék ék. Bék singoh ka hana jak lé u blang, pakon hana jak u blang lé? Tajrid. Nyan meugriet kon tajrid. Watée ka geupeuék, bék treun lé. Watée gohlom geupeuék, bék ék. Nyoe keuh nyoe dewan guru, gurée-gurée. Droeneuh ka geupeuék lé Allah bacut-bacut, bék gadôh neuh. Bék singoh itanyong lé murit, "Ho teungku jéh?" "Hana lé geuh, ka geutarek rambu." "Aku, ya Allah." "Hana seumeubeuet lé?" "Hana lé." "Ho teungku jéh?" "Hana seumeubeuet lé." Iron ka geupeuék ka treun. Iron nyoe wan peugah teungku, mubu beungoh hana umpat teungku. Bu beungoh hana umpat, tapi pruet hana sakét. Ureuëng nyang umpat bu beungoh pruet sakét. Ureuëng duek lam dayah, ikulah geuh jih, tapi hana sakét pruet. Tanyoe nyang jieb-jieb ie nyang steril, apa, steril lom ie. Tapi pruet sakét. Beureukat ie kulah, beureukat. Nyang keujih nyang golom-golom göt ingatan jieb ie kulah beuleu. Pakon ubat ie kulah? Kareuna nyang wudhu i dalam hana desya. Hana desya. Allah geusöm ridha bak segala kebaikan. Ubena kebaikan na ridha nyang geusöm, pih hana geupeugah teuntang teuh. Supaya ubena kebaikan mangat tapeubuet nyak keunong ridha Allah. Dua, Allah geusöm murka bak mandum maksiet. Pakon? Supaya ubena maksiet bék tapeubuet keu keunong murka. Keulhée, Allah geusöm aulia bak mandum makhluk, supaya sesama makhluk bék menganggap hina, bék menganggap remeh takot aulia. Iji aulia kon jeuet peugadôh droe mantong. Boleh saja aulia ureuëng jak u blang. Karena makna aulia inan ka gleh that até, ka zuhud bak donya, nyan aulia. Wali, wali. Hai tanyoe wali cit, wali murit. Wali tanyoe. Han geubi peureundah gob, han geubi menghina gob, han geubi caci gob, takot-takot aulia. Karena Allah setiap makhluk na nyang geusöm aulia sidroe, tapi han geupeugah. Nyang keupeuet, Allah geusöm Lailatul Qadar bak malam Ramadan, supaya tieb malam Ramadan mangat tajak taraweh, mangat meurumpok Lailatul Qadar. Nyang keulimong, Allah geusöm nama-nama nyang agong bak nama-nama Allah, supaya ubena nama-nama Allah mangat tabaca meunyak meurumpok saboh nama nyang agong. Teuh nama Allah nyang 99 boh lam Quran. Baca mandum, tapi na saboh nyang geuseumbunyikan, supaya tabaca mandum mangat meurumpok nyang agong di dalam saboh. Geuseumbunyikan saboh. Até limong, nyang lôn neuk cok inan ma, ayah, Allah geusöm aulia bak segala makhluk, makanya ie kulah hana tatusoe supo jaroe bunoe nyang wudhu. Nah, maka jih ie kulah beureukat, jieb ju ie kulah. Dilée na saboh rumoh ayah na sinyak dalam keadaan posisi lumpuh sakét. Lumpuh sakét. Dua tinggai dalam padang tandus, hana ureuëng, dua geuh ngon ayah, aneuk manyak lam kama lumpuh. Tiba-tiba lewatlah segerombolan ureuëng berpakaian putéh, jubah raya-raya, pakai surban-surban, lewat dalam padang tandus, itok-tok pintoe rumoh ureuëng agam bunoe. Tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe. Ban deuh geukalon ureuëng meusurban, meupakaian jubah putéh, iteubiet su lam babah ureuëng agam ureuëng tuha nyan. "Subhanallah, subhanallah, mujahidin, mujahidin perang sabilillah, mujahidin, mujahidin, tafadhal, silakan, silakan masuk, silakan, tamong, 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 tamong." Geuyue tamong awak mujahidin bubé raya, meusurban-surban, lagak-lagak. Troh dalam, itamong awaknyan mandum. Itamong mandum rata kama, ijingeuk-jingeuk mandum. Dudoe kheun lé ayah nyan, "Nyoe mumpung kana keuadaan karab meugreb, jinoe tapajoh khauri ilée, lheueh tapajoh khauri, udhu, lheueh udhu, seumayang, lheueh seumayang teuk beurangkat lom, beurangkat lom bah." Geuseudia makanan, geuseudia udhu. Geuseudia udhu keu ureuëng nyoe mandum, lheueh pajoh makanan udhu, lheueh udhu seumayang. Lheueh seumayang ibeudôh ureuëng nyang beujubah-jubah putéh bunoe iteubiet jak lom. Ka treb lambat laun padum uroe iwoe lom. Nyang beujubah putéh nyan iwoe lom. Tok-tok pintoe lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang buka pintoe ka keu lé ayah, sinyak nyang lumpuh nyan nyang buka pintoe. Ibuka pintoe lé aneuk manyak lumpuh, ikheun lé ureuëng nyan, "Ayah, na i dalam." "Nyoe nyang sakét uroe nyan?" "Iya." Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin, prang sabilillah. Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin. Tamong u dalam. Lheueh tamong u dalam, geubi makanan lagée biasa, duek-duek, roh itanyong lé awaknyan. Nyoe sinyak nyoe nyang sakét nyoe peue ubat neubi? Geuklik ureuëng tuha bunoe, geuklik ubeut geuh. Seubeunarnya sinyak lôn treb ka sakét. Macam ubat ka lôn bi, ka lôn usahakan rata tabib. Tapi alhamdulillah, watée saboh uroe gata tatamong keunoe bak lôn, wahai mujahidin, gata lôn bi makanan, gata lôn yue uduk, dan watée tauduk gata di miyueb teumpat uduk na lôn theun ayan ember. Leupah tabeurangkat gata, wahai mujahidin, lôn cok yue uduk gata, lôn seumanoe sinyak lôn, lôn bi keu sinyak lôn. Allah neubi puléh sinyak lôn sehingga jeuet dibeudôh nyoe keuh nyoe beureukat yue uduk, wahai mujahidin. Iklik awak mujahidin nyan jisujud iklik ubit raya. Sara iklik peugah, "Kamoe kon mujahidin peurampok. Kamoe seubeutôi jih kon ureuëng mujahidin, kamoe kon ureuëng prang sabilillah, kamoe nyoe peurampok mandum. Kamoe tamong bak rumoh droen masa nyan hana jadeh kamoe rampok, kareuna kamoe tulak pintoe deuh kamoe kalon aneuk manyak lumpuh, han teuga kamoe rampok maka kamoe teubiet. Seubeutôi jih kamoe kon mujahidin, kamoe peurampok. Nyang membuat kamoe uroe nyoe teuklik, nyang membuat kamoe uroe nyoe meunangis, pakon yue uduk peurampok jeuet keu ubat." Rupanya ayah bunoe gét that-that até keu gob. Watée geubuka pintoe bunoe hana niet geumeubacut pun keu ureuëng nyang jahat. Asai geubuka pintoe niet gét that-that niet geuh. Hana teuingat keu ipoh lôn, hana teuingat keu ideuet lôn, hana teuingat keu icok ata lôn. Watée geubuka pintoe teubayang mujahidin, seunang. Nyan, rupanya dum ié uduk peurampok jeuet keu ubat, apalagi ié uduk teungku-teungku nyoe. Model beungoh geukalon ureuëng hana geulôb lam kulah. Nyang geuteungoh lam kulah geucok andok tamong lam bilék lom. Beudôh tanyoe meuta-uduk teuk, peujeuet maméh ujong ié kulah. Makanya ié uduk nyan na keubeurkahan. Peulom tanyoe ya bék peugah-peugah gatai kumeun bék, jieb ju. Insya Allah jeuet keu ubat. Makanya goh teuntée hana taturi seupo jaroe nyang jeuet keu ubat lam kawan hana turi. Lagée lheueh pajoh bu pakon geuyue piep hana jaroe sineuk-neuk. Sabab na sineuk nyang jeuet keu ubat, tapi hana turi. Tapi meunyoe tapiep jaroe ikeue ureuëng beuet hana peugah sapeue geuteupeue. Tapiep jaroe ikeue ureuëng hana beuet nyang hék teuh. Teungoh tapiep-piep jaroe ikeue ju, meunyoe deuk boh bu lom bék piep-piep jaroe. Teuh ureuëng hana beuet ikeue nyoe ureuëng kampung. Makanya peunteng that jak beuet mak. Mak na beuet gampông? Alhamdulillah. Jak beuet, ayah juga beuet. Rugoe mak abi jauh-jauh geujak duek keunoe bak tanyoe. Syukur alhamdulillah, aneuk-aneuk kamoe ho jak. Seukian banyak dum aneuk-aneuk miet di luwa lalo-lalo wét-wét. Maka meunyoe na Kapolsek dalam, Danramil, Danramil nyang na dalam, tolonglah Pak, neuseutôt awak nyoe meugreb babak keudée nyang iduek-duek hana ijak beuet. Neupeudong honda daruet di sampéng. Meunyoe Pak Kapolsek jak ngon Danramil hana payah meugeudhôt pih. Tinggai geupeudong honda geutamong lam keudée kupi, geusalop bajée, bulat iplueng. Pakon, watée geusalop na peue deuh. Deuh beusoe putéh. Nyoe kamoe teungku salop, di atas salop princun deuh. Hai plueng aneuk miet, hai plueng. Ikheun lom teungku deuk neupajoh mi lé teungku. Makanya Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, neujaga awak nyoe Pak siat. Lheueh-lheueh mugreb uroe Jumat neuwét sigoe, Pak. Neuwét sigoe. Nyang hana-hana jak Jumat, na, neuyue jak Jumat. Neubantu agama Allah deungon na jabatan. Enteuk saboh saat Bapak pansiun teuk. Watée nyan lét-lét awak nyoe lé droen teuk, droen teuk. Maka jinoe seumantong na, meunan cit Bapak Camat. Seumantong beurlaku tanda tangan, neutanda tangan laju untuk membantu agama. Bék singoh watée ka pansiun, watée ka meukhok-khok, baru tanyong bak peumimpin, "Abi, peue pajoh kuteken?" Kheun Abi hana lé teken, woe maté ratéb, preh meuninggai teuk. Jameun watée na jabatan tayue teken nyoe hana tem, tayue teken nyoe hana tem, alasan hana nyoe, alasan hana jih, le that alasan. Jinoe karab maté barô seutôt teken lom. Preh geuteken malaikat lam kubu droeneuh. Makanya Bapak Camat bantu agama. Seumantong na Bapak Geuchik lam gampông bantu agama. Bapak Sekdes, tuha peuet duek musyawarah, pat-pat dana-dana nyang jeuet ipeugét dari peraturan pemerintah, nyang jeuet tasisihkan teumpat pendidikan, tabantu. Sama-sama, teungku bantu seumeubeuet, masyarakat bantu péng. Mak-mak jak u blang, na mudah raseuki lam blang, intat saboh-saboh kaleng u dayah. Bantu dayah, kan keu teungku, keu generasi tanyoe. Dayah na lam gampông, aci buleuen Ramadhan gurée hana geuwoe. Neukiban meulasah droeneuh singoh. Malam pertama seunang. Allahu Akbar. Paih gagak su. Bismillahirrahmanirrahim. Uman makmum. Ureueng inong kan geuteukeubie tabeng geusalop thoi imum. Geucukéh ngon soe lé imum nyan. Nyan kan dewan guru bak dayah Abi nyan. Pane ureueng nyan? Aduh ni. Ku ya Allah, gata that su. Nyan latée ureueng inong, ya Allah, beu geuteumé buka puasa rumoh lôn, ya Allah. Man soe poh até nyang han seunang, mak. Makanya kok brat bahagia gampông nyang na dayah. Alian ikeue lom mak ulée miet. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Paih brat seunang. Nyan ureueng gampông laén, apalagi generasi gampông tanyoe. Oh, ku ya Allah. Sineuk seulama idong dayah eunteuk, pasti lam gampông nyoe na nyang jeuet dong imum. Yakin mak lôn peugah, yakin na nyang jeuet dong imum. Kana pakon? Lam dayah hana imum idong ju jih. Keuleungon, ingat tanyoe-tanyoe ju agak hi bacut. Ka hi teungku imum dah. Ka yo leuho hana payah meusu. Ruko-ruko aju sama. Aku bak idong-dong lam dayah sampai ka iboh na teungku imum jih. Sampai ibeuet kadang lam dayah nyoe dari thon 2020 sampai 2028 singoh, jih iteubiet u luwa ka malem. Buet lam dayah, dayah imum wak uroe. Tadi nyang pandai gampông ni, lôn gampông dayah. Mana rakyat tau? Hana lôn. Lôn dari dayah, woe rumoh pajoh bu gisa basa, woe rumoh pajoh bu gisa basa. Nyan lôn. Man pakon ka mondok aju. Hai rumoh sampai dayah udah mondok sama cit. Tapi na tapi. Meunyoe tamondok lam dayah kan beda. Beda. Nah, makanya nyoe mak na dayah lam gampông raseuki ron. Pak Geuchik raseuki ron. Mandum raseuki. Karena Allah ka geuneuk bi gét. Tapi dayah nyoe ibarat layang. Turi layang mak. Meunyoe kamoe kheun Aceh Timu geulayang. Na awalan geu, akhiran yang. Jadi layang mak, watée tapeuék lam angén lam blang, nyoe watée ipeuék lé ngon itôb lé ngon wateuh, nyan meunyoe layang ilakée beuneung bi. Bi, ka ilakée beuneung bi. Tapi meunyoe hana bi, kemungkinan banyak. Yang pertama, teusie jaroe. Yang kedua, patah tuleueng layang. Yang keulhée, putôh layang, kana neupeutheun beuneung. Meunyoe ilakée, neubi ju. Nyan meunyoe ka neubi, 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 iteumé angén ateueh, jeuet tiek aju beuneung, jak woe jak pajoh bu, hai treun lé. Ka iteumé angén ateueh, hai treun lé. Dayah sama. Geubeudôh Abi geupeuduek rapat kadang sithon sigoe ngon wali murit, ngon perangkat desa. Geukheun sikrek, meunyoe na mudah raseuki, neupeugét kulah teumpat uduk saboh keu aneuk inong. Awak nyoe hana pat yue uduk. Mandum peutheun, meusaboh hana soe jok seumén, meusidroe hana soe jok seng, meusidroe hana soe jok beusoe. Mandum peutheun, kemungkinan banyak. Meunyoe kon maté dayah, gadôh Abi. Nyoe kon gadôh Abi, dayah nyoe meurôh-rôh. Tapi watée geupeuduek rapat, mandum soe seuôt. Padum Abi kira-kira ukuran? Hai rencana 10 kali 5. Gét. Bak lôn limong boh sak seumén. Bak lôn na beusoe dua bak. Bak lôn na seng 10 ôn. Bak lôn pulan. Ka abéh kheun bak lôn, bak lôn. Ka abéh mandum kah. Abi peugöt sampai seuleusai ju, lôn tanggong mandum. Nyan nyang kulagak. Hana soe peutheun. Lheueh peugöt teumpat uduk, uduklah para santri. Malem uroe kiamat, nyang tamong syeuruga peuet droe golongan meuikot-ikot bak pintoe syeuruga. Mandum han tem tamong. Ka tamong, ka tamong, tapi han tem. Ka meukalon-kalon, ngieng lé u likot. Tamong ju. Hai lôn. Hai syeuruga nyoe kon neuraka peue hai. Hai lôn. Peue nyang hai? Masalah jih hana meusoe tamong. Kheun lam kawan, meunyoe meunan ureuëng syahid tamong. Karena ureuëng syahid gét that. Karena ureuëng maté syahid, nyawöng langsung geucok lé Allah. Nyang laén geuwakil bak malaikat. Jadi, ureuëng syahid tamong. Sabab ureuëng syahid watée maté hana seumayang, hana seumanoe. Karena darah-darah nyan langsung ju. Gét that. Meunyoe tanyoe maté, na seumanoe, na peugafan, na seumayang, na tanom. Ingat hana, dua boh hana. Gét that. Gét nyang phon. Ka ureuëng syahid, phon. Hai lôn. Hai boh hai ron gét that. Hai lôn. Peue jeuet? Malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Gobnyan nyang peubeuet lôn jameun. Geupeugah ureuëng geuyue muprang syahid. Geupeugah meunyoe muprang, meunyoe deuh musôh bék plueng. Meunyoe plueng, meunyoe keunong rak likot kon syahid, caheueng teuh. Maka geupeugah bak lôn watée nyan, meunyoe muprang beulillah, meunyoe muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, meunyoe muprang beulillah. Nyoe keunyoe ma ayah, watée takalon teuntra Palestina muprang. Pakon ureuëng nyang geutôb muka mata nyang deuh? Karena ureuëng nyang pingin ikhlas lam prang. Kon yo geu Zionis, kon yo geu Israel, kon yo geu Yahudi, kon. Pingin ikhlas lam prang. Bék itu soe-soe tembak pesawat, bék itu soe-soe tembak moto tank, bék itu soe-soe tembak komandan Yahudi, bék itu soe-soe nyang tembak kerumunan Yahudi, bék itu soe. Meunyoe itu soe mangat ipujoe, bagai ipujoe keumang punyueng. Jadi ureuëng nyan hana pingin ipujoe-pujoe, maka geutôb di muka ka hana meusoe tembak. Nyan ureuëng nyang muprang lillah. Man tanyoe teungku, tanyoe kon tung, soe tembak lôn. Langsung lôn. Nyan lheueh tembak ho, bék kata nyang lôn. Bulat tabloe. Ureuëng Palestina ikeue moto tank keudeh. Bah anco badan lôn, bah putôh ulée lôn, bah anco sapai lôn, bah anco paha lôn. Rela lôn peuanco badan, padahai badan nyoe meuhai, tapi balasan leubeh meuhai daripada badan, yaitu syeuruga. Cocok geupeuanco nyang meuhai, karena balasan leubeh meuhai. Itanyoe nyang peuanco hana mampu. Tapeuanco badan, balasan murah. Gara-gara hana jadeh ngon sinong nyan ka ék cong tiang listrik. Ék teuh tiang listrik, geurok uyueb patah, meuninggai, maté, anco badan gara-gara sinong nyan. Meunan cit inong gara-gara hana jadeh ngon teungku nyan ka jép Baygon. Tamong lam kama, cok taloe gantung droe, teusuet lidah-lidah, maté. Peuanco badan deumi abang nyan, deumi teungku nyan. Entah ureuëng agam sidroe, entah ureuëng inong sidroe. Donya kon ubé sandeng, Cikreuling beutroh Aceh Utara. Hana mampu jak panco-panco badan. Jak mita laén. Meunan ureuëng Palestina keuikhlasan lam prang. Maka geupeurunoelah prang syahid. Cara muprang nyang meurumpok prang syahid, bék plueng dan muprang beulillah, dan muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, tapi prang lillah, baru meurumpok pahala syahid. Dan nyang taprang nyan kafé harbi, kon kafé zimmi. Kafé harbi muprang, meuninggai, meurumpok pahala syahid. Lagée Saidina Hamzah muprang. Saidina Hamzah muprang, itombak lé Wahsyi, tumboh dada. Wahsyi nyan lamiet budak berkulit itam, tapi cara tombak teupat that. Dudoe ka icok lé Hindun. Ikheun lé Hindun nikah Wahsyi, meunyoe ék ka tombak salah sidroe di antara dua, meunyoe kon Muhammad Hamzah, barangkali jeuet. Meunyoe ka teumé tombak salah sidroe, kah merdeka. Ibeudôh Wahsyi, itombak teuk. Cukôp jiôh idong, teupat ipo. Keunonglah dada Hamzah. Saidina Hamzah teuplah dada, inan laju meuninggai. Rupanya ijak lom gohlom göt seb beungéh, iplah dada, ipajoh jantong-jantong. Nyan ban brat that-that beungéh keu Saidina Hamzah. Sinan kheueh Rasulullah watée geudong binéh janadah Saidina Hamzah, geukheun lé Nabi, "Preh eunteuk saboh saát." Maka watée nyan kheueh brat nyang muprang Saidina Hamzah nyang keunong tombak. Nyan model-model nyang prang syahid. Geujeuet prang syahid hana meurangkasoe-kasoe ureuëng. Ha, nyang prang syahid. Beda pahala syahid, nyoe pahala syahid beda. Meunyoe pahala syahid, watée maté ka meurumpok lam kubu. Le pahala syahid, meuninggai tutong, pahala syahid. Meuninggai karam, pahala syahid. Meuninggai meulahirkan, pahala syahid. Meuninggai diilanyai gob, pahala syahid. Meuninggai sakét pruet, pahala syahid. Meuninggai sakét seu-uem, payah peuéh lam ôn pisang, pahala syahid. Meuninggai teungoh sakét baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, teungoh sakét lam rumoh sakét. Meuninggai pahala syahid. Teungoh sakét baca surah Ikhlas, qul huwallahu ahad sampai habéh, pahala syahid. Sidroe ureuëng agam galak keu ureuëng inong, han geuteupeue peugah-peugah sampai meuninggai, pahala syahid. Galak hana peugah, galak-galak peundam, galak sampai meuninggai, pahala syahid. Sidroe ureuëng inong pun galak keu ureuëng agam pun han geuteupeue peugah sampai meuninggai. Ureuëng agam galak keu ureuëng inong pun han geuteupeue peugah sampai meuninggai. Nyan pahala syahid. Man lagée awak nyoe teungku icok i gampông, imé sampai trok ujong blang, teukeudi mupok honda, ék syahid. Nyan hana ureuëng peugah ilong. Pu syahid, pu caheueng nyan ho. Makanya nyoe nyang pahala-pahala syahid. Lagée meuseu ureuëng inong meulahirkan meuninggai sinyak. Nyan meunyoe meuninggai sinyak, dipreh droeneuh uroe kiamat. Tapi meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Dak jeuet bék neuklik, teuh meuninggai sinyak bék neuklik. Neuridha ju keudeh. Neugusuk mantong neuk, seulamat tinggai beuh, seulamat jalan. Sinyak memang ék noe azali beuh, ék noe keuteuntuan, ék noe neuk teken kontrak lam kandongan lôn beuh, ék noe sagai beuh, seulamat tinggai, seulamat jalan. Singoh preh mamak bak ulée titi beuh. Ha, preh mamak ayah sampéng. Preh mamak lôn hana kayue preh. Entah teuka preh mamak, entah saboh sidroe kah sinyak. Kan ka tamah bék uteuk preh mak ngon ayah. Ha, meunan. Jadi, meunyoe meuninggai sinyak, ipreh droeneuh. Meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Nyan pahala-pahala banyak 40 droe mandum. Tapi meunyoe meuninggai syahid, nyoe agak sulit, karena bak teuteumpuh agak payah, musyikkah. Payah taprang kafé harbi, beuikhlas, beulillah, banyak maka jih meurumpok syahid. Kheun ureuëng syahid, lôn han tem tamong. Pakon? Kareuna lôn malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Oh, meunyoe meunan ka keuh tamong ureuëng haji, sabab haji nyan dua boh korban. Berarti harta payah korban, badan pun payah ba u tanoh suci Meukah. Berarti meunyoe meunan ureuëng haji tamong. Keu ureuëng haji, ka, nyang haji mabrur, droen tamong phon syeuruga. Hai lôn. Hai boh hai, ureuëng syahid meuhan tem, droeneuh. Hai lôn. Pakon? Kareuna nyang peurunoe lôn sigohlom jak haji, lôn malée lôn na ureuëng peurunoe lôn. Sabab geupeugah, meunyoe jak u haji, bék rôh-rôh péng leumo. Pakon? Kareuna leumo tapeulheueh, ipajoh padé gob. Meunyoe tacok péng leumo nyan, tajak u haji. Trok bak Ka'bah, muwak-wak lagée leumo muwak-wak lam padé gob. Alheuh nyan meunyoe jak u haji, kadang meunyoe rôh meupeubloe tanoh blang, lakée idhin bak kiri kanan, kadang pulom tacatok tanoh blang nyan, tamé cangkôi cap buya, ikab ateueng gob bébé raya ikab. Watée tabloe blang 2000 mètè, teuh tapeubloe 2200, 200 teuk pai teubiet. Nyan 200 nyan watée payah lakée idhin ilée, kadang na leubeh ata gob i dalam. Alheuh nyan geukheun lé ureuëng haji, "Ilôn han tem tamong phon, kareuna sigohlom beurangkat haji, ureuëng malém geumanasik lôn." Geupeurunoe cara tawaf, geupeurunoe cara sa'i, geupeurunoe lôn cara lempar jamrah, geupeurunoe lôn cara com Hijr Aswad. Alheuh nyan geupeurunoe lôn teuntang toh-toh watée nyang hareuem watée ihram, mandum geupeurunoe lôn, sehingga lôn paham. Maka uroe nyoe ék lôn, han tem tamong lôn syeuruga phon, malée lôn ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Pati ulama tamong phon. Ka keuh, meunyoe meunan, ka keuh ulama, ulama tamong, droen tamong. Sabab droen peurunoe ureuëng syahid, droen peurunoe ureuëng haji. Kheun ulama, "Hai lôn, hai boh droen phon." Hai lôn. Pakon? Malée lôn. Kareuna watée lôn duek i dayah jameun, na ureuëng kaya kok seuréng geuintat boh manok saboh papeuen keu lôn. Alèh nyan watée buleuen Ramadhan geuintat jakrong, watée nyan geuintat lé bajée, alèh nyan geujok lé seng, alèh nyan geujok lé keramik, alèh nyan geupeutamong lé tanoh, alèh nyan geupeutamong lé hanoe, alèh nyan geuintat lé beusoe, geubantu kamoe beuet, sehingga ureuëng kaya nyan geupeugöt balée beuet kamoe. Meunyoe hana geubantu lé ureuëng kaya nyan, kamoe kadang hana meupat beuet. Watée hana meupat beuet, kamoe kadang ka makwoe. Na ureuëng kaya geukueh mon bor, geuwakaf mon bor keu dayah. Kamoe mangat manoe sehingga kamoe hana jeunoh kamoe duek lam dayah. Na ureuëng kaya geupeugöt teumpat peumandian kamoe, sehingga kamoe enak lam dayah, hana teuingat kamoe woe. Alèh nyan na ureuëng kaya geubantu dapur umum kamoe, sehingga kamoe beutah di dayah hana kamoe woe. Uroe nyoe kamoe hana jeuet tamong syeuruga. Malée keu ureuëng bantu kamoe. Meunyoe hana ureuëng kaya nyang bantu kamoe, hai tem malém, kadang jameun tatuho kana kamoe jak. Mantong tamong. Ureuëng kaya tamong phon. Di ureuëng kaya syahid tan. Haji han. Teumeubeuet tan. Tapeue tan. Syeuruga tamong phon. Wab dermawan. Nyang keujeuet nyang kaya-kaya ka han ék taseumeubeuet, tamita péng tabantu ureuëng beuet, alhamdulillah. Neukoh babak seuntang dua bak, neupeudong balée ata droeneuh saboh, bék neujampu. Tinggai tanyong, "Abi, teuntang toh lôn peudong balée saboh?" "Oh, teuntang nyoe, gét." Padum nyoe neubi lapak keu lôn, Abi, kan, ukuran 5 kali 6, beuh, gét. Neupeugöt sampai selesai, beujeuet iduek. Nyan wakaf aju. Nyoe pat balée nyoe lôn wakaf keu dayah. Woe aju, lôn wakaf keu mak dan keu ayah lôn. Seulama balée nyan mantong iduek ibeuet, mak ngon ayah sabe transfer pahala dari droeneuh. Tapi neupeugöt dak jeuet bék kayée bagah brok. Keramik neupeugöt. Dari mandum aju beuton mandum, bah binan keudeh. Nyoe kayée enteuk ka patah, ka bocor, ka ini, ka itu, kan keramik saboh sidroe. Adakala kulah. Abi, neutunyok lapak saboh, lôn neupeugöt kulah saboh. Ah, padum boh seumén? Kon Abi, droeneuh teurimong beukaji uduk. Oh, alhamdulillah. Kulah aneuk inong jeuet neupeugöt. Gét, alhamdulillah. Peugöt aju. Lheueh neupeugöt, nyoe lôn wakaf keu mak dan keu ayah lôn. Droen dapat pahala, mak dapat pahala, ayah dapat pahala. Innamal a'malu binniyat. Ah, kan lagak nyang kaya-kaya. Peulom mak nyang ka hana lé, ayah nyang ka hana lé. Bék watée na ureuëng mita seudeukah, jok. Seudeukah baju. Lôn lakée meu'ah. Leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Ladôm watée na ureuëng mita seudeukah bak lampu mirah, seudeukah ayo. Bi seudeukah baju. Gét preh lé. Di ureuëng mita seudeukah ka idong, neujok-jok ureuëng 10 kubalek sikureueng. Balek-balek kamoe dum. Dum nan kriet ureuëng, ya Allah. Tapi lôn kalon sang gampông nyoe dermawan that ureuëng. Lhée thon di dang dayah kok lagée nyoe, berarti dermawan. Mudah-mudahan beumeurumpok rezeki nyang haleue. Amin. Insya Allah teuh tamaté beuseulamat iman. Dermawan mak, adak neukeubah peue hana guna. Bubloe ju keudeh. Bila mungkin beurangkat umrah. Nyang mak hana lé, ayah hana lé, sumbangan nyang banyak. Bantu. Cukôp raseuki droen kana ladang ibadat droeneuh. Nak beuet kamoe ho, seudeukah kamoe pat, tungku kamoe saho. Peulom nyang na aneuk gadih rumoh, ka jeuet meulai keumang punyueng aju. Tungku le nyang gohlom kawen. Nyan, teuk tinggai meurumpok ngon abi sagai. Abi duri keudroe teuk toh nyang geujok. Hah? Sabab tungku ramé teuk. Ah, meunan. Bukai lé mak, bék panyang lé bak tungku nyan. Jadi, nyoe dayah nyang keupeuet. Dayah teumpat tameurunoe iéleumé agama. Padum boh iéleumé Teungku wajéb tameurunoe? Lhée. Kok bisa lhée Teungku? Saboh uroe Nabi neuduek lam masjid. Ata kheun Nabi, "Al-masjid baitikum," masjid rumoh lôn. Watée Nabi duek lam masjid, tiba-tiba trok sidroe ureuëng beurjubah putéh, ôk sangat leubat itam. Geutamong aju lam masjid, geuduek meupok-pok teuôt ngon Nabi, hana beukasan safir. Maksudnya, hana unta, hana guda, hana keuleudée, hana sapeue. Kok tiba-tiba teuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt. Sahabat takjub geukalon, soe nyoe, soe nyoe kok bisa teuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt. Kon cuma teuduek mantong geuteumanyong, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun iman. Nabi jaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar." Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat hireuen geuh, lheueh tanyong peugah beutôi, soe nyoe? Hana meusoe lom. Geutanyong keudua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun Islam. Nabi jaweueb, nyang geukheun Islam, mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila. Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat meutamah hireuen, peue jeuet lheueh tanyong peugah beutôi. Geutanyong keu lhée, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan. Nabi geujaweueb, nyang geukheun ihsan, "An ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Geutanyong keupeuet, "Ya Muhammad, mata sa'ah?" Ya Muhammad, kapan kiamat? Watée geutanyong kiamat, Nabi geujaweueb, inan barô paham malaikat, barô paham para sahabat, rupanya nyang teumanyong dikeue Nabi adalah malaikat Jibril. Nyan barô paham. Watée geutanyong pajan kiamat, geujaweueb lé Nabi, ureuëng nyang, karena kiamat nyoe hana nyang tahu, cuma Allah, bukan Nabi tak paham. Nabi kekasih Allah, tapi hana geupeugah pajan kiamat. Tapi na si ureuëng nyang tuléh-tuléh kiamat, geupeugah 2016, hana jadeh geupiseuk 2018. Nyang piseuk lom 2020. Hana peue-peue. Nyan ijtihadiyah gobnyan nyan. Ijtihadiyah gobnyan nyan. Hana masalah. Nyang namun kiamat hana nyang tahu. Hana nyang tahu. Jadi gobnyan mungkin hana buet piseuk-piseuk kiamat keudroe. Nabi sendiri hana geupeugah pajan. Nyang na Nabi sebut tanda-tanda kiamat. Nyan na Nabi sebut. Antara lain tanda kiamat, ureuëng kasiah ariyah berpakaian telanjang, nyan tanda pertama. Yang kedua, berjalan tanpa alas, berarti ureuëng jak hana lé ngon tapak, mandum jinoe jak ngon punggong, maknanya ka banyak kenderaan. Yang ketiga, kheun Nabi, ka ramé ureuëng geumbala. Maksud geumbala, ka ramé ureuëng meukat ngon ureuëng meubloe. Inoe sakana tanoh bina jalan, tambak aju. Gleng aju tameh-tameh meupeuet boh, gantung keurupuk-keurupuk, mita musém-musém kupi. Hana ureuëng bloe, cawoe-cawoe jieb keudroe. Cit ka meunan wa uroe teuk. Eunteuk maken akhé zamon, ubena keudè meubloe keuluwarga droe. Akhé zamon lom, eunteuk keudè droe bloe keudroe. Saboh keudè peugét keu kama, saboh peugét aneuëk dua boh crôh. Eunteuk hana sira, cok péng 1000 bloe sira teuma. Langsot droe lom. Eunteuk cok péng nyan beulanja peuduek bak sot lom, bloe keudroe, uek keudroe. Akhé zamon singoh meunan. Nyoe tanda donya ka kiamat. Inoe kan ka ramé ureuëng meukat kan? Alèh nyan, ka ramé ureuëng memperbaguskan masjid. Masjid inoe meupeulagak-peulagak aju. Tapi bèk na tham panitia. Cit ka ituntut lé donya nyan, ka ilakèe. Jadi ureuëng meukat pih ka ilakèe donya nyan. Abèe nak tham-tham ureuëng meukat, bèk singoh na ureuëng meukat nyoe, bèk ka meukat lé teukeu kiamat. Hanjeuet. Lagée tuboh ituntot keuneuk maté, tuboh ituntot keuneuk maté ka na tanda, ôk ka putéh, punyueng ka kle, mata ka rabon, teuôt ka leumoh, gaki hana paih lé. Watée tasôk silop, sipak-sipak ilée peuet goe barô sôk. Hana langsong ju sôk, meunan ka meunoe-meunoe, aki ka payah beuet-beuet. Ha, nyan pih watée sôk silop, payah tulak silop beumeutheun ngon tembok ilée barô sôk. Nyan tanda berarti ka malaikat Izrail ka rab toe nyan. Jadi tanda aju, meunyoe model silop sipak-sipak ilée nyan ka rab toe nyan. Nyan tanda geutanyoe keuneuk meuninggai. Meunan cit donya tanda keuneuk kiamat ka le tanda-tanda. Lôn ulang bak bunoe, mak. Jadi pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi bunoe kan tiga. "Ya Muhammad, akhbirni anil iman. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Watée malaikat Jibril tanyong iman, menandakan wajéb meurunoe ileumé tauhid. Watée malaikat Jibril geutanyong Islam, menandakan wajéb meurunoe ileumé fiqah. Watée malaikat Jibril tanyong ihsan, menandakan wajéb meurunoe ileumé tasawuf. Berarti lhée boh ileumé wajéb meurunoe. Tauhid, fiqah, tasawuf. Dari pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban iman." Tanda wajéb meurunoe tauhid. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban Islam." Wajéb meurunoe ileumé fiqah. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan." Wajéb meurunoe ileumé tasawuf. Berarti tiga ilmu hanjeuet tapisah. Pertama, ileumé tauhid. Ileumé tauhid, ileumé fiqah, ileumé tasawuf punya guru-guru besar mandum-mandum ileumé. Guru besar ilmu tauhid Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan guru besar tauhid. Guru besar tasawuf Ahlussunnah wal Jamaah, besar. Guru besar tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari, beliau awai bermimpi Rasulullah, meulumpoe keu Nabi. Nyang keujeuet, soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, insya Allah asoe syeuruga. Karena peugah lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn lam mimpi, lam teungeut, nyan asli lôn nyan. Dan Iblih barangkapeue jipeurupa, tapi Nabi Muhammad han jipeurupa lé Iblih. Iblih barangkapeue jipeurupa, tapi han jipeurupa Nabi Muhammad. Maka soe pernah kalon Nabi lam lumpoe, nyan asli Nabi nyan. Asli Nabi. Insya Allah asoe syeuruga. Teuma dubnoe kamoe, na pernah kamoe lumpoe keu Nabi tanyoe mak? Hana pun tanyoe, hana ureuëng peugah. Asa ku ih malam lumpoe, ilée asée pungo nyan, hana ureuëng lumpoe. Ilée ibu nyang nyan. Hana pun tanyoe, hana jeulaih lumpoe lôn. Na nyang geuntée maop deh ku ih malam ku. Neupeugah kan, meunyoe peureulée meulumpoe keu Nabi, beuleu ingat keu Nabi, nyan insya Allah teubawa mimpi. Na sidroe murit ijak bak gurée, "Wahai guru, na lôn. Lôn pingin lôn jak meulumpoe Rasulullah, hawa lôn meulumpoe Rasulullah." Geukheun lé gurée, "Nyoe, nyoe hawa that, hawa that." Kheun gurée, "Sigohlom ka éh ka pajoh keu masen." Iji meupikiran ni, urusan meulumpoe keu Nabi pajoh keu masen. Nyang beutôi ni peugah, nyoe, sigohlom ka éh ka pajoh keu masen, ka éh laju bék ka jijak ié. Brat buet ka, nyang lagée nyan. Ibeudôh murit nyan ibloe keu masen, "Assalamualaikum." "Salam." "Kiban? Peue na?" "Kon lumpoe bukla." "Peue lumpoe?" "Laôt krueng kujai ié." Watée sigohlom ka éh na ka pajoh keu masen? Na. Na ka jijak ié? Hana. Ikah sigohlom ka éh tinggai keu ié. Makanya imé lam lumpoe. Kon keu Nabi tinggai, keu ié tinggai, keu nyang deuh. Nyan cara geupeurunoe lé gurée. Makanya, toh nyang brat tingat, nyan nyang imé lam lumpoe. Toh nyang brat tingat. Meunyoe brat tingat keu Nabi, insya Allah hadir Nabi lam lumpoe. Abu Hasan Al-Asy'ari lhée goe geulumpoe Nabi. Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Lheueh meulumpoe keu Nabi, geumeudebat laju ngon bapak tiri geuh, Abu Ali Al-Jubai. Geumeudebat dua, antara laén debatan gobnyan dua. Kheun Abu Hasan Al-Asy'ari bak Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet, meunyoe maté, peue lam syeuruga, peue lam nuraka?" Geutanyong lé Abu Hasan bak Abu Ali Al-Jubai. Geujaweueb lé Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet meunyoe maté wajéb neuraka." Wajéb geukheun, wajéb neuraka. Wajéb. Wajéb. Geutanyong keudua, "Meunyoe ureuëng taát maté, wajéb syeuruga." Oh, meunan. Meunyoe aneuëk miet maté, ban lahé maté laju, maksiet hana teumé peubuet, taát hana teumé peubuet, ho geupasoe lé Allah? Nyang keunan Abu Ali Al-Jubai hana deubatan lé. Hana geupasoe-soe lé Allah, saban jih hana peubuet sapeue. Nyang keunan deubatan jih panyang debat. Sampai dudoe geubeudôh Abu Hasan Al-Asy'ari, geuék ateueh mimbar, geupakèk bajée dua lapéh, geusuet silapéh. "Lagée nyoe lôn leupas jubah lôn, meunan lôn leupas aliran Mu'tazilah nyang geukisah aju Ahlussunnah." Inan kheueh Abu Hasan Al-Asy'ari geutuléh sifeuet 20. Geutuléh wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam. 13 boh. Seumasa gobnyan na sidroe teuk ulama, Abu Mansur Maturidi, geutamah gobnyan tujoh. Jeuetlah 20. Geukheun teuk sifeuet 20. Maka jih guru besar Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, gobnyan nyang bersanad kepada Rasulullah. Nyan Abu Hasan. Makanya watée ureuëng meurunoe iéleumé tauhid, bék lhok-lhok that. Nyoe ka brat lhok takheun ka tali seumayang teuk. Neujaga mantong, bék na kalimat, peuet boh kalimat nyang mengarah kepada Allah. Peuet boh kalimat bék mengarah kepada Allah. Yang pertama, kalimat aina, di mana Allah? Nyan bék na. Kalimat aina, di mana Allah? Nyan bék na. Yang kedua, bék na kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Kiban Allah nyan? Peue lagée meunoe, peue lagée pulan, peue lagée pulen? Tidak boleh. Hanjeuet na kalimat kaifa. Yang kedua, hanjeuet na kalimat kam. Kam. Berapa Allah? Berapa Allah? Jangan ada kalimat kam. Yang keempat, kalimat mata. Kapan Allah itu ada? Nyan jangan. Padum boh kalimat? Peuet. Aina, di mana Allah? Kaifa, bagaimana Allah? Kam, berapa Allah? Mata, kapan Allah itu ada? Nyan bék na mengarah kepada Allah. Karena Allah jangan tanya di mana. Allah tidak bertempat. Bukan di langit, bukan di bumoe, bukan di timu, bukan di barat, bukan di tunong, bukan di baroh. Pace Allah, ma'ana, Allah sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet, geukheun makam muraqabah. Peue makam muraqabah? Ho lam tajak geudeungoe lé Allah, geuteupeue lé Allah, dan geukalon lé Allah. Nyan geukheun makam muraqabah. Saboh teuk makam syuhud. Makam syuhud, peue nyang takalon tayakini Allah peujeuet. Takalon boh u, boh u nyan Allah peujeuet. Takalon boh bak teubée, teubée nyan Allah peujeuet. Takalon boh plam, boh plam nyan Allah peujeuet. Nyan geukheun makam syuhud. Ha, jadi Allah hana bertempat, kon di langét, kon di bumoe. Teungku, watée tameudoa peue jeuet jaroe u langét? Jaroe u langét kareuna rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka mandum di langét, maka meunoe doa. Ma meunyoe seumpat beureukat i langét, wahyu i langét, dumpeue, meunyoe i bumoe mandum, beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe. Nyoe kana idéh mandum. Meunoe doa. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doa, langét. Kiblat sujud, bumoe. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doa, langét. Kiblat sujud, bumoe. Makanya, bék peugah keu dalil, beuet jaroe u langét. Bukan Allah di langét. Maka jih beuet jaroe meudoa kan bermacam cara beuet. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Boleh. Barangkali jeuet, tapi nyang lagak gandeng dua. Ya, lagak gandeng. Na nyang meunoe, boleh. Na nyang sampai deuh putéh-putéh Nabi, berarti manyang geubeuet jaroe. Boleh. Hai Teungku. Tapi na watée Teungku Imum baca doa, amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha, nyan kiban? Nyan nyang peuduek jaroe teuboh pha, nyan doa pasrah. Iga nyan meunoe sidroe, "Ya Allah, neubi pih jeuet, hana pih jeuet, ya Allah." Pasrah that, hana meudeh meunoe nyan sidroe. Makanya watée beuet jaroe beugét beuet meunoe. Bék watée lakée BLT sagai gét jaroe. Watée meudoa beugét. Ha, meunoe. Leubeh lagak lom watée meudoa mét-mét teulunjuk. Nyan leubeh lagak lom. Mét-mét teulunjuk nyoe. Ha, nyan leubeh lagak lom. Mét-mét teulunjuk. Nanti na hikmah teutanyong teuh bak abi teuh seumeubeuet, teupeue hikmah banyak. Jadi, Allah tak bertempat. Teungku na lagoe ayat Ar-Rahmanu imum besar. Biasa meuseudang imum masjid, imum Masjid Madinah, kiban geukheun, "Istawu sufufakum." Nyan meunyoe seumpat kheun tanyoe, peue kheun? Soalnya ureuëng hana, mana istawu, rap, berdepat dan berapat. Na ureuëng Aceh. Tapi istawu. Meunyoe taboh makna istiwa, maknanya duduk, watée kheun istawu sufufakum, peue geuyue beudah, peue geuyue duek. Watée kheun istawu sufufakum, geubeudah ureuëng meuduek mandum. Tetap leng, "Hoi, peue duek? Saya yue duek." Il sama lagée ureuëng peugah pancuri dalam rumoh, rumoh sendiri hana tupat pancuri. Tanyoe ngaku pancuri lam rumoh, keu rumoh hana kutupat ilong. Maka meunan keu aras sendiri hana tupat Allah. Maka Allah itu wujud, Allah itu ada. Tapi Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai'. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama. Makanya Allah wajib wujud. Makanya Allah neupeujeuet arwah ngon malaikat. Arwah tidak bisa dilihat, malaikat tidak bisa dilihat. Malaikat, kita beriman bahwa malaikat itu ada. Jadi dum malaikat mantong hana. Walaupun ureuëng na peugah malam Jumat keubah bu biôk bak dapu, geuwoe arwah pajoh bu. Mon lam, "Ho, engkau pak keubah." Nyan dagun laén hina bak dapu. Hana nyan kon. Teuma haba ureuëng jameun kadang tanyoe han ék taboh pham. Maksud ureuëng jameun neuk malam Jumat keubah bu, maksud jih neuk malam Jumat khanduri bu neuk niet keumak. Basa ureuëng awai han ék taboh pham tanyoe, payah tanyong bak ureuëng leubeh-leubeh lom tuha lom. Nyoe, hai dum bahasa ureuëng Aceh han ék taboh pham, apalagi makna Quran, makna hadis. Kadang geukheun lé ayah, "Gam, peue yah? Nyang na kajak sikula beungoh nyoe?" "Insya Allah na, Yah." "Nyang kawoe sikula kan, lé kapajoh bu kaseumayang, kajak u lampôh, kaceumeucah that beuh." "Gét, Yah." "Peue tacah, Yah?" "Ka-eu aju kayée-kayée nyang hana boh kacah mandum, kakeubah nyang hana boh nyan." "Gét, Yah." Iwoe sikula, lé pajoh bu seumayang, iasah parang beureuti tajam. Ijak u lampôh. Iceumeucah aju, rambot hana boh ikoh. Bak drien hana boh ikoh. Bak langsat hana boh ikoh. Abéh ikoh. Nyang na ikubah bak sagoe lampôh, bak jok nyang le boh. Geuwoe yah i keudè geutamong lam lampôh meupép-pép sadong ôk. Bit-bit kah jeuet keu aneuk saboh. Keupeue kacah bak rambot, bak drien, bak langsat dum? Bunoe beungoh peue dan peugah. Bunoe beungoh kupeugah ku jimeucah. Meupeugah cah. Babah kayèe hana boh. Meunyo kucah na boh. Saboh tamboh. Ni kubah nyang na boh, bak sagoe lampôh, pat bak jok kubah dum boh. Geutanyoe nyang ka pike kah lôn bui. Boh jok kubah. Seubab nyan soe salah? Hah? Mandua hana salah. Haba ayah hana soe ék peuphom. Haba aneuk jih deungoe lagèe deungoe. Seubeutôi jih aneuk nyoe sigohlom ceumeucah pakon han jak bak nèk. Nèk, nyoe ayah geuyue ceumeucah. Peue cah? Geupeugah geuyue jak lampôh bak kayèe hana boh, geuyue koh mandum, geuyue keubah hana boh. Nyan bèk kajak koh bak drien hana boh. Ah, ka na soe peuphom kan? Seubeutôi jih hana muphom Quran, hana muphom hadis, tajak bak ulama. Meunan, meunan. Bèk tamubuet keudroe ju. Nyoe boh makna Quran keudroe, tabeuet mantong baréh sampéng dum. Ulôn beuet-beuet malam puasa, neukiban ureueng beuet dum, poh 2 watèe nyan. Inna qalu, tateupeue watèe ramai. Nyang ka kai teungoh peuet, inna a'taina. Kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawo, ka jeuet neubeudôh jeuem ka poh 4, inna kai beuet lom. Tikhan beuet, tikhan pengumuman. Nyang keu buet. Nyan reuta-reuta nyan boh makna Quran, mangka na buet teuh. Makanya bèk boh makna Quran reuta nyan. Nyang peureulèe peugah, ayat Ar-Rahmanu 'ala 'arsyistawa, serahkan kepada Allah. Cuma nyang bèk peugah-peugah, Allah nyoe geuduek di langèt. Allah tak bertempat. Maka bèk na kalimat aina, di mana Allah, jangan ada. Yang kedua, kalimat kaifa. Bagaimana Allah itu? Kiban Allah nyan? Jangan tanya-tanya bagaimana Allah. Yang ketiga, kalimat kam, berapa Allah? Jangan tanya berapa. Allah ka lheueh neupeugah keudroe, "Qul huwallahu ahad." Pakon han wahid? Kenapa ahad? Meunyoe wahidun, pasti ada isnani. Tapi meunyoe ahadun, tidak ada dua. Qul huwallahu ahad. Allah itu esa. Tidak ada dua. Makanya jangan mengarahkan kam berapa Allah, bèk. Empat, mata, kapan Allah itu ada? Jangan tanya-tanya kapan. Allah cit ka lom ka na. Allah hana didahului lé hana. Na Allah kon kareuna na tanyoe. Na Allah kon kareuna na alam nyoe. Na tanyoe kareuna na Nabi, tapi na Allah kon kareuna na tanyoe. Kareuna Allah wajéb na, tanyoe harôh na. Jeuet na, jeuet hana. Nyang wajéb na Allah. Makanya nyoe keuh ileumèe tauhid geuyue meurunoe sifeuet 20, insya Allah ka meumadah. Na neubeuet sifeuet 20, mak? Na, sifeuet 20 padum boh? 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harôh. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, saboh harôh. 41 tamah sikureueng keu 50, nyang geukheun akaid iman. Jadi ka muphom ata nyan, insya Allah ka beureh nyan. Hai Teungku, meunyoe hana jeuet ata nyan kiban, insya Allah ureueng Aceh jeuet, seulama hana geuteubiet dari Ahlussunnah wal Jamaah mandum jeuet, cuma han jeuet geuatô. Lagèe tanyoe tanyong, "Umi, jeuet Nabi 'oh limong?" Hom, aci Teungku kheun ilèe, enteuk nyang salah kupeugah. Oh, tatanyong bang nyan bak tanyoe geukheun. Adam, nyan nyoe Nabi 'oh limong. Idris, nyan nyoe, nyoe nunggu. Ilyasa, nyan nyoe nunggu. Yahya, nyan nyoe nunggu. Boy, hana boy Nabi 'oh limong nunggu. Jadi, meunyoe nyang beutôi geuturi, nyang geuturi, nyang ka jeuet. Nyang ka jeuet, ka jeuet keu ureueng. Sabab meunoe, meunyoe taseubut nyang kon, geuteupeue ju. Nyan nyang ka jeuet keu ureueng nyan. Tapi insya Allah meunyoe tajok aneuk bak dayah, carông. Tapi seulama ayah ngon mak bèk beungèh keu gurèe, baru carông aneuk. Tapi meunyoe mak ngon ayah beungèh keu gurèe, sinyak adak beucarông di Mafai teutap jibangai. Karena kejadian masa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nan turi? Hana. Seudeukeun turi, nuk tanyong pak meureumpok. Na tom neudeungoe nama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Nah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mak, gobnyan beuruzlah 25 thon. Geuasingkan droe, geuberzikir. Além beliau, arif, kasyaf, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Meunyoe lam riwayat laén pernah geumeulheueh ngon malaikat maut. Hayeue gobnyan, biodata gobnyan lagak. Cuma lôn neuk kalon mantong cerita gobnyan lam saboh kitab. Adi teungoh geuseumeubeuet-seumeubeuet Syekh Abdul Qadir Jailani na tukang fitnah. Tukang fitnah lam gampông. Jadi, jak lom rumoh Syekh Abdul Qadir Jailani malam. Ikuré aju pageue jak lom putra buet Syekh Abdul Qadir Jailani malam putra buet ngon murit. Paih di lom teungoh geupajoh-pajoh daging ayam. Geupriek lé, geujok keu murit, geupajoh keudroe, geujok keu murit, pajoh keudroe. Nyang buet geuh. Nyang lom bunoe, nyang intip-intip bunoe, iwoe ju. Iwoe bak ayah sineuk sinyak nyang geujok-jok daging bunoe, bak ayah jih jak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat jok beuet nyak?" "Bak Syekh Abdul Qadir Jailani." "Nak moho jok." "Pakon meunan?" "Oh, pakon meunan? Aneuk droen geupeugah lagèe aneuk yatim. Lagèe aneuk hana ayah, entah hai tabi, dia teumang nyang pajoh jok keu jih. Alèh aneuk droen geupeulakukan lagèe lamiet, geuyue phon pangalakan. Lôn peugah hantong. Nyang pajan malém ibeuet, putéh ôk hana jeuet nyang buet nyan." Oh meunan, dua mata ku leungkap data. Meunyoe aneuk lôn, golom ilhab ku aju keunan. Di ayah sinyak bunoe hana pike panyang. Beudôh langsong bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Tapi yôh, göt. Sinyak lôn puwoh." Tahu Syekh Abdul Qadir Jailani, pakon kok tiba-tiba? Pakon meunan? "Sinyak lôn puwoh. Kujak jok sinyak keunoe kon kupeugah lagèe lamiet, bèk na peugah aneuk lôn lagèe aneuk yatim, na ayah nyang pat, sép mantong kubi. Bèk teuma-teuma droen pajoh neujok keu jih, neuyue buet phon galak-galak droen, meunyoe peureulèe le buet neumaneuk droen." Meusikrek hana geuseuôt. Cukôp tasawuf ureueng. Seungab Syekh Abdul Qadir Jailani, seungab. Ikah pih ka eu keunoe tulông, ka soe bajèe aju. Dan neumik meumandang teuyah kreueh that-that su. Soe bajèe aju, peue lom neuhat. Soe bajèe. Cok bajèe-bajèe, pasoe lam tah mandum. Jak keunoe teuyah peubeuet. Keunoe peugah galak-galak nyan. Bi makanan teuma-teuma nyang pajoh. Meunsa neugom hai tabi. Nyan tara pasoe bajèe. Dan manyak nyan ie mata meuleng-leng ipasoe, ipasoe. Ya oh. Puwoe ju. Syekh Abdul Qadir Jailani meusikrek hana geuseutham. Meusikrek hana seuôt. Cok aneuk puwoe ju rumoh. Trok rumoh tamong. Duek. Duek. Rukon iman padub? Enam. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Rukon Islam? Limong, mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakat, haji bagi yang na mampu. Rukon uduk? Enam, dua thô peuet basah, yang basah lam ayat, yang thô lam hadis. Lheueh nyan, sifeut Allah nyang wajéb tameurunoe 20. 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harôh, wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harôh bak Nabi saboh. Jikheun, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nabi 25, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, dan Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Malaikat nyang wajéb turi, 10. Sôk bajèe lom. Sôk bajèe lom, bèk ka eu tulông. Tah-tah cok, bèk peusoe lé bajèe. Cok sinyak peugi salom bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum. Ah, ka leumiek takue. Nyang bunoe ceukang takeuwah. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Syekh, padahai sinyak lôn, alhamdulillah, ka jeuet yue dumpeue. Deungon beureukat Syekh neuajarkan sinyak lôn, alhamdulillah, peue nyang lôn tanyong ka jeuet dih. Nyoe sinyak lôn peugisa bak droeneuh balek, insya Allah, alhamdulillah." Geuseuôt sikrek, geuseuôt. "Kon hana lôn teurimong sinyak lé bak teumpat lôn. Tapi Allah ka geutôb até sinyak droeneuh untuk meuneurima ilmu. Allah ka geutôb até sinyak droeneuh untuk meuneurima ilmu. Cok sinyak puwoe bak teumpat laén." Meucoh-coh payah puwoe. Nyang lôn keumeuk tanyong, musibah aneuëk hanjeuet ibeuet, musibah aneuëk hanjeuet jima phai, soe salah? Salah mak ngon, meunyoe ureuëng chik sinyak ka neujok bak gurée neuyue peubeuet, bék neuhina-hina ureuëng peubeuet cara bak gobnyan. Ladôm na nyang ureuëng cit hana geuyue beuet, yak-yak u blang keudroe, malém ngon seumula jih. Yakin lôn peugah, mak. Gurée geupeudong sinyak tanyoe kon beungéh, tapi sayang neuk, aphai neuk, aphai. Aphai aneuëk meutuwah, lôn kuharab aneuëk, pabila lôn hana lé umu singoh aneuëk, bak teumpat duek lôn taduek gata aneuëk meutuwah. Maphai neuk, maphai. Kon beungéh keu teungku. Malah meunyoe tanyoe hana geupeuaphai lé gurée, peunasaran teuh, peujeuet hana geuyue aphai-aphai bak lôn. Tanyoe kon tanyong, na phai lôn nyoe, dum. Ka duek malam. Kon nyoe rah ék lé mak. Kon tom nyoe ék ka beurah tawoe. Nyang gaya akai. Laula lim-lim lakasura alim. Dak meukon karena-karena that jai ureuëng malém. Maka jih bék mayang-mayang ngon gurée, mak. Sayang keu gurée. Ulama salaf, ulama khalaf, ulama salaf, watée geuék beuet geumé péng keu seudeukah. Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe neutôb ayeb gurée bak mata lôn, ya Allah. Supaya pakon? Meunyoe teuhah ayeb gurée, tanyoe hana galak lé keu gurée. Watée hana galak keu gurée, gadôh mahabbah. Watée gadôh mahabbah, berarti tanyoe hana beureukat iéleumé. Tanyoe kon tacari-cari keusalahan gurée, taduek lé bak keudè, meunyoe meunurot kah kiban gurée. Hana jeulaih. Nyan treun beuet bak gobnyan, treun beuet bak gobnyan, duek bak keudè keu gobnyan lôn peugah. Ilôn kuék sagai beuet até hutan. Meunyoe carông leubeh carông Abu Jahal. Abu Jahal licik that, meunyoe udeb ranking that. Carông Abu Jahal. Asai Nabi seumeubeuet, sabé na ék beuet. Asai Nabi seumeubeuet, teutap na Abu Jahal lam kawan. Tuléh. Watée Abu Jahal jak u luwa kota, ikirém ureuëng iju tuléh. Watée hana Abu Jahal teumpat, ikirém ureuëng ijok catatan iju tuléh peue nyang Nabi peugah. Cukup licik Abu Jahal. Tapi Abu Jahal ék beuet na tujuan. Peue tujuan? Jak lom-lom salah Nabi. Nabi pane na salah, maksum. Nyang keujeuet meunyoe na murit ék beuet teubalée tujuan jak lom salah gurée, cuco Abu Jahal. Meuteuoh lôn ka jeuet dipat dalam bilék bunoe, ka lheueh kumulang, kunak debat gurée beugeuteumé treun ngon punggong. Hana peue peucangklak droe teubalée, lam dayah numboi sa, woe gampông ék u buet enteuk. Bék mayang-mayang ngon gurée. Leumbot, leumbot. Kareuna até gurée nyoe hana mudah tacok, Teungku. Kadang teuta-ék beuet taduek mantong reundah, reundah. Reundah. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Manusia nyoe geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Geupeujeuet dari tanoh. Peue hikmah tanoh? Hikmah tanoh reundah. Hikmah tanoh reundah. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan kheueh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh punggong laôt. Maka jih lam laôt ie hana abéh-abéh. Ureuëng udeb meureundah, ureuëng nyan nyang gét keubeurkahan udeb. Hana pingin gobnyan leubeh, seulalu pingin meureundah. Bah pun carông ateueh balée hana geunampakkan carông dikeue gurée, kareuna yo takot teupéh ateueh gurée nyan. Tanyoe tadebat gurée dikeue murit nyang laén, jatuh harkat martabat gurée. Sigoe ngon weueh ateueh gurée ngon sigoe nyan ngiek-ngiek tanyoe trok yuk. Bék mayang-mayang, bék péh-péh nyan. Imam Syafi'i pernah berdebat, tapi debat Imam Syafi'i pingin meluruskan hukum, debat tanyoe pingin beunyungkap punggong gob. Tak boleh tanyoe meunan. Imam Syafi'i berdebat, tapi debat ingin luruskan hukum. Maka lôn peugah bunoe, Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geukheun beuet. Tapi Imam Syafi'i firasat tinggi, karena kan aulia. Watée lheueh trok beuet, geuteupeue Imam Syafi'i geuduek likot, Imam Maliki likot taméh. Likot taméh, han geuduek deuh. Sabab enteuk meunyoe geuduek deuh, hana nyaman Imam Syafi'i. Geuduek musom. Tapi Imam Syafi'i paham. Lheueh trok beuet, lheueh dumpeue-dumpeue, Imam Maliki geuwoe. Watée geuwoe rupanya sigohlom geuwoe na geutuléh bak taméh masjid. Kalau pingin belajar ilmu yang banyak, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Nyang geutuléh geukeubah bahasa bak taméh masjid. Imam Syafi'i watée lheueh trok beuet geujak bak taméh nyang geubaca teuk, kalau pingin belajar ilmu yang banyak, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Geutuléh Imam Syafi'i yub, "Kalau bukan karena Imam Maliki, aku pun tidak dapat mendapatkan ilmu yang banyak." Saling memuji, saling merendah, itulah ulama. Imam Maliki geupuji Imam Syafi'i, Imam Syafi'i geupuji Imam Maliki. Nyan alim ulama. Sama-sama pingin merendah. Maka hikmah tanoh rendah. Tanoh nyang paleng rendah, tanoh nyan nyang le teudong ie. Ureuëng nyang udeb meureundah, ureuëng nyan nyang na keubeurkahan udeb. Mak meureundah ngon lakoe. Adak beukreueh su meureundah. Engkau ka bunoe ka talhan nyang bak laba, meuka peusieng tan kawé keunoe kawé keudeh. Seungab, seungab. Kutampa ka teupeue droe keu, "La ilaha illallah." Meuratéb, meuratéb. Nyan meunyoe neumeurateb, lakoe tamong lam kama jak cutiek droe, peue keuneuk meuninggai droe kai pinta lé peue nyan. Nyoe watée lakoe lakée tampa, kutampa ka teupeue droe, ci, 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 tuam tampa. Teuh tampa baru klik, trok até tampa lôn. Ilôn kuyue pura-pura. Igoe palsu saboh karang ipo. Seuréng suami kreueh-kreueh su meureundah, meureundah. Kacok andok keunoe siat, kawé keunoe, kawé keudeh ka mugreb. Ikah neumiet pih mantong inoe ka plueng-plueng inoe kusintok lam mon teuk. Pakon kreueh su. Phon manök nyang ka sintok lam mon. Mupeue lakoe lagée nyan. Peue cit meunan meuileng aneuk. Padahai lam kitab geutuléh, ureuëng peumulia aneuk keu le pahala. Sampai keu aneuk Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pat jok beuet nyak? Bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Nak moho jok. Pakon meunan? Oh, pakon meunan? Aneuk droen geupeugah lagée aneuk yatim. Malam nyoe lôn tuan ka neuhadiri u gampông, u gampông Paya Dua. Lam komplek dayah saboh teumpat nyang teumbus cahya u langét, di antara laén dayah, mana dayah rumoh ulama, rumoh baca Quran, masjid, lhée boh teumpat nyang teumbus cahya u langét. Nyang keudua, dayah nyoe asal kata sudut masjid, karena masa Nabi hana dayah. Jadi Nabi neusampaikan ilmu kepada sahabat di dalam masjid, dan pada sudut-sudut masjid, sehingga muncullah dayah. Dayah teumpat tanyoe meunimba ilmu untuk menuju uroe akhirat. Nyang keu lhée, gampông nyang na dayah. Neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu khairan li ibadihi ba'asallahu liman yazkuruh." Meunyoe Allah geureuncana geuneuk bi gét keu sidroe-droe ureuëng, Allah geukirém sidroe ureuëng untuk peuingat. Seubalek hadis lom, "Iza aradallahu syarran li ibadihi ba'asallahu liman yasyghuluh." Meunyoe Allah geuneuk bi brok keu sidroe-droe ureuëng, maka geukirém sidroe ureuëng untuk peulalée. Gampông geutanyoe nyoe Allah kirém ureuëng peuingat, nyoe meunanda gampông tanyoe Allah geuneuk bi gét. Maka watée Allah geuneuk bi gét, terimalah deungon lapang dada. Teuntée kadang tanyoe na salah paham, simpang siur dalam peurjalanan dayah. Nyoe pun tameulapang dada. Kareuna hana mandum nyang lagée tanyoe inginkan, ladôm banyak keumauan hana keumampuan. Ladôm na keumampuan tapi hana keumauan. Ramé gurée-gurée di luar sana, kadang geuneuk peudong dayah dan geupike-pike lé, ék ilét lé ureuëng gampông, ék beungéh ureuëng gampông keu lôn. Tapi ladôm gurée geupeutheun, bah lôn peudong aju keudeh, adak ikheun ka keu lôn peutheun-peutheun. Seubeutôi jih gurée bék peugah salah u gampông, ureuëng gampông pun bék peugah salah gurée. Kareuna tanyoe nyoe manusia punya keusalahan. Ci beulapang-lapang dada. Tanyoe cit meunan cit gurée-gurée, bék tameubeungéh, bék tameubangga ngon na iéleumé. Bék meuntang-meuntang tanyoe ka tabeuet i dayah ka na iéleumé, tawoe u gampông keu teungku imum tapeugah hana beutôi lé. Bék meunan, nyang hana paih tapeupah. Bék tabangga ngon iéleumé, leubeh malém Iblih. Iblih 20.000 thon seumeubeuet, tapi kareuna sombong geubalek nan lé Allah. Dari Azazil jeuet keu Iblasa, jeuet keu Iblih. Apalagi tanyoe, Iblih 20.000 thon seumeubeuet, 20.000 thon, kan 20 thon, 20.000 thon. Itu tabeuet 7 thon. Mong maté mong. Nyang kitab ulama mantong nyang ka tabaca, nyoe lagée nyan maksud musannif. Maka jih bak ujong-ujong sabe kheun, "Wallahu a'lam bissawab." Hanya Allah yang tahu. Nyoe tanyoe kan, tabeuet tunyok-tunyok jaroe lam mata gob. Sang ka beutôi that nyang tanyoe tunyok nyan. Meukitab ulama mantong nyang geutuléh goh paih tabaca, geutuléh daripada tabaca dara padé. Simalam beungoh hana meurumpok surah. Meutuléh kumbang tabaca kambing. Nyang tapumbong droe putra. Takheun hanjeuet uroe nyoe, hayeue hanjeuet tabaca Tuhfah, hayeue hanjeuet tabaca Mahalli. Imam Maliki gurée Imam Syafi'i. Watée Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geuikot beuet. Nyang seumeubeuet Imam Syafi'i, nyang ikot beuet Imam Maliki. Nyan ban geujaga adab dalam iéleumé. Geutanyoe watée gob seumeubeuet jak woe. Meuteumé peugah lom, ilong jeuet ku. Nyan ban. Hana peue tameubangga that ngon iéleumé nyang putôh teunteuk. Bék bangga ngon ibadah, leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Syekh Barsesa murit jih ipo lam awan, gurée na pih tanyoe. Murit jih ipo lam awan. Geukhulwah, geukhalut, 70 thon geukhalut. Geutanyoe takhalut 45 uroe, malam 15 Ramadhan tatamong, malam raya teubiet. Nyan pih kon na meuratéb, gadoh lhôh-lhôh droe bak ceureumen ka putéh lom. Cupet lemon bak ceureumen nyan. Teubiet tôb ulée luwa bilék agam, trok lam bilék jajan ridak ada nyang meulhat. Duek teuk cupet lé mon, cungke lé boh idong nyang buet. Syekh Barsesa 70 thon geukhaluet. Tapi watée maté Syekh Barsesa hana göt. Maka bék bangga deungon ibadah. Leubeh hayeu ibadah Syekh Barsesa. Bék bangga ngon makrifat. Leubeh hayeu makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura, pandangan gobnyan teumbus Lauhil Mahfud. Teumbus Lauhil Mahfud pandangan geuh, Bal'am bin Ba'ura. Tapi watée maté hana göt cit. Bék tabangga deungon iéleumé, leubeh hayeu Iblih. Bék tabangga deungon toe ngon ulama. Bék tabangga deungon toe ngon ureuëng malém. Leubeh toe Kirkirah, pembantu Rasulullah. Tapi nyang tanyoe takutkan peue teuma, teumaté ék meureumpok bak iman peue han, nyan nyang meragukan tanyoe. Nyan nyang meragukan tanyoe. Uroe nyoe tanyoe bina keumampuan peurunoe gob. I gob carông dalaé, peurunoe dalaé. Nyang carông rukon, peurunoe rukon. Nyang carông kitab Arab, peubeuet kitab Arab. Nyang carông kitab Jawoe, peubeuet kitab Jawoe. Nyang tujuan sama. Nyoe hana nyang Arab peugah salah Jawoe. Nyang kheun lom, teungkuan. Jawoe lom jak. Nyang keu nyan akai. Nyang keu jeuet teuh troh ureuëng geujak mé aneuk geuyue rajah bak tanyoe, até taploh seu-uem aneuk gob. Ureuëng awai Fatihah geubaca, geupruh, insya Allah puléh seu-uem. Karena beda iéleumé banyak dengan berkah beda. Beda, jauh beda. Nyoe hana beureukat. Contoh Iblih. Kiban malém Iblih, kan hana beureukat iéleumé. Sombong. Maka jih tanyoe 7 tamah 3, 10. 5 tamah 5, 10. 8 tamah 2, 10. 4 tamah 6, 10. Mandum 10. Man cara tamah beda. Dak taseumeubeuet kitab Jawoe rukon seumayang ka 13 cit. Taseumeubeuet kitab Arab ka 13 cit. Jadi bék tapeureundah, bék saling menghina, mencaci, merendahkan, bék. Apalagi kadang-kadang tanyoe tapaké laén-laén alumni. Alumni nyoe peugah ka salah alumni jéh. Alumni nyoe peugah salah alumni jéh. Jadi meunyoe tanyoe teungku ka tamiyueb, ma ureuëng gampông ho jak. Nyoe keu nyoe payah takheun la tastalih, hai talih model nyan. Kadang-kadang teumeureumpok aneuk muda lam keudè kupi. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Sehat, Teungku?" "Alhamdulillah, sehat." "Pat neuwoe, Teungku?" "Lôn woe seumeubeuet." "Oh, gét, Teungku. Neuduek, Teungku. Neupajoh mi, Teungku. Neujép wie, Teungku." "Gét, insya Allah." Nyan aneuk muda nyang jutho-jutho sawét. Meureumpok sabe-sabe teungku, mata saboh teurak martabak, saboh teurak mi. Sabab jih laén, laén malém. Cai tamong keu nyoe. Jeulaih. Hana jeulaih, hana jeulaih. Nyan woe seumeubeuet kitab Sirus Salikin lom. Teumeureumpok goh hana jeulaih. Padahai Sirus Salikin nyan peulom ka jilid 3 4 nyan cit bah tasawuf saja dalam. Tapi teumeureumpok goh mandum hana jeulaih. Geujeuet tameuratéb meukeuböh-keuböh babah teuh. Bom sabah beutôi-beutôi sambông. Tapi akai hai tem göt. Nyoe keuh nyoe nyang keupayah tabeunah diri. Ureuëng gampông bék peugah salah gurée, gurée bék peugah salah ureuëng gampông. Sama-sama geutanyoe jalan menuju ridha Allah. Tanyoe mak-mak nyang kana gurée, terimalah gurée. Oh, gurée kadang roh geuék moto. Gurée roh geuék Honda. Gurée roh geupeugah rumoh. Bék marah. Kana gurée nyan ka geupeuduek bak makam tajrid. Ureuëng makam tajrid tanpa beurusaha péng dum. Sikalon watée geupeuék lé Allah, na soe sangka. Abu neukalon abu-abu dum. Buet khaluet meuratéb keudroe, seumeubeuet meuratéb, seumeubeuet meuratéb, khaluet keudroe nyang buet geuh. Moto Lexus geuék. Moto Lexus. Saboh M leubeh yum. Itanyoe tajak u blang, leuhok-leuhok lam punyueng, Chevrolet meurumpok ék. Makam tajrid. Makam tajrid ngon makam asbab. Makam tajrid berarti meurumpok péng tanpa berusaha. Nyan makam tajrid. Makam asbab baru meurumpok péng peugöt seubab. Peugöt seubab ilèe. Peureulèe péng, meukat boh jeruk, peugöt seubab. Peureulèe péng, jak u glé, peugöt seubab. Peureulèe péng, peugöt seubab. Nyang geukheun makam asbab. Cuma, sigohlom geupeuék bak makam tajrid, bèk ék. Sigohlom geupeuék, bèk ék. Watèe ka geupeuék, bèk treun. Nyan na lagak. Watèe ka geupeuék, bèk treun. Sigohlom geupeuék, bèk ék. Bèk singoh ka hana jak lé u blang, pakon hana jak u blang lé? Tajrid. Nyan meugriet kon tajrid. Watèe ka geupeuék, bèk treun lé. Watèe gohlom geupeuék, bèk ék. Nyoe keuh nyoe dewan guru, gurèe-gurèe. Droeneuh ka geupeuék lé Allah bacut-bacut. Bèk gadôh neuh. Bèk singoh itanyong lé murit, "Ho teungku jéh?" Hana lé geuh, ka geutarek rambu. "Aku, ya Allah." Hana seumeubeuet lé. Hana lé. "Ho teungku jéh?" Hana seumeubeuet lé. Iron ka geupeuék ka treun. Iron nyoe wan peugah teungku, mubu beungoh hana umpat teungku. Bu beungoh hana umpat, tapi pruet hana sakét. Ureueng nyang umpat bu beungoh pruet sakét. Ureueng duek lam dayah, ie kulah keu jih, tapi hana sakét pruet. Tanyoe nyang jieb-jieb ie nyang steril, apa, steril lom ie, tapi pruet sakét. Beureukat ie kulah, beureukat. Nyang keu jih nyang golom-golom göt ingatan jieb ie kulah beuleu. Bagah gleh ulèe nyan. Ie kulah ubat. Pakon ubat ie kulah? Kareuna nyang uduk i dalam hana desya. Hana desya. Allah geusöm ridha bak segala kebaikan. Ubena kebaikan na ridha nyang geusöm, pih hana geupeugah teuntang teuh. Supaya ubena kebaikan mangat tapeubuet nyak keunong ridha Allah. Dua, Allah geusöm murka bak mandum maksiet. Pakon? Supaya ubena maksiet bèk tapeubuet keu keunong murka. Keulhèe, Allah geusöm aulia bak mandum makhluk, supaya sesama makhluk bèk menganggap hina, bèk menganggap remeh, takot aulia. Iji aulia kon jeuet peugadôh droe mantong. Boleh saja aulia ureueng jak u blang. Karena makna aulia inan ka gleh that até, ka zuhud bak donya, nyan aulia. Wali, wali. Hai tanyoe wali cit, wali murit. Wali tanyoe. Han geubi peureundah gob, han geubi menghina gob, han geubi caci gob, takot-takot aulia. Karena Allah setiap makhluk na nyang geusöm aulia sidroe, tapi han geupeugah. Nyang keupeuet, Allah geusöm Lailatul Qadar bak malam Ramadhan, supaya tiep malam Ramadhan mangat tajak taraweh, mangat meurumpok Lailatul Qadar. Nyang keulimong, Allah geusöm nama-nama nyang agung bak nama-nama Allah, supaya ubena nama-nama Allah mangat tabaca meunyak meurumpok saboh nama nyang agung. Teuh nama Allah nyang 99 boh lam Quran. Baca mandum, tapi na saboh nyang geusembunyikan, supaya tabaca mandum mangat meurumpok nyang agung di dalam saboh. Geusembunyikan saboh. Até limong, nyang lôn neuk cok inan ma, ayah, Allah geusöm aulia bak segala makhluk, makanya ie kulah hana tatusoe supo jaroe bunoe nyang uduk. Nah, maka jih ie kulah beureukat, jieb ju ie kulah. Dilée na saboh rumoh ayah na sinyak dalam keadaan posisi lumpuh sakét. Lumpuh sakét. Dua tinggai dalam padang tandus, hana ureuëng, dua geungayah, aneuk manyak lam kama lumpuh. Tiba-tiba lewatlah segerombolan ureuëng berpakaian putéh, jubah raya-raya, pakai surban-surban, lewat dalam padang tandus, itok-tok pintoe rumoh ureuëng agam bunoe. Tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe. Ban deuh geukalon ureuëng meusurban, meupakaian jubah putéh, iteubiet su lam babah ureuëng agam ureuëng tuha nyan. "Subhanallah, subhanallah, mujahidin, mujahidin perang sabilillah, mujahidin, mujahidin, tafadhal, silakan, silakan masuk, silakan, tamong, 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 tamong." Geuyue tamong awak mujahidin bubé raya, meusurban-surban, lagak-lagak. Troh dalam, itamong awaknyan mandum. Itamong mandum rata kama, ijingeuk-jingeuk mandum. Dudoe kheun lé ayah nyan, "Nyoe mumpung kana keuadaan karab meugreb, jinoe tapajoh khauri ilée, lheueh tapajoh khauri, udhu, lheueh udhu, seumayang, lheueh seumayang teuk beurangkat lom, beurangkat lom bah." Geuseudia makanan, geuseudia udhu. Geuseudia udhu keu ureuëng nyoe mandum, lheueh pajoh makanan udhu, lheueh udhu seumayang. Lheueh seumayang ibeudôh ureuëng nyang beujubah-jubah putéh bunoe iteubiet jak lom. Ka treb lam bak laun padum uroe iwoe lom. Nyang beujubah putéh nyan iwoe lom. Tok-tok pintoe lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang buka pintoe ka keuh lé ayah, si nyak nyang lumpuh nyan nyang buka pintoe. Ibuka pintoe lé aneuk manyak lumpuh, ikheun lé ureuëng nyan, "Ayah, na i dalam." "Nyoe nyang sakét uroe nyan?" "Iya." "Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin, perang sabilillah. Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin." Tamong u dalam. Lheueh tamong u dalam, geubi makanan lagée biasa, duek-duek, roh itanyong lé awaknyan. "Nyoe si nyak nyoe nyang sakét nyoe peue ubat neubi?" Geuklik ureuëng tuha bunoe, geuklik ueh geuh. "Seubeunarnya si nyak lôn treb ka sakét. Macam ubat ka lheueh lôn bi, ka lheueh lôn usahakan rata tabib. Tapi alhamdulillah, watée saboh uroe gata tatamong keunoe bak lôn, wahai mujahidin, gata lôn bi makanan, gata lôn yue udhu, dan watée taudhu gata di miyueb teumpat udhu na lôn theun ayan ember. Leupah tabeurangkat gata, wahai mujahidin, lôn cok yue udhu gata, lôn seumanoe si nyak lôn, lôn bi keu si nyak lôn. Allah neubi puléh si nyak lôn sehingga jeuet dibeudôh nyoe keu nyoe beureukat yue udhu, wahai mujahidin." Iklik awak mujahidin nyan jisujud, iklik ubit raya. Sara iklik peugah, "Kamoe kon mujahidin peurampok. Kamoe seubeutôi jih kon ureuëng mujahidin, kamoe kon ureuëng prang sabilillah, kamoe nyoe peurampok mandum. Kamoe tamong bak rumoh droen masa nyan hana jadeh kamoe rampok, kareuna kamoe tulak pintoe deuh kamoe kalon aneuk manyak lumpuh, han teuga kamoe rampok maka kamoe teubiet. Seubeutôi jih kamoe kon mujahidin, kamoe peurampok. Nyang membuat kamoe uroe nyoe teuklik, nyang membuat kamoe uroe nyoe meunangis, pakon yue udhu peurampok jeuet keu ubat." Rupanya ayah bunoe gét that-that até keu gob. Watée geubuka pintoe bunoe hana niet geumeubacut pun keu ureuëng nyang jahat. Asai geubuka pintoe niet gét that-that niet geuh. Hana teuingat keu ipoh lôn, hana teuingat keu ideuet lôn, hana teuingat keu icok ata lôn. Watée geubuka pintoe teubayang mujahidin, seunang. Nyan, rupanya dum ié uduk peurampok jeuet keu ubat, apalagi ié uduk teungku-teungku nyoe. Model beungoh geukalon ureuëng hana geulôb lam kulah. Nyang geuteungoh lam kulah geucok andok tamong lam bilék lom. Beudôh tanyoe meuta uduk teuk, peujeuet mamèh ujong ié kulah. Makanya ié uduk nyan na keubeurkahan. Peulom tanyoe ya bék peugah-peugah gatai kumeun bék, jieb ju. Insya Allah jeuet keu ubat. Makanya goh teuntée hana taturi seupo jaroe nyang jeuet keu ubat lam kawan hana turi. Lagée lheueh pajoh bu pakon geuyue piep hana jaroe sineuk-neuk. Sabab na sineuk nyang jeuet keu ubat, tapi hana turi. Tapi meunyoe tapiep jaroe ikeue ureuëng beuet hana beuah sapeue geuteupeue. Tapiep jaroe ikeue ureuëng hana beuet nyang hék teuh. Teungoh tapiep-piep jaroe keu ju, meunyoe deuk boh bulong bék piep-piep jaroe. Di ureuëng hana beuet keu nyoe ureuëng gampông. Makanya penting that jak beuet mak. Mak na beuet gampông? Alhamdulillah. Jak beuet, ayah juga beuet. Rugoe mak abi jauh-jauh geujak duek keunoe bak tanyoe. Syukur alhamdulillah, aneuk-aneuk kamoe ho jak. Seukian banyak dum aneuk-aneuk miet di luwa lalo-lalo wét-wét. Maka meunyoe na Kapolsek dalam, Danramil, Danramil nyang na dalam, tolonglah Pak, neuseutôt awak nyoe meugreb babak keudè nyang iduek-duek hana ijak beuet. Neupeudong honda daruet di sampéng. Meunyoe Pak Kapolsek jak ngon Danramil hana payah meugeudhôt pih. Tinggai geupeudong honda geutamong lam keudè kupi, geusalop bajée, bulat iplueng. Pakon, watée geusalop na peue deuh? Deuh beusoe putéh. Nyoe kamoe teungku salop, di atah salop princun deuh. Hai plueng aneuk miet, hai plueng. Ikheun lom teungku deuk neupajoh mi lé teungku. Makanya Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, neujaga awak nyoe Pak siat. Lheueh-lheueh mugreb, uroe Jumat neuwét sigoe, Pak. Neuwét sigoe. Nyang hana-hana jak Jumat, na, neuyue jak Jumat. Neubantu agama Allah deungon na jabatan. Enteuk saboh saat Bapak pansiun teuk. Watée nyan lét-lét awak nyoe lé droe teuk, droe teuk. Maka jinoe seumantong na, meunan cit Bapak Camat. Seumantong beurlaku tanda tangan, neutanda tangan laju untuk membantu agama. Bék singoh watée ka pansiun, watée ka meukhok-khok, baru tanyong bak peumimpin, "Abi, peue pajoh kutakén?" Kheun Abi hana lé takén, woe maté ratéb, preh meuninggai teuk. Jameun watée na jabatan tayue takén nyoe hana tem, tayue takén nyoe hana tem, alasan hana nyoe, alasan hana jih, le that alasan. Jinoe karab maté baru seutôt takén lom. Preh geutakén malaikat lam kubu droe. Makanya Bapak Camat bantu agama. Seumantong na Bapak Geuchik lam gampông bantu agama. Bapak Sekdes, tuha peuet duek musyawarah, pat-pat dana-dana nyang jeuet ipeugét dari peraturan pemerintah, nyang jeuet tasisihkan teumpat pendidikan, tabantu. Sama-sama, teungku bantu seumeubeuet, masyarakat bantu péng. Mak-mak jak u blang, na mudah raseuki lam blang, intat saboh-saboh kaleng u dayah. Bantu dayah, kan keu teungku, keu generasi tanyoe. Dayah na lam gampông, aci buleuen Ramadhan gurée hana geuwoe. Neukiban meulasah droeneuh singoh. Malam pertama seunang. Allahu Akbar. Paih gagak su. Bismillahirrahmanirrahim. Uman makmum. Ureueng inong kan geuteukeubit, tabeng geusalop, thoi mum. Geucukéh ngon, soe lé imum nyan? Nyan kan dewan guru bak dayah Abi nyan. Pane ureueng nyan? Aduh ni. Ku, ya Allah, gata that su geuh. Nyan latée ureueng inong, ya Allah, beu geuteumé buka puasa rumoh lôn, ya Allah. Man sapoh até nyang han seunang, mak. Makanya kok brat bahagia gampông nyang na dayah. Alèh nyan ikeue lom mak ulèe miet. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Paih brat seunang. Nyan ureueng gampông laén, apalagi generasi gampông tanyoe. Oh, ku ya Allah. Sineuk seulama idong dayah eunteuk, pasti lam gampông nyoe na nyang jeuet dong imum. Yakin mak lôn peugah, yakin na nyang jeuet dong imum. Kenapa kon? Lam dayah hana imum idong ju jih. Keuleungon, ingat tanyoe-tanyoe agak hi bacut. Ka hi teungku imum dah. Ka hanjeuet leuho hana payah meusu. Rugoe-rugoe aju sama. Aku bak idong-dong lam dayah sampai ka iboh na teungku imum jih. Sampai ibeuet kadang lam dayah nyoe dari thon 2020 sampai 2028 singoh, jih iteubiet u luwa ka malem. Buet lam dayah, dayah imum wak uroe. Tadi nyang pandai gampông neuh, lôn gampông dayah. Mana rakyat tau? Aneuk lôn. Lôn dari dayah, woe rumoh pajoh bu gisa basa, woe rumoh pajoh bu gisa basa. Nyan. Man pakon han mondok aju. Hai rumoh sampai dayah udah mondok sama cit. Tapi na tapi. Meunyoe tamondok lam dayah kan beda. Beda. Nah, makanya nyoe makna dayah lam gampông raseuki ron. Pak Geuchik raseuki ron. Mandum raseuki. Karena Allah ka geuneuk bi gét. Tapi dayah nyoe ibarat layang. Turi layang, mak. Meunyoe kamoe kheun Aceh Timu geulayang. Na awalan geu, akhiran yang. Jadi layang, mak, watée tapeuék lam angén lam blang, nyoe watée ipeuék lé ngon itôb lé ngon wateuh, nyan meunyoe layang ilakée beuneung, bi. Bi, ka ilakée beuneung, bi. Tapi meunyoe hana bi, kemungkinan banyak. Yang pertama, teusie jaroe. Yang kedua, patah tuleueng layang. Yang keulhée, putôh layang, karena neupeutheun beuneung. Meunyoe ilakée, neubi ju. Nyan meunyoe ka neubi, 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 iteumé angén ateueh, jeuet tiek aju beuneung, jak woe jak pajoh bu, hai treun lé. Ka iteumé angén ateueh, hai treun lé. Dayah sama. Geubeudôh Abi geupeuduek rapat kadang sithon sigoe ngon wali murit, ngon perangkat desa. Geukheun sikrek, meunyoe na mudah raseuki, neupeugét kulah teumpat uduk saboh keu aneuk inong, awak nyoe hana pat yue uduk. Mandum peutheun, meusaboh hana soe jok seumén, meusidroe hana soe jok seng, meusidroe hana soe jok beusoe, mandum peutheun, kemungkinan banyak. Meunyoe kon maté dayah, gadôh Abi. Nyoe kon gadôh Abi, dayah nyoe meurôh-rôh. Tapi watée geupeuduek rapat, mandum soe seuôt. Padum Abi kira-kira ukuran? Hai reuncana 10 kali 5. Gét, bak lôn limong boh sak seumén. Bak lôn na beusoe dua bak. Bak lôn na seng 10 ôn. Bak lôn pulan. Ka abéh kheun bak lôn, bak lôn. Ka abéh mandum? Ka. Abi peugét sampai seuleusai ju, lôn tanggong mandum. Nyan nyang kulagak. Hana soe peutheun. Lheueh peugét teumpat uduk, uduklah para santri. Malem uroe kiamat, nyang tamong syeuruga, peuet droe golongan meuikot-ikot bak pintoe syeuruga. Mandum han tem tamong. Ka tamong, ka tamong, tapi han tem. Ka meukalon-kalon, ngieng lé u likot. Tamong ju. Hai lôn. Hai syeuruga nyoe kon neuraka peue hai. Hai lôn. Peue nyang ék? Masalah jih hana meusoe tamong. Kheun lam kawan, meunyoe meunan ureuëng syahid tamong. Karena ureuëng syahid gét that. Karena ureuëng maté syahid, nyawöng langsong geucok lé Allah. Nyang laén geuwakil bak malaikat. Jadi, ureuëng syahid tamong. Sabab ureuëng syahid watée maté hana seumayang, hana seumanoe. Karena darah-darah nyan langsong ju. Gét that. Meunyoe tanyoe maté, na seumanoe, na peugaphan, na seumayang, na tanom. Ingat hana, dua boh hana. Gét that. Gét nyang phon. Ka ureuëng syahid, phon. Hai lôn. Hai boh hai ron gét that. Hai lôn. Peue jeuet? Malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Gobnyan nyang peubeuet lôn jameun. Geupeugah ureuëng geuyue muprang syahid, yue prang syahid. Geupeugah meunyoe muprang, meunyoe muprang, meunyoe deuh musôh bék plueng. Meunyoe plueng, meunyoe keunong rak likot kon syahid caheueng teuh. Maka geupeugah bak lôn watée nyan, meunyoe muprang beulillah, meunyoe muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, meunyoe muprang beulillah. Nyoe keuh nyoe ma ayah, watée takalon teuntra Palestina muprang. Pakon ureuëng nyang geutôb muka mata nyang deuh? Karena ureuëng nyang pingin ikhlas lam prang. Kon yo geu Zionis, kon yo geu Israel, kon yo geu Yahudi, kon. Pingin ikhlas lam prang. Bék itu soe-soe tembak pesawat, bék itu soe-soe tembak moto tank, bék itu soe-soe tembak komandan Yahudi, bék itu soe-soe nyang tembak gurumunan Yahudi, bék itu soe. Meunyoe itu soe mangat ipujoe, bagai ipujoe keumang punyueng. Jadi ureuëng nyan hana pingin ipujoe-pujoe, maka geutôb di muka ka hana meusoe tembak. Nyan ureuëng nyang muprang lillah. Man tanyoe teungku, tanyoe kon tum, soe tembak lôn. Langsong lôn. Nyan lé tembak ho, bék tanyong lôn. Bulat tabloe. Ureuëng Palestina ikeue moto tank keudeh. Bah anco badan lôn, bah putôh ulée lôn, bah anco sapai lôn. Bah anco paha lôn, rela lôn peuanco badan, padahai badan nyoe meuhai, tapi balasan leubeh meuhai daripada badan, yaitu syeuruga. Cocok geupeuanco nyang meuhai, kareuna balasan leubeh meuhai. Itanyoe nyang peuanco hana mampu. Tapeuanco badan, balasan murah. Gara-gara hana jadeh ngon sinong nyan ka ék cong tiang listrik. Ék tiang listrik, grok u yup patah, meuninggai, maté, anco badan gara-gara sinong nyan. Meunan cit inong gara-gara hana jadeh ngon teungku nyan ka jép Baygon. Tamong lam kama, cok taloe gantung droe, teusuet lidah-lidah, maté. Peuanco badan deumi abang nyan, deumi teungku nyan. Entah ureueng agam sidroe, entah ureueng inong sidroe. Donya kon ubé sandeng, Cikeureuling beutroh Aceh Utara. Hana mampu jak panco-panco badan. Jak mita laén. Meunan ureueng Palestina keuikhlasan lam prang. Maka geupeurunoelah prang syahid. Cara muprang nyang meurumpok prang syahid, bék plueng dan muprang beulillah, dan muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, tapi prang lillah, baru meurumpok pahala syahid. Dan nyang taprang nyan kafé harbi, kon kafé zimmi. Kafé harbi muprang, meuninggai, meurumpok pahala syahid. Lagée Saidina Hamzah muprang. Saidina Hamzah muprang, itombak lé Wahsy, tumboh dada. Wahsy nyan lamiet budak, beukulit itam, tapi cara tombak teupat that. Dudoe ka icok lé Hindun. Ikheun lé Hindun nikah Wahsy, meunyoe ék ka tombak salah sidroe di antara dua, meunyoe kon Muhammad Hamzah, barangkali jeuet. Meunyoe ka teumé tombak salah sidroe, kah meurdehka. Ibeudôh Wahsy, itombak teuk. Cukôp jiôh idong, teupat ipo. Keunonglah dada Hamzah. Saidina Hamzah. Teuplah dada. Inan laju meuninggai. Rupanya ijak lom gohlom göt seb beungéh. Iplah dada, ipajoh jantong-jantong. Nyan ban brat that-that beungéh keu Saidina Hamzah. Sinan kheueh Rasulullah watée geudong binéh janadah Saidina Hamzah, geukheun lé Nabi, "Preh eunteuk saboh saát." Maka watée nyan kheueh brat nyang muprang Saidina Hamzah nyang keunong tombak. Nyan model-model nyang prang syahid. Geujeuet prang syahid hana beurangkasoe-kasoe ureuëng. Ha, nyang prang syahid. Beda pahala syahid, nyoe pahala syahid beda. Meunyoe pahala syahid, watée maté ka meurumpok lam kubu. Le pahala syahid, meuninggai tutong, pahala syahid. Meuninggai karam, pahala syahid. Meuninggai meulahirkan, pahala syahid. Meuninggai diilanyai gob, pahala syahid. Meuninggai sakét pruet, pahala syahid, pahala syahid. Meuninggai teungoh sakét baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, teungoh sakét lam rumoh sakét, meuninggai pahala syahid. Teungoh sakét baca surah Ikhlas, qul huwallahu ahad sampai habéh, pahala syahid. Keudeh peugah-peugah sampai meuninggai, pahala syahid. Galak hana peugah, galak-galak peundam, galak sampai meuninggai. Pahala syahid. Sidroe ureuëng inong pun galak keu ureuëng agam pun hana geujeuet peugah sampai meuninggai. Ureuëng agam galak keu ureuëng inong pun hana geujeuet peugah sampai meuninggai. Nyan pahala syahid. Man lagée awak nyoe teungku cok gampông imé sampai trok ujong blang, teukeudi mupok honda, ék syahid. Nyan hana peugah ilong. Pu syahid, pu caheueng nyan ho. Makanya nyoe nyang pahala-pahala syahid. Lagée meuseu ureuëng inong meulahirkan meuninggai sinyak. Nyan meunyoe meuninggai sinyak dipreh droeneuh uroe kiamat. Tapi meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Dak jeuet bék neuklik, teuh meuninggai sinyak bék neuklik, neuridha ju keudeh. Neugusuk mantong neuk seulamat tinggai beuh, seulamat jalan. Sinyak memang ék noe azali beuh, ék noe keuteuntuan, ék noe neuk teken kontrak lam kandongan lôn beuh, ék noe sagai beuh, seulamat tinggai, seulamat jalan. Singoh preh mamak bak ulée titi beuh. Ha, preh mamak ayah sampéng. Preh mamak lôn hana kayue preh. Entah teurakheun preh mamak, entah saboh sidroe kah sinyak. Kan ka tamah bék uteuk preh mak ngon ayah. Ha, meunan. Jadi, meunyoe meuninggai sinyak, ipreh droeneuh. Meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Nyan pahala-pahala banyak 40 droe mandum. Tapi meunyoe meuninggai syahid, nyoe agak sulit, karena bak teuteumpuh agak payah, musyikkah. Payah taprang kafé harbi, beuikhlas, beulillah, banyak maka jih meurumpok syahid. Kheun ureuëng syahid, lôn han tem tamong. Pakon? Kareuna lôn malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Oh, meunyoe meunan ka keuh tamong ureuëng haji, sabab haji nyang gét that. Karena gobnyan dua pengorbanan, pengorbanan harta, pengorbanan badan, berarti dua boh korban. Berarti mabrur, droen tamong phon syeuruga. Hai lôn. Hai po hai, ureuëng syahid meuhan tem, droeneuh. Hai lôn. Pakon? Karena nyang peurunoe lôn sigohlom jak haji, nyoe roh meupeubloe tanoh blang, lakée idhin bak kiri kanan, kadang peulom tacatok tanoh blang nyan, tamé cangkôi cap buya, ikat nyang berarti payah lakée idhin ilée, kadang na leubeh ata gob di dalam. Alheuh nyan geukheun lé ureuëng haji, ilôn han tem tamong phon, karena sigohlom beurangkat haji, ureuëng malém geumanasik lôn. Geupeurunoe cara tawaf, geupeurunoe lôn cara lem, han tem tamong lôn syeuruga phon. Soe cit tamong? Berarti ulama tamong phon. Ka keuh, meunyoe meunan, ka keuh ulama, ulama tamong, droen tamong. Sabab droen peurunoe ureuëng syahid, droen ureuëng peurunoe ureuëng haji. Kheun ulama, hai lôn. Hai po hai droen phon. Hai lôn. Pakon? Malée lôn. Karena watée lôn duek i dayah jameun, na ureuëng kaya kok seuréng geuintat boh manok saboh papeuen keu lôn. Alheuh nyan teubuleuen Ramadhan geuintat jakrong, alheuh nyan geujok lé keramik, alheuh nyan geupeutamong lé tanoh, alheuh nyan geupeutamong lé hanoe, alheuh nyan geuintat lé beusoe, geubantu na ureuëng kaya geukueh mon bor, geuwakaf mon bor keu dayah. Kamoe mangat manoe sehingga kamoe hana jeunoh kamoe duek lam dayah. Na ureuëng kaya geupeugét teumpat peumandian kamoe, sehingga kamoe enak lam dayah hana teuingat kamoe woe. Alheuh nyan na ureuëng kaya geubantu dapur umum kamoe, sehingga kamoe beutah di dayah hana kamoe woe. Uroe nyoe kamoe han teujeuet tamong syeuruga, malée keu ureuëng bantu kamoe. Meunyoe hana ureuëng kaya nyang bantu kamoe, han item malém, kadang jameun tatuho kana kamoe jak. Man soe tamong? Ureuëng kaya tamong phon. Di ureuëng kaya syahid tan. Haji han, teumeubeuet tan, sapeue tan, syeuruga tamong phon, wab dermawan. Nyang keujeuet nyang kaya-kaya ka han ék taseumeubeuet, tamita péng tabantu ureuëng beuet, alhamdulillah. Neukoh babak seuntang dua bak, neupeudong balée ata droeneuh saboh, bék neujampu. Tinggai tanyong, "Abi, teuntang toh lôn peudong balée saboh?" "Oh, teuntang nyoe, gét." Padum nyoe neubi lapak keu lôn abi kan, ukuran 5 kali 6, beuh, gét. Neupeugét sampai selesai, beujeuet iduek. Nyan wakaf aju. Nyoe pat balée nyoe lôn wakaf keu dayah. Woe aju, lôn wakaf keu mak dan keu ayah lôn. Seulama balée nyan mantong iduek ibeuet, mak ngon ayah sabe transfer pahala dari droeneuh. Tapi neupeugét dak jeuet bék kayée bagah brok. Keramik neupeugét. Dari mandum aju beuton mandum, bah binan keudeh. Nyoe kayée enteuk ka patah, ka bocor, ka ini, ka itu, kan keramik saboh sidroe. Adakala kulah. Abi, neutunyok lapak saboh, lôn neupeugét kulah saboh. Ah, padum boh seumén? Kon abi, droeneuh teurimong beukaji uduk. Oh, alhamdulillah. Kulah aneuk inong jeuet neupeugét. Gét, alhamdulillah. Peugét aju. Lheueh neupeugét, nyoe lôn wakaf keu mak dan keu ayah lôn. Droen dapat pahala, mak dapat pahala, ayah dapat pahala. Innama lakée meu. Leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Ladôm teuna ureuëng taseudeukah bak lampu mirah, seudeukah ayo. Bi seudeukah bacut. Gét preh lé. Di ureuëng taseudeukah ka idong, neujok-jok 10 kubalek sikureueng. Balek-balek ka meudum. Wan that ureuëng. Lhée thon di dang dayah kok lagée nyoe, berarti dermawan. Mudah-mudahan beumeurumpok rezeki nyang haleue. Amin. Insya Allah teuh tamaté beuseulamat iman. Dermawan mak, adak neukeubah peue hana guna. Bubloe meurumpok ngon abi sagai, abi duri geudroe. Abak teungku ramé tu. Meurunoe ileumé agama. Padum boh ileumé teungku wajéb tameurunoe? Lhée. Kok bisa lhée teungku? Lam masjid geuduek meupok-pok teuôt ngon Nabi, hana beukasan safir. Maksudnya, hana unta, hana guda, hana keuleudée, hana sapeue. Kok tiba-tiba teuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt. Sahabat takjub geukalon, "Soe nyoe? Soe nyoe kok bisa teuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt?" Kon cuma teuduek mantong geuteumanyong, "Ya Muhammad, akhbirni." Nabi jaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman qada dan qadar." Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat hireuen geuh, lheueh tanyong peugah beutôi, soe nyoe? Hana meusoe lom. Geutanyong keudua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun Islam." Nabi jaweueb, "Nyang geukheun Islam, engkau, benar engkau." Sahabat sama-sama hireuen, peue jeuet lheueh tanyong peugah beutôi. Geutanyong keu lhée, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan." Nabi geujaweueb, "Nyang geukheun ihsan, an ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Geutanyong keupeuet, "Ya Muhammad, mata sa'ah?" "Ya Muhammad, kapan kiamat?" Watée geutanyong kiamat, Nabi geujaweueb, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue daripada ureuëng nyang jaweueb." Inan baru paham malaikat, baru paham para sahabat, rupanya nyang teumanyong dikeue Nabi adalah malaikat Jibril. Nyan baru paham. Watée geutanyong pajan kiamat, geujaweueb lé Nabi, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue pada ureuëng jaweueb." Rupanya malaikat Jibril. Nabi hana geupeugah pajan kiamat. Karena kiamat nyoe hana nyang tahu, cuma Allah. Bukan Nabi tak paham. Nabi kekasih Allah, tapi hana geupeugah pajan kiamat. Tapi na cit ureuëng nyang tuléh-tuléh kiamat, geupeugah 2016, hana jadeh geupiseuk 2018. Nyang piseuk lom 2020. Hana peue-peue. Nyan ijtihadiyah gobnyan nyan. Ijtihadiyah gobnyan nyan. Hana masalah. Nyang namun kiamat hana nyang tahu. Hana nyang tahu. Jadi gobnyan mungkin hana buet piseuk-piseuk kiamat keudroe. Nabi sendiri hana geupeugah pajan. Nyang na Nabi sebut tanda-tanda kiamat. Nyan na Nabi sebut. Antara lain tanda kiamat, ureuëng kasiah ariyah berpakaian telanjang, nyan tanda pertama. Nyang kedua, berjalan tanpa alas, berarti ureuëng jak hana lé ngon tapak, mandum jinoe jak ngon punggong, maknanya ka banyak kenderaan. Nyang ketiga, kheun Nabi, ka ramé ureuëng geumbala. Maksud geumbala, ka ramé ureuëng meukat ngon ureuëng meubloe. Inoe sakana tanoh bina jalan, tambak aju. Gleng aju tameh-tameh meupeuet boh, gantung keurupuk-keurupuk, mita musém-musém kupi. Hana ureuëng bloe, cawoe-cawoe jieb keudroe. Cit ka meunan uroe teuk. Eunteuk maken akhé zamon, ubena keudè meubloe keuluwarga droe. Akhé zamon lom, eunteuk keudè droe bloe keudroe. Saboh keudè peugét keu kama, saboh peugét untuk meukat rumoh, saboh meukat, saboh kama. Adi beudôh éh, jak bak keudè, cok péng tiek langsot, cok boh manok dua boh crôh. Eunteuk hana sira, cok péng 1000, bloe sira teuma. Langsot droe lom. Eunteuk cok péng nyan beulanja peuduek bak sot lom, bloe keudroe, uek keudroe. Akhé zamon singoh meunan. Nyoe tanda donya ka kiamat. Inoe kan ka ramé ureuëng meukat kan? Alèh nyan, ka ramé ureuëng memperbaguskan masjid. Masjid inoe meupeulagak-peulagak aju. Tapi bèk na tham panitia. Cit ka ituntut lé donya nyan, ka ilakèe. Jadi ureuëng meukat pih ka ilakèe donya nyan. Abèe na tham-tham ureuëng meukat, bèk singoh na ureuëng meukat nyoe bèk ka meukat lé teukeu kiamat. Hanjeuet. Lagèe tuboh ituntut keuneuk maté, tuboh ituntut keuneuk maté ka na tanda, ôk ka putéh, punyueng ka kleu, mata ka rabon, teuôt ka leumoh, gaki hana paih lé. Watèe tasôk silop, sipak-sipak ilèe peuet goe barô sôk. Hana langsong ju sôk, meunan ka meunoe-meunoe aki ka payah beuet-beuet. Ha, lé nyan pih watèe sôk silop, payah tulak silop beumeutheun ngon tembok ilèe barô sôk. Nyan tanda berarti ka malaikat Izrail ka rab toe nyan. Jadi tanda aju, meunyoe model silop sipak-sipak ilée nyan karab toe nyan. Nyan tanda geutanyoe keuneuk meuninggai. Meunan cit donya tanda keuneuk kiamat, ka le tanda-tanda. Lôn ulang bak bunoe, mak. Jadi, pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi bunoe kan tiga. "Ya Muhammad, akhbirni anil iman. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Watée malaikat Jibril tanyong iman, menandakan wajéb meurunoe ileumé tauhid. Watée malaikat Jibril geutanyong Islam, menandakan wajéb meurunoe ileumé fiqah. Watée malaikat Jibril tanyong ihsan, menandakan wajéb meurunoe ileumé tasawuf. Berarti lhée boh ileumé wajéb meurunoe. Tauhid, fiqah, tasawuf. Dari pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban iman." Tanda wajéb meurunoe tauhid. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban Islam." Wajéb meurunoe ileumé fiqah. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan." Wajéb meurunoe ileumé tasawuf. Berarti tiga ilmu hanjeuet tapisah. Pertama, ileumé tauhid. Ileumé tauhid, ileumé fiqah, ileumé tasawuf punya guru-guru besar mandum-mandum ileumé. Guru besar ilmu tauhid Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar ilmu fiqah Ahlussunnah wal Jamaah mazhab peuet, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nyan guru besar fiqah Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar tasawuf Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Nyan guru-guru besar Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari, beliau awai Mu'tazilah. Geuhnyan memahami Mu'tazilah, alheuh nyan pernah saboh malam bermimpi Rasulullah meulumpoe keu Nabi. Nyang keujeuet, soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, insya Allah asoe syeuruga. Karena peugah lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn lam mimpi, lam teungeut, nyan asli lôn nyan. Dan Iblih barangkapeue jipeurupa, tapi Nabi Muhammad han jipeurupa lé Iblih. Iblih barangkapeue jipeurupa, tapi han jipeurupa Nabi Muhammad. Maka soe pernah kalon Nabi lam lumpoe, nyan asli Nabi nyan. Asli Nabi. Insya Allah asoe syeuruga. Teuma dubnoe kamoe, na pernah kamoe lumpoe keu Nabi tanyoe, mak? Hana pun tanyoe, hana ureuëng peugah. Asai ku ih malam lumpoe, ilée ya saya pungo ya, hana ureuëng lumpoe. Ilée ibu nyang ya. Hana pun tanyoe, hana jeulaih lumpoe lôn. Na nyang geuntée maop deh ku ih malam ku. Neupeugah kan, meunyoe peureulée meulumpoe keu Nabi, beuleu ingat keu Nabi, nyan insya Allah teubawa mimpi. Na sidroe murit ijak bak gurée, "Wahai guru, na lôn. Lôn pingin lôn jak meulumpoe Rasulullah, hawa lôn meulumpoe Rasulullah." Geukheun lé gurée, "Nyoe, nyoe, hawa that, hawa that." Kheun gurée, "Sigohlom ka éh ka pajoh keu masen." Ijih pikiran ni, urusan meulumpoe keu Nabi pajoh keu masen. Nyang beutôi ni peugah, "Nyoe, sigohlom ka éh ka pajoh keu masen, ka éh laju bék ka jijak ié." Brat buet ka, nyang lagée nyan. Ibeudôh murit nyan, ibloe keu masen, ipajoh teuk. Iéh ju hana jijak ié. Beungoh uroe, ijak bak gurée. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban? Peue na?" "Kon lumpoe bukla." "Peue lumpoe?" "Sang-sang lam lumpoe lôn, lôn kalon ié laôt kok jai laôt. Ié laôt krueng kok jai ié." Watée sigohlom ka éh na ka pajoh keu masen? Na. Na ka jijak ié? Hana. Ikah sigohlom ka éh tinggai keu ié. Makanya imé lam lumpoe. Kon keu Nabi teuingat, keu ie teuingat, keu nyang deuh. Nyan cara geupeurunoe lé gurée. Makanya, toh nyang brat teuingat, nyan nyang imé lam lumpoh. Toh nyang brat teuingat. Meunyoe brat teuingat keu Nabi, insya Allah hadir Nabi lam lumpoh. Abu Hasan Al-Asy'ari lhée goe geulumpoe Nabi. "Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku." Lheueh meulumpoe keu Nabi, geumeudebat aju ngon bapak tiri geuh, Abu Ali Al-Jubai. Geumeudebat dua, antara laén debatan gobnyan dua. Kheun Abu Hasan Al-Asy'ari bak Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet, meunyoe maté, peue lam syeuruga, peue lam nuraka?" Geutanyong lé Abu Hasan bak Abu Ali Al-Jubai. Geujaweueb lé Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet meunyoe maté wajéb neuraka." Wajéb geukheun, wajéb neuraka. Wajéb, wajéb. Geutanyong keudua, "Meunyoe ureuëng taát maté, wajéb syeuruga." Oh, meunan. Meunyoe aneuëk miet maté, ban lahé maté aju, maksiet hana teumé peubuet, taát hana teumé peubuet, ho geupasoe lé Allah? Nyang keunan Abu Ali Al-Jubai hana debatan lé. Hana geupasoe-soe lé Allah, sapai jih hana peubuet sapeue. Nyang keunan debatan jih panyang debat. Sampai dudoe geubeudôh Abu Hasan Al-Asy'ari, geuék dateueng mimbar, geupakèk bajée dua lapéh, geusuet silapéh. "Lagée nyoe lôn leupas jubah lôn, meunan lôn leupas aliran Mu'tazilah." Nyang geukisah aju Ahlussunnah. Inan kheueh Abu Hasan Al-Asy'ari geutuléh sifeuet 20. Geutuléh wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam. 13 boh. Seumasa gobnyan na sidroe teuk ulama, Abu Mansur Maturidi, geutamah gobnyan tujoh. Jeuet lah 20. Geukheun teuk sifeuet 20. Maka jih guru besar Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, gobnyan nyang bersanad kepada Rasulullah. Nyan Abu Hasan. Makanya watée ureuëng meurunoe iéleumé tauhid, bék lhok-lhok that. Nyoe ka brat lhok takheun ka tali seumayang teuk. Neujaga mantong, bék na kalimat, peuet boh kalimat nyang mengarah kepada Allah. Peuet boh kalimat bék mengarah kepada Allah. Yang pertama, kalimat aina, di mana Allah? Nyan bék na. Kalimat aina, di mana Allah? Nyan bék na. Yang kedua, bék na kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Kiban Allah nyan? Peue lagée meunoe, peue lagée pulan, peue lagée pulen? Tidak boleh. Hanjeuet na kalimat kaifa. Yang kedua, hanjeuet na kalimat kam. Kam. Berapa Allah? Berapa Allah? Jangan ada kalimat kam. Yang keempat, kalimat mata. Kapan Allah itu ada? Nyan jangan. Padum boh kalimat? Peuet. Aina, di mana Allah? Kaifa, bagaimana Allah? Kam, berapa Allah? Mata, kapan Allah itu ada? Nyan bék na mengarah kepada Allah. Karena Allah jangan tanya di mana. Allah tidak bertempat. Bukan di langit, bukan di bumoe, bukan di timu, bukan di barat, bukan di tunong, bukan di baroh. Pace Allah, ma'ana Allah sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet, geukheun makam muraqabah. Peue makam muraqabah? Holang tajak geudeungoe lé Allah, geuteupeue lé Allah, dan geukalon lé Allah. Nyang geukheun makam muraqabah. Saboh teuk makam syuhud. Makam syuhud, peue nyang takalon tayakini Allah peujeuet. Takalon boh u, boh u nyan Allah peujeuet. Takalon boh bak teubée, teubée nyan Allah peujeuet. Takalon boh eumplam, boh eumplam nyan Allah peujeuet. Nyan geukheun makam syuhud. Ha, jadi Allah hana bertempat, kon di langét, kon di bumoe. Teungku, watée tameudoá peue jeuet jaroe u langét? Jaroe u langét kareuna rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka mandum di langét, maka meunoe doá. Ma meunyoe seumpat beureukat i langét, wahyu i langét, dumpeue, meunyoe i bumoe mandum, beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe. Nyoe kana idéh mandum. Meunoe doá. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doá, langét. Kiblat sujud, bumoe. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doá, langét. Kiblat sujud, bumoe. Makanya, bék peugah keu dalil, beuet jaroe u langét. Bukan Allah di langét. Nyan nyang peuduek jaroe di boh fa, nyan doá pasrah. Gobnyan meunoe sidroe, "Ya Allah, neubi pih jeuet, hana pih jeuet, ya Allah." Pasrah that, hana meudeh meunoe nyan sidroe. Makanya watée beuet jaroe beugét beuet meunoe. Bék watée lakée BLT sagai gét jaroe. Watée meudoá beugét. Ha, meunoe. Leubeh lagak lom watée meudoá mét-mét teulunjuk. Nyan leubeh lagak lom. Mét-mét teulunjuk nyoe. Ha, nyan leubeh lagak lom. Mét-mét teulunjuk. Nanti na hikmah ditanyong teuh bak Abi teuh seumeubeuet, teupeue hikmah banyak. Jadi, Allah tak bertempat. Teungku, na lagoe ayat, "Ar-Rahmanu 'ala 'arsyistawa", Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Jadi, kok bisa neubeuet bersemayam? Kan istiwa, Teungku. Mana istiwa duduk? Oh, istiwa duduk. Iya. Meunyoe istiwa duduk, aci boh makna watée geukheun lé imum-imum besar. Biasa meuseudang imum Masjid Islamic Center, imum Masjid Raya Banda Aceh, imum Masjid Istiqlal Jakarta, imum Masjidil Haram, imum Masjid Madinah, kiban geukheun. "Istawu sufufakum. Istawu sufufakum." Nyan meunyoe seumpat kheun tanyoe, peue kheun? Geusok lé ureuëng, hana kuteupeue peue tai kheun. "Istawu sufufakum." Mana istawu, rapikan saf, rapatkan saf. Cuma tanyoe ureuëng Aceh, makna ju langsong, saf, beutepat dan beurapat. Nyan ureuëng Aceh. Tapi meunyoe ureuëng laén, "Istawu sufufakum. Istawu sufufakum." Jadi, meunyoe taboh makna istiwa, maknanya duduk, watée kheun "Istawu sufufakum", peue geuyue beudah, peue geuyue duek. Watée kheun, "Istawu sufufakum," geubeudah ureuëng meuduek mandum. Teutap leng, "Hei, peue duek? Saya yue duek." Ilong makna kheun istawu, lôn yue rapikan saf, rapatkan saf. Makana istiwa bukan makna duduk. Nyoe kheun Imam Maliki itu maklum, serahkan kepada Allah. Tapi ulama-ulama yang lain berpendapat bahwa Allah tidak bertempat. Malah tapeugah Allah geuduek di ateueh aras. Aras sendiri hana jitupat Allah. Aras sendiri hana jitupat Allah. Kiban tanyoe mengaku Allah di ateueh aras? Nyang ka sama lagée ureuëng peugah pancuri dalam rumoh, rumoh sendiri hana jitupat pancuri. Tanyoe ngaku pancuri lam rumoh, keu rumoh hana kutupat ilong. Maka meunan keu aras sendiri hana jitupat Allah. Maka Allah itu wujud, Allah itu ada. Tapi Allah tidak bertempat. "Laisa kamitslihi syai'. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Tidak sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama. Makanya Allah wajib wujud. Makanya Allah neupeujeuet arwah ngon malaikat. Arwah tidak bisa dilihat, malaikat tidak bisa dilihat. Malaikat, kita beriman bahwa malaikat itu ada. Jadi dum malaikat mantong payah tameuiman kana ada, bak Allah Taala bék meucéh beudeuh barô meuiman, tidak. Maka Allah geupeujeuet lah malaikat ngon arwah. Arwah ka hana deuh kan? Hana. Walaupun ureuëng na peugah malam Jumat keubah bu biôk bak dapu, geuwoe arwah pajoh bu. Nyang meunyoe biet-biet geuwoe arwah ka pajoh bu, nyang habéh eungkot bak geulakée. Mungkin geutamong lam kama tanyoe beulaku meugapeue-gapeue hayeu, ho, eungkot pat keubah. Nyan dagun, dagun laén nyoe na bak dapu. Hana nyan kon. Teuma haba ureuëng jameun kadang tanyoe han ék taboh pham. Maksud ureuëng jameun neuk malam Jumat keubah bu, maksud jih neuk malam Jumat khanduri bu neuk niet keu mak. Basa ureuëng awai han ék taboh pham tanyoe, payah tanyong bak ureuëng leubeh-leubeh lom tuha lom. Nyoe, hai dum bahasa ureuëng Aceh han ék taboh pham, apalagi makna Quran, makna hadis. Kadang geukheun lé ayah, "Gam, peue yah? Nyang na kajak sikula beungoh nyoe?" "Insya Allah na yah." "Nyang kawoe sikula kan, lé kapajoh bu kaseumayang, kajak u lampôh, kaceumeucah that beuh." "Gét yah." "Peue tacah yah?" "Ka-eu aju kayèe-kayèe nyang hana boh kacah mandum, kakeubah nyang na boh nyan." "Gét yah." Iwoe sikula, lé pajoh bu seumayang, iasah parang beureuti tajam. Ijak u lampôh. Iceumeucah aju, rambot hana boh ikoh. Bak drien hana boh ikoh. Bak langsat hana boh ikoh. Abéh ikoh. Nyang na ikeubah bak sagoe lampôh, bak jôk nyang le boh. Geuwoe yah i keudè geutamong lam lampôh meupép-pép sadong ôk. Bit-bit kah jeuet keu aneuk saboh. Keupeue kacah bak rambot, bak drien, bak langsat dum? Bunoe beungoh peue dan peugah. Bunoe beungoh ubah kuceumeucah. Peue dan ucah. Babah kayèe hana boh. Manyang kucah na boh. Saboh tamboh. Ni keubah nyang na boh. Bak sagoe lampôh, pat bak jôk keubah dum boh. Geusoe ya ka peuke kah lôn bui. Boh jôk keubah. Seubet nyan soe salah? Hah? Mandua hana salah. Haba ayah hana soe ék peuphom. Haba aneuk jih deungoe lagèe deungoe. Seubeutôi jih aneuk nyoe sigohlom ceumeucah pakon han jak bak nèk. Nèk, nyoe ayah geuyue ceumeucah. Peue cah? Geupeugah geuyue lampôh bak kayèe hana boh, geuyue koh mandum, geuyue keubah hana boh. Nyan bèk kayèe koh bak drien hana boh. Ah, ka na soe peuphom kan? Seubeutôi jih hana muphom Quran, hana muphom hadis, tajak bak ulama. Meunan, meunan, bèk tamubuet keudroe ju. Nyoe boh makna Quran keudroe, tabeuet mantong baréh sampéng dum. Ulôn beuet-beuet malam puasa, neukiban ureueng beuet dum, poh 2 watèe nyan. Inna qalu, tateupeue watèe ramai. Nyang ka kai teungoh peuet, inna a'taina. Kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawo, ka jeuet neubeudôh jeuem ka poh 4, inna kai beuet lom. Tikhan beuet, tikhan pengumuman. Nyang keu nyang buet. Nyan reutak-reutak nyan boh makna Quran, mangkana buet teuh. Makanya bèk boh makna Quran reutak nyan. Nyang peureulèe peugah, ayat Ar-Rahmanu 'ala 'arsyistawa, serahkan kepada Allah. Cuma nyang bèk peugah-peugah, Allah nyoe geuduek di langèt. Allah tak bertempat. Maka bèk na kalimat aina, di mana Allah, jangan ada. Yang kedua, kalimat kaifa. Bagaimana Allah itu? Kiban Allah nyan? Jangan tanya-tanya bagaimana Allah. Yang ketiga, kalimat kam, berapa Allah? Jangan tanya berapa. Allah ka lheueh neupeugah keudroe, "Qul huwallahu ahad." Pakon han wahid? Kenapa ahad? Meunyoe wahidun, pasti ada isnani. Tapi meunyoe ahadun, tidak ada dua. Qul huwallahu ahad. Allah itu esa. Tidak ada dua. Makanya jangan mengarahkan kam berapa Allah, bèk. Empat, mata, kapan Allah itu ada? Jangan tanya-tanya kapan. Allah cit kalam ka na. Allah hana didahului lé hana. Na Allah kon kareuna na tanyoe. Na Allah kon kareuna na alam nyoe. Na tanyoe kareuna na nabi, tapi na Allah kon kareuna na tanyoe. Kareuna Allah wajéb na, tanyoe harôh na. Jeuet na, jeuet hana. Nyang wajéb na Allah. Makanya nyoe keuh ileumèe tauhid geuyue meurunoe sifeuet 20, insya Allah ka meumadah. Na neumubuet sifeuet 20, mak? Na, sifeuet 20 padum boh? 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harôh. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, saboh harôh. 41 tamah sikureueng keu 50, nyang geukheun akaid iman. Jadi ka muphom ata nyan, insya Allah ka beureh nyan. Hai Teungku, meunyoe hana jeuet ata nyan kiban, insya Allah ureuëng Aceh jeuet, seulama hana geuteubiet dari Ahlussunnah wal Jamaah mandum jeuet, cuma han jeuet geuatô. Lagée tanyoe tanyong, "Umi, jeuet na piôh peulimong?" "Hom, aci Teungku kheun ilée, eunteuk nyang salah kupeugah." Eunteuk tanyoe bang nyan bak tanyoe geukheun. Adam, nyan nyoe na piôh peulimong. Idris, nyan nyoe, nyoe nunggu. Ilyasa, nyan nyoe nunggu. Yahya, nyan nyoe nunggu. Boy, hana Boy na piôh peulimong nunggu. Jadi, meunyoe nyang beutôi geuturi, nyang geuturi, nyang ka jeuet. Nyang ka jeuet. Ka jeuet keu ureuëng. Sabab meunoe, meunyoe taseubut nyang kon, geuteupeue ju. Nyan nyang ka jeuet keu ureuëng nyan. Tapi insya Allah meunyoe tajok aneuëk bak dayah, carông. Tapi seulama ayah ngon mak bék beungéh keu gurée, baru carông aneuëk. Tapi meunyoe mak ngon ayah beungéh keu gurée, sinyak adak beucarông di Mafai teutap jibangai. Karena keujadian masa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nan turi? Hana. Seudeukeun turi, neuk tanyong pak meureumpok. Na tom neudeungoe nama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Nah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mak, gobnyan beur'uzlah 25 thon. Geuasingkan droe, gak berzikir. Além beliau, arif, kasyaf, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Meunyoe lam riwayat laén pernah geumeulheueh ngon malaikat maut. Hayeue gobnyan, biodata gobnyan lagak. Cuma lôn neuk kalon mantong ceurita gobnyan lam saboh kitab. Adi teungoh geuseumeubeuet-seumeubeuet Syekh Abdul Qadir Jailani na tukang fitnah. Tukang fitnah lam gampông. Jadi, jak lom rumoh Syekh Abdul Qadir Jailani malam. Ikuré aju pageue jak lom putra buet Syekh Abdul Qadir Jailani malam putra buet ngon murit. Paih di lom teungoh geupajoh-pajoh daging ayam. Geupriek lé, geujok keu murit, geupajoh keudroe, geujok keu murit, pajoh keudroe. Nyang keu buet geuh. Nyang lom bunoe, nyang intip-intip bunoe, iwoe ju. Iwoe bak ayah sineuk sinyak nyang geujok-jok daging bunoe, bak ayah jih jak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat jok beuet nyak?" "Bak Syekh Abdul Qadir Jailani." "Nak moho jok." "Pakon meunan?" "Oh, pakon meunan? Aneuk droen geupeugah lagèe aneuk yatim. Lagèe aneuk hana ayah, entah hai tabi, tateumeung nyang pajoh jok keu jih." Alèh aneuk droen geupeulakukan lagèe lamiet, geuyue phon peungalakaian. Lôn peugah hantong. Nyang pajan malém ibeuet, putéh ôk hana jeuet meunyoe nyang buet nyan. Oh meunan, dua mata ku leungkap data. Meunyoe aneuk lôn, kon lé ilhab ku aju keunan. Di ayah sinyak bunoe hana pike panyang. Beudôh langsong bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Tapi yôh." "Göt." "Sinyak lôn puwoh." Tahe Syekh Abdul Qadir Jailani. Pakon kok tiba-tiba? Pakon meunan? "Sinyak lôn puwoh. Kujak jok sinyak keunoe kon kupeugah lagèe lamiet. Bèk na peugah aneuk lôn lagèe aneuk yatim, na ayah nyang pat, sép mantong kubi. Bèk teuma-teuma droen pajoh neujok keu jih, neuyue buet phon galak-galak droen, meunyoe peureulèe le buet neumaneuk droen." Meusikrek hana geuseuôt. Cukôp tasawuf ureueng. Seungab Syekh Abdul Qadir Jailani, seungab. Ikah pih ka eu keunoe tulông, ka soe bajèe aju. Dan neumik meumandang teuyah kreueh that-that su. Soe bajèe aju, peue lom neuhat. Soe bajèe. Cok bajèe-bajèe pasoe lam tah mandum. Jak keunoe teuyah peubeuet. Keunoe peugah galak-galak nyan. Bi makanan teuma-teuma nyang pajoh. Meunsa neugom hai tabi. Nyan tara pasoe bajèe. Dan manyak nyan ie mata meuleng-leng ipasoe, ipasoe. Ya oh. Puwoe ju. Syekh Abdul Qadir Jailani meusikrek hana geuseutham. Meusikrek hana sot. Cok aneuk puwoe ju rumoh. Trok rumoh tamong. Duek. Duek. Rukon iman padub? Nam. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Rukun Islam limong, mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji bagi nyang na mampu. Rukun udhu nam, dua tho peuet basah, nyang basah lam ayat, nyang tho lam hadis. Layan sifeut Allah nyang wajéb. Tameurunoe 20. 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harôh, wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harôh bak Nabi saboh. Ci kheun, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nabi 25, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Daud, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Malaikat nyang wajéb turi, 10. Sôk bajèe lom. Sôk bajèe lom, bèk ka eu teulông. Tah-tah cok, bèk peusoe lé bajèe. Cok sinyak peugi salom bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum. Ah, kalimat dakwah. Nyang bunoe ceukang dakwah. Assalamualaikum, Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syekh, padahai sinyak lôn, alhamdulillah, ka jeuet yue dumpeue. Dengan berkat Syekh neuajarkan sinyak lôn, alhamdulillah, peue nyang lôn tanyong ka jeuet dih. Nyoe sinyak lôn peugi sabak droeneuh balek, insya Allah, alhamdulillah. Geuseuôt sikrek, geuseuôt. Kon hana lôn teurimong sinyak lé bak teumpat lôn. Tapi Allah ka geutôb até sinyak droeneuh untuk meuneurima ilmu. Allah ka geutôb até sinyak droeneuh untuk meuneurima ilmu. Cok sinyak puwoe bak teumpat laén. Meucoh-coh payah puwoe. Nyang lôn keumeuk tanyong, musibah aneuk hanjeuet ibeuet, musibah aneuk hanjeuet jima phai, soe salah? Salah mak ngon a. Meunyoe ureuëng chik sinyak ka neujok bak gurée neuyue peubeuet, bék neuhina-hina ureuëng peubeuet cara bak gobnyan. Ladôm na nyang ureuëng cit hana geuyue beuet, yak-yak u blang keudroe, malém ngon seumula jih. Yakin lôn peugah, mak. Gurée geupeudong sinyak tanyoe kon beungéh, tapi sayang neuk, apai neuk, apai. Apai aneuk meutuwah, lôn kuharab aneuk, pabila lôn hana lé umu singoh aneuk, bak teumpat duek lôn taduek gata aneuk meutuwah. Mapai neuk, mapai. Kon beungéh geuh Teungku. Malah meunyoe tanyoe hana geupapai lé gurée, peunasaran teuh, peujeuet hana geuyue apai-apai bak lôn. Itanyoe kon tanyong, na pai lôn nyoe, dum. Kaduek malam. Kon nyoe rah ék lé mak. Kon teuh meuhai ka beurah tawoe. Nyang gaya akai. Laula lim-lim lakasura alim. Dak meukan karena-karena that jai ureuëng malém. Maka jih bék mayang-mayang ngon gurée mak, sayang keu gurée. Ulama salaf, ulama khalaf, ulama salaf, watée geuék beuet geumé péng keu seudeukah. Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe neutôb ayeb gurée bak mata lôn, ya Allah. Supaya pakon? Meunyoe teuhah ayeb gurée, tanyoe hana galak lé keu gurée. Watée hana galak keu gurée, gadôh mahabbah. Watée gadôh mahabbah, berarti tanyoe hana beureukat iéleumé. Itanyoe kon tacari-cari keusalahan gurée, taduek lé bak keudè, meunyoe meunurot kah kiban gurée. Hana jeulaih. Nyan treun beuet bak gobnyan, treun beuet bak gobnyan, duek bak keudè keu gobnyan lôn peugah. Ilôn kuék sagai beuet até utan. Meunyoe carông leubeh carông Abu Jahal. Abu Jahal licik that, meunyoe udeb ranking that. Carông Abu Jahal. Asai Nabi seumeubeuet, sabé na ék beuet. Asai Nabi seumeubeuet, teutap na Abu Jahal lam kawan. Tuléh. Watée Abu Jahal jak u luwa kota, ikirém ureuëng yue tuléh. Watée hana Abu Jahal teumpat, ikirém ureuëng ijok catatan yue tuléh peue nyang Nabi peugah. Cukup licik Abu Jahal. Tapi Abu Jahal ék beuet na tujuan. Peue tujuan? Jak lom-lom salah Nabi. Nabi pane na salah maksum. Nyang keujeuet meunyoe na murit ék beuet teubalée tujuan jak lom salah gurée, cucoe Abu Jahal. Meuteuoh lôn ka jeuet dipat dalam bilék bunoe, ka lheueh kumulang, kunak debat gurée beuteumé treun ngon punggong. Hana peue peucangklak droe teubalée, lam dayah numboi sa, woe gampông ék u buet nteuk. Bék mayang-mayang ngon gurée, leumbot, leumbot. Kana até gurée nyoe hana mudah tacok, Teungku. Kadang teuta-ék beuet taduek mantong reundah, reundah, reundah. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Manusia nyoe geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Geupeujeuet dari tanoh. Peue hikmah tanoh? Hikmah tanoh reundah. Hikmah tanoh reundah. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan kheueh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh punggong laôt. Maka jih lam laôt ie hana habéh-habéh. Ureuëng udeb meureundah, ureuëng nyan nyang gét keubeurkahan udeb. Hana pingin gobnyan leubeh, seulalu pingin meureundah. Bah pun carông ateueh balée hana geunampakkan carông dikeue gurée, kareuna yo geutakot teupéh ateueh gurée nteuk. Tanyoe tadebat gurée dikeue murit nyang laén, jatuh harkat martabat gurée. Sigoe ngon weueh ateueh gurée ngon sigoe nyan ngiek-ngiek tanyoe trok yuk. Bék mayang-mayang, bék péh-péh nyan. Imam Syafi'i pernah berdebat, tapi debat Imam Syafi'i pingin meluruskan hukum, debat tanyoe pingin beunyungkap punggong gob. Tak boleh tanyoe meunan. Imam Syafi'i berdebat, tapi debat ingin luruskan hukum. Maka lôn peugah bunoe, Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geukheun beuet. Tapi Imam Syafi'i firasat tinggi, karena kan aulia. Watée lheueh trok beuet, geuteupeue Imam Syafi'i geuduek likot, Imam Maliki likot taméh. Likot taméh, han geuduek deuh. Sabab enteuk meunyoe geuduek deuh, hana nyaman Imam Syafi'i. Geuduek musom. Tapi Imam Syafi'i paham. Lheueh trok beuet, lheueh dumpeue-dumpeue, Imam Maliki geuwoe. Watée geuwoe rupanya sigohlom geuwoe na geutuléh bak taméh masjid. Kalau pingin belajar ilmu yang banyak, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Nyang geutuléh geukeubah bahasa bak taméh masjid. Imam Syafi'i watée lheueh trok beuet geujak bak taméh nyang geubaca teuk, kalau pingin belajar ilmu yang banyak, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Geutuléh Imam Syafi'i, "Yuk, kalau bukan karena Imam Maliki, aku pun tidak dapat mendapatkan ilmu yang banyak." Saling memuji, saling merendah, itulah ulama. Imam Maliki geupuji Imam Syafi'i, Imam Syafi'i geupuji Imam Maliki. Nyan alim ulama. Sama-sama pingin merendah. Maka hikmah tanoh rendah. Tanoh nyang paleng rendah, tanoh nyan nyang le teudong ie. Ureuëng nyang udeb meureundah, ureuëng nyan nyang na keubeurkahan udeb. Mak meureundah ngon lakoe. Adak beukreueh su meureundah. Engkau ka bunoe ka talah nyang bak laba, meuka peusieng tan kawé keunoe kawé keudeh. Seungab, seungab. Kutampa ka teupeue droe keu, "La ilaha illallah." Meuratéb, meuratéb. Nyan meunyoe na meuratéb, lakoe tamong lam kama jak cutiek droe, peue keuneuk meuninggai droe kai pinta lé peue nyan. Nyoe watée lakoe lakée tampa, kutampa ka teupeue droe, ci, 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 tuam tampa. Teuléh tampa barô klik, trok até tampa lôn. Ilôn kuyue pura-pura. Igoe palsu saboh karang ipo. Seuréng suami kreueh-kreueh su meureundah, meureundah. Kacok andok keunoe siat, kawé keunoe, kawé keudeh ka mugreb. Ikah neumie pih mantong inoe ka plueng-plueng inoe kusintok lam mon teuk. Pakon kreueh su. Phon manök nyang ka sintok lam mon. Mupeue lakoe lagée nyan. Peue cit meunan maileng aneuk. Padahai lam kitab geutuléh, ureuëng peumulia aneuk keu le pahala. Sampai keu aneuk "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat jok beuet nyak?" "Bak Syekh Abdul Qadir Jailani." "Aneuk moho jok." "Pakon meunan?" "Oh, pakon meunan? Aneuk droen geupeugah lagèe aneuk yatim." Malam nyoe lôn tuan ka neuhadiri u gampông, peue gampông? Paya Dua. Lam komplek dayah, saboh teumpat nyang teumbus cahya u langét, di antara laén dayah, mana dayah rumoh ulama, rumoh baca Quran, masjid, lhèe boh teumpat nyang teumbus cahya u langét. Nyang keudua, dayah nyoe asal kata sudut masjid, karena masa Nabi hana dayah. Jadi Nabi neusampaikan ilmu kepada sahabat di dalam masjid dan pada sudut-sudut masjid, sehingga muncullah dayah. Dayah teumpat tanyoe meunimba ilmu untuk menuju uroe akhirat. Nyang keulhèe, gampông nyang na dayah. Neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu khairan li ibadihi ba'asallahu liman yazkuruh." Meunyoe Allah geureuncana geuneuk bi gèt keu sidroe-droe ureueng, Allah geukirém sidroe ureueng untuk peuingat. Seubalek hadis lom, "Iza aradallahu syarran li ibadihi ba'asallahu liman yasyghuluh." Meunyoe Allah geuneuk bi brok keu sidroe-droe ureueng, maka geukirém sidroe ureueng untuk peulalè. Gampông geutanyoe nyoe Allah kirém ureueng peuingat, nyoe meunanda gampông tanyoe Allah geuneuk bi gèt. Maka watèe Allah geuneuk bi gèt, terimalah deungon lapang dada. Teuntèe kadang tanyoe na salah paham, simpang siur dalam peurjalanan dayah. Nyoe pun tameulapang dada. Karena hana mandum nyang lagèe tanyoe inginkan, ladôm banyak keumauan hana keumampuan. Ladôm na keumampuan tapi hana keumauan. Ramé gurèe-gurèe di luar sana, kadang geuneuk peudong dayah dan geupike-pike lé, ék ilét lé ureueng gampông, ék beungéh ureueng gampông keu lôn. Tapi ladôm gurèe geupeutheun, bah lôn peudong aju keudéh, adak ikheun ka keu lôn peutheun-peutheun. Seubeutôi jih gurèe bèk peugah salah u gampông, ureueng gampông pun bèk peugah salah gurèe. Karena tanyoe nyoe manusia punya kesalahan. Ci beulapang-lapang dada. Tanyoe cit meunan cit gurèe-gurèe. Bèk tameubeungéh, bèk tameubangga ngon na ileumèe. Bèk mantang-mantang tanyoe ka tabeuet di dayah ka na ileumèe, tawoe u gampông keu imum tapeugah hana beutôi lé. Bèk meunan, nyang hana paih tapeupah. Bèk tabangga ngon ileumèe, leubeh malém Iblih. Iblih 20 ribèe thôn seumeubeuet, tapi kareuna sombong geubalek nan lé Allah. Dari Azazil jeuet keu Iblasa, jeuet keu Iblih. Apalagi tanyoe Iblih 20 ribèe thôn seumeubeuet, 20 ribèe thôn, kan 20 thôn, 20 ribèe thôn. Itu tabeuet 7 thôn. Mong maté mong. Nyang kitab ulama mantong nyang ka tabaca, nyoe lagèe nyan maksud musannif. Maka jih bak ujong-ujong sabe kheun, "Wallahu a'lam bissawab." Hanya Allah yang tahu. Nyoe tanyoe kan, tabeuet tunyok-tunyok jaroe lam mata gob. Sang ka beutôi that nyang tanyoe tunyok nyan. Meukitab ulama mantong nyang geutuléh goh paih tabaca, geutuléh daripada tabaca dara padé. Simalam beungoh hana meurumpok surah. Meutuléh kumbang tabaca kambing. Nyang tapumbong droe putra. Takheun hanjeuet uroe nyoe, hayeue hanjeuet tabaca Tuhfah, hayeue hanjeuet tabaca Mahalli. Imam Maliki, gurée Imam Syafi'i. Watée Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geuikot beuet. Nyang seumeubeuet Imam Syafi'i, nyang ikot beuet Imam Maliki. Nyan ban geujaga adab dalam iéleumé. Geutanyoe watée gob seumeubeuet jak woe. Meuteumé peugah lom, ilong jeuet ku. Nyan ban. Hana peue tameubangga that ngon iéleumé nyang putôh teunteuk. Bék bangga ngon ibadah, leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Syekh Barsesa murit jih Ipo Lawan, gurée na pih tanyoe. Murit jih Ipo Langawan. Geukhulwah, geukhalut, 70 thon geukhalut. Geutanyoe takhalut 45 uroe, malam 15 Ramadhan tatamong, malam raya teubiet. Nyan pih kon na meuratéb, gadoh lhôh-lhôh droe bak ceureumen ka putéh lom. Cupet lemon bak ceureumen nyan. Teubiet tôb ulée luwa bilék agak, trok lam bilék ya jari dak ada nyang meulhat. Duek teuk cupet lemon, cungke lé bak idong nyang buet. Syekh Barsesa 70 thon geukhalut. Tapi watée maté Syekh Barsesa hana göt. Maka bék bangga deungon ibadah. Leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Bék bangga ngon makrifat. Leubeh hayeue makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura, pandangan gobnyan teumbus Lauhil Mahfud. Teumbus Lauhil Mahfud pandangan geuh, Bal'am bin Ba'ura. Tapi watée maté hana göt cit. Bék tabangga deungon iéleumé, leubeh hayeue Iblih. Bék tabangga deungon toe ngon ulama. Bék tabangga deungon toe ngon ureuëng malém. Leubeh toe Kirkirah, pembantu Rasulullah. Tapi nyang tanyoe takutkan putra, teumaté ék meureumpok bak iman puhan, nyan nyang meragukan tanyoe. Nyan nyang meragukan tanyoe. Uroe nyoe tanyoe bina keumampuan peurunoe gob. I gob carông dalaé, peurunoe dalaé. Nyang carông rukon, peurunoe rukon. Nyang carông kitab Arab, peubeuet kitab Arab. Nyang carông kitab Jawoe, peubeuet kitab Jawoe. Nyang tujuan sama. Nyoe hana, nyang Arab peugah salah Jawoe. Nyang kheun lom, teungkuan. Jawoe lom jak. Nyang keu nyan akai. Nyang keu jeuet teuh troh ureuëng geujak mé aneuëk geuyue rajah bak tanyoe, até tapluh seu-uem aneuëk gob. Ureuëng awai, Fatihah geubaca, geupruh, insya Allah puléh seu-uem. Karena beda iéleumé banyak dengan berkah beda. Beda, jauh beda. Nyoe hana berkah. Contoh Iblih. Kiban malém Iblih, karena hana berkah iéleumé. Sombong. Maka jih tanyoe 7 tamah 3 10. 5 tamah 5 10. 8 tamah 2 10. 4 tamah 6 10. Mandum 10, man cara tamah beda. Dak taseumeubeuet kitab Jawoe rukon seumayang ka 13 cit. Taseumeubeuet kitab Arab ka 13 cit. Jadi bék tapeureundah, bék saling menghina, mencaci, merendahkan, bék. Apalagi kadang-kadang tanyoe tameupaké laén-laén alumni. Alumni nyoe peugah keu salah alumni jéh, alumni nyoe peugah salah alumni jéh. Jadi meunyoe tanyoe teungku ka tameuyeuh, ma ureuëng gampông ho jak. Nyoe keu nyoe payah takheun la tastalih, hai talih model nyan. Kadang-kadang teumeureumpok aneuk muda lam keudè kupi. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Sehat, Teungku?" "Alhamdulillah, sehat." "Pane woe, Teungku?" "Lôn woe seumeubeuet." "Oh, gét, Teungku. Neuduek, Teungku. Neupajoh mi, Teungku. Neujép wie, Teungku." "Gét, insya Allah." Nyan aneuk muda nyang jutho-jutho sawét. Meureumpok sabe-sabe teungku, mata saboh teurak martabak, saboh teurak mi. Sabab jih laén malém. Cit tamong keu nyoe. Jeulaih. Hana jeulaih, hana jeulaih. Nyan woe seumeubeuet kitab Sirus Salikin lom, tem meurumpok goh na jeulaih. Padahai Sirus Salikin nyan peulom ka jilid 3, 4 nyan cit bah tasawuf saja dalam. Tapi tem meurumpok goh mandum hana jeulaih. Keujeuet tameuratéb meukeuböh-keuböh babah teuh. Bom sabah beutôi-beutôi sambông. Tapi akai hai tem göt. Nyoe keuh nyoe nyang keupayah tabeunah diri. Ureuëng gampông bék peugah salah gurée, gurée bék peugah salah ureuëng gampông. Sama-sama geutanyoe jalan menuju ridha Allah. Tanyoe mak-mak nyang kana gurée, terimalah gurée. Oh, gurée kadang roh geuék moto. Gurée roh geuék Honda. Gurée roh geupeugah rumoh. Bék marah. Kana gurée nyan ka geupeuduek bak makam tajrid. Ureuëng makam tajrid tanpa beurusaha péng dum. Sikalon watée geupeuék lé Allah, na soe sangka. Abu neukalon abu-abu dum. Buet khaluet meuratéb keudroe, seumeubeuet meuratéb, seumeubeuet meuratéb, khaluet keudroe nyang buet. Moto Lexus geuék. Moto Lexus. 1 M leubeh yum. Itayue tajak u blang, luhok-luhok lam punyueng, Chevrolet meurumpok ék. Makam tajrid. Makam tajrid ngon makam asbab. Makam tajrid berarti meurumpok péng tanpa beurusaha. Nyan makam tajrid. Makam asbab baru meurumpok péng peugöt seubab. Peugöt seubab ilée. Peureulée péng, meukat boh jeuruek, peugöt seubab. Peureulée péng, jak u glé, peugöt seubab. Peureulée péng, peugöt seubab. Nyang geukheun makam asbab. Cuma, sigohlom geupeuék bak makam tajrid, bék ék. Sigohlom geupeuék, bék ék. Watée ka geupeuék, bék treun. Nyan na lagak. Watée ka geupeuék, bék treun. Sigohlom geupeuék, bék ék. Bék singoh ka hana jak lé u blang, pakon hana jak u blang lé? Tajrid. Nyan meugriet kon tajrid. Watée ka geupeuék, bék treun lé. Watée gohlom geupeuék, bék ék. Nyoe keuh nyoe dewan guru, gurée-gurée. Droeneuh ka geupeuék lé Allah bacut-bacut, bék gadôh neuh. Bék singoh itanyong lé murit, "Ho teungku jéh?" "Hana lé geuh, ka geutarek rambu." "Aku, ya Allah." "Hana seumeubeuet lé?" "Hana lé." "Ho teungku jéh?" "Hana seumeubeuet lé." Iron ka geupeuék ka treun. Iron nyoe wan peugah teungku, mubu beungoh hana umpat teungku. Bu beungoh hana umpat, tapi pruet hana sakét. Ureuëng nyang umpat bu beungoh pruet sakét. Ureuëng duek lam dayah, ie kulah geuh jih, tapi hana sakét pruet. Tanyoe nyang jieb-jieb ie nyang steril, apa, steril lom ie, tapi pruet sakét. Beureukat ie kulah, beureukat. Nyang keujih nyang golom-golom göt ingatan jieb ie kulah beuleu. Bagah gleh ulée nyan. Ie kulah ubat. Pakon ubat ie kulah? Kareuna nyang wudhu i dalam hana desya. Hana desya. Allah geusöm ridha bak segala kebaikan. Ubena kebaikan na ridha nyang geusöm, pih hana geupeugah teuntang teuh. Supaya ubena kebaikan mangat tapeubuet, nyak keunong.